Kä lɛl ŋu kä mi kɛ gɛɛt kɛ whatever. Ni wä ba kɛ rum aŋ nɛn ca bäk kä lɛl ŋu kä muɔŋ kä ca kuil lɔ. Mi ku kuil wä bɛ cop ŋa. Kuil la dia däŋ nɛn thil ɣɔk ti ɣɔk da̱ŋ 11 yɛ te jɔr ɣɔk kuil. Kɛ nyɛr yɛ kɔn ni ca thil wä kaŋ thil ɣɔk. Ci kari kɛ a kua pälɛ kɛ ma ku nyin kiɛn tɔn kä kɛ cam kɛ dee liɛn ana kɛ ma bi wä. Ana yɛ thil wä. Ci Kulaŋ cɛ wä nya cum. Nɔr kuën mɛ cɔm ma tha̱a̱ wa̱a̱. Kä ca kuën ko̱k kuën mɛ tëëdi. Cuanɛ bi tɛn duël mɛ kä dɔ̱ŋ kuën däŋ mɛ. Wërkɛ wä guil mɔ tuɔɔk kä kuën. Nya com rɔ rin cu. Tata. Ɛ kuën. Aha. Cɛ. Ɔ cɛ tëëdi di ɛ ŋu ca cany. Hey. Ŋu kä ŋu nya com ŋu däŋ kuën ɔ dɔ̱ŋ cɛ tëëdi. Cikɛ maar. Hey. Ɔ ɛ ŋu. A jiök ɛ duɔ̱ɔ̱k duɔ̱ɔ̱k. Ko ca lɔcdɛ jakä di. Ci bä cuŋ ɛ luaŋ. A wä kä tɔt cuɛ wä, cuɛ wä ɛ ŋu yɛ kuet but. Haleluya. Amen. Ca wä ŋuɔ̱n ɛ juac rɔ, juac kä. Ca wä ɣɔw di dap rɔ, ca wä ɣɔw 11. Yaŋ ŋuŋ, yaŋ dhɔr Kulaŋ, yaŋ ŋuŋ, yaŋ dhɔr Kulaŋ, yaŋ ŋuŋ. Thilɛ yaŋ dhɔr gua̱dɔ diɛ. Ca wä ciakä ŋa̱c. Ca wä canɛ gua, ca wä na gua, ca wä thilɛ mi dɔŋ, ca wä thilɛ mi dɔŋ, ca wä nya com mi ko̱k. Com mi na wä, com mi na wä. Ba näŋ yaŋ. Ci kuën gua. Mi ca yaŋ näŋ ni ci wut dunda ben na jiɔ yaŋ bak nyin wut. Wanɛ thaar wa bak ni kɛ yɛ yɔ. Kɔ ma Yecu di na jiɔ ba ram a kam jɛ dee. Na ma jɛ ni tani ŋi̱i̱c ɛ tɛm ni rɛ lɔ kɔn gua mɛ ji̱n ŋuan ni di cu na kɛ lät ŋuan ni gua mɔ run bɛ wä dee kam dɔ. Ca kam kɛ ji̱ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guam Yecu kɛ bä woc tɛn duŋ kɛ cäŋ jɔak kɛ bä kam kɛ kɛn Baibol na. Aleluya. Amen. Cäŋ ram ca riɛk tɛm mi tɔt ba woc kɛ jɛ ba ma ram tɛm. Mi mac kɛ guam mɛ kɛ woc cakɛ lɔc kɛ tɛm wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi Yecu kɛ woc cäŋ nɔ diɛn bɛ kɛ ram diɛn jakä ni. Ala di jiök. Min bi raan jakä kän bi raan jakä guak bi lɔc ram bɛ diɛn jakä tɛth ni mi ci lat ŋa. Can pärɔdan ɛ cuat baŋ ci lɔc cɛ wi̱i̱ jakä tɛth. I̱ ji̱n i̱ dɔr ɛ lɛt kɛ ŋɔak. Ci lɔc cuat jakä tɛth i̱ kä dee ŋɔak lɛ ni diaal dhööny ni kɛn ni i̱ ɛ ŋɔak tuɔɔk gɔɔy, ŋɔak tuɔɔk gɔɔy ci ŋu. Thilɛ mi dee lɛ. Kulaŋ tɔt mi a ku do̱ŋ a di nɛn ɛ cɛ wä. Ci dhol i̱ jiök in tämɛ kä tɔt thäk mɛ kui̱ kɛn mɛ ɣɛl i̱ wä duun. Kä tämɛ wä ci ni lɛ go̱r i̱ cam guɔk kui̱ ba i̱ muc i̱ nyier ram wäl ti ba kɔk. Ba i̱ naŋ i̱ cieŋ. Cɛ wä mak i̱ yɛ luɔ̱ŋ kä kɔaŋ wä kɛɛl kä nyit i̱ dian kä thɔk. Mun kɔc nyit i̱ cɔŋ kä. Amba kä rɛy cin ni rɛy ji̱n i̱ jɛn mɛ wä kä. Ɛ? Mɛ ku wä rɔ̱di kä gin jur nyiet ti kap kɛ ri̱ŋ ti kap kɛ kua̱a̱ŋ kɛ ri̱t kɛ ŋu ka nhiam. Kulaŋ bä kä kuɛni kɛn rɛw jɔŋ ŋuan ji̱ kä kɛn bä rɔ wä dee bä ŋuan wä. Bä wä wä kɛ nikä. Ba jɔw wä kɛ ba jɔw wä bä wä nya jɔw wä ni ba jɔw wä dhɔra. Bä wä dhɔra. Bikɛ ja̱ bikɛ bä dhɔra naŋ na ti wä tɛ kɛn mi jɛ. Amäni mëë cɛ kɛn ya cikɛ com ni cäŋ ja̱ mëë cikɛ com. Cɛ wä guɛn ni thäl diaal ni ra. Cɛ muɔt cɛ gua̱t jɔk cam yɛ. Kä nya com jɔ̱ŋ ni kɛ kä. Ca Kulaŋ ya wi̱n jɛ. Ca la wä Kulaŋ ca luaac ji̱. Ci muɔ̱ɔ̱n ni jɛ ca luaac gam ni jɛ ŋɛɛ. Cu nyin te ni naŋ jɔk cam kɛ mëë cikɛ thuɔ̱k cuɛ na nyin guɔt jɔk ni ci jɔk naŋ jɛ bia wä kɔk tikni. Naŋ ɛ rɛ. Ka yio̱t bia wä kɔk bia rɔ dun kɔk tikni cia loc jɔk ba. Dee nyi kɛn diaal yɔ nööŋ ni ɛ kɔn tëëkɛ yiɛɛr in di̱t in ka̱n kɔn tuɔ̱k ni yɛ. Yiɛɛr yɛ wä yiɛn ni yɛ mut. Rɔkä jɛ kura la lämi tiec ɛ thi̱n jɛ wa. Ɛ ni mi jɔk. Kɛ bɛl diaal jɛ ji̱ cɛn kɛ wi̱c in kɛ bɛl kɛ yaŋ kɛ kuac kɛn. Aleluya. Amen. Wä ca kula ŋɔt ɛ jakä tëë. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛl ram mi kɛl ram mi jiääk mi ci duɔ̱ɔ̱r däla. Mɛ mi kiɛ ram mi kɛ tɛl wac. Kɛ cɛ Yecu Kritho. A cäŋ a ni Kuoth Nhial bä mi kɛn yɛ moc kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ mi lɛl. Riŋ a gɔaa. Kɔn rɛy ciëëni ɛŋu ci kɔn go̱r? Kɛ Baibol ɛ lat ɛ gɔaa wut i̱ diɛɛrɛ. Wut mi ci kuɛɛn i̱ bɛ diɛɛr kɛ min dee lɔc cik kɛ jakä tɛth. Kɛ ciek bä bɛ diɛɛr kɛ min dee lɔc cɔal jakä tɛth. Kɛnɛ wä ti̱i̱ ɛ jɛn la lat ɛ gɔaa kɔn. Kɛ walɛ rɛy ciëëni kɔn kä ja̱ŋ ɛ loc kɔn bɛ tɛth. Kɛ ciöt Jesus. Amen. Janɛ thuɔ̱k. Janɛ thuɔ̱k kä lɛ ŋu? Kɛ accident. Nɛy diɛ te thi̱n cäŋ dan yɛ kɛn ca lat ni män ɛ jiäk ni tëë di walɛ kɛ wuni. Ma bi yɛn wuni bɛ kɛn jɛ bɛ yɛn. Kɛ tha̱a̱ŋ kiɛn kɛ tun kɛn ci wuni. Haleluya. Dee raan gat luäŋ a dap ɛn tämɛ. But tëë dee wä kui̱c bä wä gat dee bɛ tɔ̱ɔ̱c ni. So kui̱c mɔ banɛ wä min dɔ̱diɛn ci duɔth jɔk wä banɛ wä ŋi̱i̱c kɛ. Banɛ ŋi̱i̱c guɔmɛ kɛ ta̱p kuën wä dee raan kuën banɛ wä la dhɔl a wä mi cɛk cɛk. Nyuɔ̱n te kɔl kɔn go̱o̱r jɛ tɛth kɔl i̱ thuk walɛ. Run dee thuk ni youth kɔ bi wä kä ŋa̱t i̱ kä dee na la la kɔ wä biɛ ni kɔn kɔn wä kä wec mi. Kä na la lɔŋ man ba kɛ ni naŋ wä wä la kan kä lɔŋ. So banɛ thuk tɛ kɔn kɛ ram ni pɛk mi dee jiɛn kä tɛ testament. A jiɛn rɔl kɛ testament dee kä la. Nyɛ lam jani. Ayi wa pɛth ini kɔ di jiɛn. Ɔ, ciɛ jiɛn tɛm kɛ. Okay, kä kuanɛ nɛ ma la banɛ kɛ cuɔl nɛ kɛɛl. Hallelujah. Canɛ lat pan kɛ ŋuni. Min ŋi̱i̱c kɔrɔ dan ŋi̱i̱c jɛ wä ci mi go̱o̱r kɔn wä dɔ̱dɔ gɔaa, canɛ lat pan. Ko canɛ lat pan. Cɛ wä. Min go̱o̱r kɔn wä dho̱r kɔn gɔw kɛ jɛ. Ɛ wä nɛ, wä dho̱r kɔn jiɛ, tëë bi mi tuɔɔk. Bɛ tekɛ da̱ŋ mi di̱i̱t, bɛ tekɛ thil luthä, bɛ tekɛ lia̱a̱ cäni kɛnɛ lia̱a̱ ruali. Bɛ bi cieŋ thil mal, bɛ tekɛ ria̱r kuaŋni kiɛ ria̱r kuaŋni. Bɛ thil mat kɛnɛ nhök. Bɛ tekɛ liaw kɛnɛ jɔak ti di̱t. Bɛ ŋäc yɛnɛ liaw kɛnɛ jɔak, ɛ? Kɛ jɔak bɛ ca wal, walkiɛn cakɛ lɛni, cakɛ mal jɛ. Nɔnɔ mɔ bä cäŋ dap kɛ gat bä bɛ lo̱t tɛ jɔk bä. Luni ɣöö bia wä dɔŋ bä instead ɣöö bi dɔŋ ni yɛn. Bia tekɛ liaw bi cakɛ jɔk kä dɔŋ däär mɔ. Kä tɔ̱tɔ̱ bi gaatkiɛn bä bikɛ cieŋ ni weni, bikɛ cieŋ ni rɛy buɔ̱mdi. Bikɛ cua naŋ nath, bikɛ a mac nath, bikɛ a kuëël, bikɛ a math kuan kɛnɛ taap. Kä kɛn bä bikɛ a ni tekɛ jɔk. Canɛ la pan ɣöö gɔk mɔ mi ce̱tkɛ taap mɔ mi teni kɛ ti thi̱n. Cɛ bi teti. Mɛ Jerusalem bä cɛ bi a duŋa. Aleluya. Aleluya. Amen. Canɛ la ni mi tɛk kɛ dhɔr mi cieŋ ji̱ kɛ mal. Nɛ ji̱ luɔth kɛ Kuoth kɛ cieŋ kɛ ciaŋ do̱riɛn mi gɔaa. Mi nhiam mi bi tuɔɔk wä ba kɛ puɔth. Kuɔth ɛ wä ti ŋuni bikɛ kuɛɛn kɛ kuɛn ti ci bi da̱k. Kɛn bä bikɛ tekɛ tɛth lɔaac mi ro̱ŋ. Kɛn bikɛ tekɛ pual pual. Kɛn bikɛ tekɛ mal. Kɛn bikɛ tekɛ nhök kɛn ɛ man mi ro̱ŋ. Kɛn bi kuak kiɛ rɔ̱diɛn rɛk. Amäni cäŋ ɔ Mɛthia ben bikɛ dhil tuk ce̱tkɛ kɔal nhiam Kritho. Amen, aleluya. Amen. Jɛ rɔɔd ni kɔn wä ti ŋut in guamɔ ni kɔn family life. Kɔ kɛ ri ti dee Kuoth Nhial kɔn jakä ja banɛ kään thi̱n. Kɛ tuɔɔk tɔ ri go̱o̱ri kɔn dee Kuoth Nhial jakä gɔaa. Kä tɔ thil tɔ kä gɔw kɔ kɔn dee Kuoth Nhial kɛ mi. Kɛ ciöt Jesus. Amen. Okay. Ala cieŋ ti ŋuan ni kɛn, cieŋ ti ŋuan ni kɛn wä kɛ jiääk ni kɛ tuk kɛ. Aleluya. Amen. Ŋäc yɛn ta̱a̱ nath ŋuan dee wä rɔ̱diɛn bɛl i̱ ciëŋ i̱ wä te riɛk, ɛn wä te riɛk bɔɔrä. Ɛn ciek dee nɛmɛ ca cieŋ bi tekɛ riɛk. Cieŋ nöŋ ŋa̱ni. Ɛ? Cɔw nöŋ ŋa̱. Ɛ cɔc ŋa̱. Ji̱ mi wä ɣɔ̱ɔ̱ŋ. Ba wä which one of the following countries is found in the Horn of Africa? Ba wee Djibouti, bi Sudan, kɛn da̱ŋ ŋuan kiɛ dhieec ba kä päl. Ɛn bi kulɛ kuany ji̱. Mi ci kɔ wä Sudan kɛ cɛ tekɛ Horn of Africa. Run bi pec bɛ rɛt. Pec tëë riɛk ɛnɛ. Ŋa di kɔn rɛt ɔnɛ. Di kɔn rɛt ni wi̱i̱du. Amen. Aŋa wi̱i̱du nööŋɔ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny ni diaal ni ti̱i̱t yɛ cak ti̱i̱t luni ɣöö kuenä. Ɛ ɣöö ŋa bi kuɛn ɛ ci muc. Ci Kuoth Nhial dee mi jiök ɛ luaak ji̱ kuɛn kɛ dee mi jiök cuɔl ji̱ kuɛn kɛ dee jiök ɛ kuɛn i̱ nyan luaak kɛ nyɛ biɛl thilɛ jɛ. Nyit diaal kam thi̱n in guamɔ. Nyuankiɛn ɛ thi̱n, dɔaarkiɛn ɛ thi̱n, pɛl pɛlkiɛn ɛ thi̱n, cueerkiɛn ɛ thi̱n, leerkiɛn ɛ thi̱n, puɔ̱nycänikiɛn diaal ɛ thi̱n, ka wanɔ. Nyin muɔ̱ɔ̱n. Kä wuni bä daarkiɛn ɛ thi̱n, puɔ̱nycänikiɛn ɛ thi̱n, leer ɛ thi̱n, puɔ̱ny luɔmnikiɛn diaal ɛ thi̱n, ji̱ guɛɛr ɛ thi̱n, nyuan ɛ thi̱n, dɔaar ɛ rɛydiɛn. Ka wanɔ. Bi kulɛ wä kuany ɛ ji̱n. Ɛ ABC. Yɛ kurɔ ni wi̱i̱ luɔ̱ɔ̱k ku bɛ luɔ̱ɔ̱k ku kɛ jɛ kɔk dee thilɛ mi cam mi thi̱n. Bi kulɛ gaak. Ɛ Kuoth Nhial, ciɛ Kuoth Nhial. Bɛ di jɔɔ cɔl. Hallelujah. Amen. That mean a kan ji̱n kuɛn. Go̱rɛ bia ŋa̱c gɔaa ŋa bia kuɛn. Kɛ ciöt Yecu Kritho. A kan ji̱n kuɛn bia ŋa̱c gɔaa ŋa bia kuɛn ɔ kä bia ŋa̱c gɔaa i̱ ŋa. Bä kuɛn. Kɛ ɣöö di ɛn mɔ ci mɛk ɔ tëëkɛ lua̱ŋ aŋa, tëëkɛ lua̱ŋ ɛ ji̱. Kä Tuk cä wa ciök ɛ 13. Wun Nhial Abraham cäŋ ɛ cɔl Kuoth Nhial ɛ cukɛ jiɛn kɛnɛ ŋa, kɛnɛ gat däman kɛ ciek. Mëë yɛ Kuoth Nhial gat däman wä puɔth, cɛ wä tɛk män, cɛ wä tɛk gaat, cɛ wä tɛk wi̱i̱, cɛ wä tɛk gɔal, cɛ wä tɛk la̱a̱t. Cu wä gak, gak ŋa̱ni, gak la̱a̱t kiɛn. Mëë ci la̱a̱t gak, cuɛ bä gak kä Abraham lɔ. Cu Abraham jiök ci kɔn bi gak, lam nɛ ŋu, lam nɛ lap kɛn. Duundɛ ma mɛŋni, mɛŋni mɛɛkɛ, jɛn ɛn a wä. Kɛ cam, mɛŋ kɛ rɔ gua̱a̱th nhɔk mɔ. Mɛ wä lɔɔdɛ wä tuɔk wä bɛ mɛɛk, cuɛ mɛɛk di lɔac. Mɛ wee wä guic ɛn ɛn cuɛ wä mun mɛ, thilɛ gua̱a̱th la ɣɔw mi gɔaa, kä thilɛ ciɛk bɛ mi gɔaa. Ciɛk mi gɔaa Abraham wä thi̱n. Cuɛ wä bä mun ɛ gɔaa mɛ. Mun ɛ gɔaa wee thi̱n a pan Jordan. Pan Jordan mɔ jɛn dɔ̱k ku muɔr a kɛnɛ Sodom. Tekɛ weni, tekɛ thi̱n. Nɛy ti tëëdi, ti jiɛk ciaŋdiɛn. Ci Bayböl a lar i̱ mik Lɔt i̱ cɛ ŋu lɛl, cɛ riɛk mi̱i̱r. Kɛ ɣöö wi̱c jɛ cɛ wä te thi̱n cua wi̱c mi tëëdi, wi̱c mi jiäk ji̱kɛ. Duundɛ ɣöö gua̱a̱mɔ, ɛ riɛk ɛ ŋuc jɛ jiäk ji̱kɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk thi̱n nɛn ɛmɛ ci tuɔɔk. Kä kuak tëë kɔn tëë kuɛl ɛ gak Abraham kɛ kui̱diɛn cukɛ duɔth thilɛ kɛl mɛ naŋ raar kä Sodom. Cu ciekdɛ tëëdi. Cu ciekdɛ duɔth. Puɔ̱nydɛ cuɛ nyiëëk ɛ wä ka̱n, cuɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ nyiëëkɛ. Bɛ kɛ dhap gak Amɔn kɛnɛ Mɔab. Kɛ rik diaal ɛ ti jek Lɔt kɛ kɛ lemu kɛ ɣöö cɛ mɛɛk. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö mɛkdu, your choice. You are accountable for it. Aŋa te responsible kɛ jɛ mɔ? Ɛ ji̱. Ŋäcni ɛ gɔaa yɛn ni diaal ci kuɛn kɔn, ni ci kuɛn dɔ̱ gɔal ɛn walɛ. Ɛn dɔ̱ diaal ɛ nyɔt kɔn ciëëni tɔk kɛ nyuɔn kɛ kɔn kɛ ŋa̱ni kɛ mɛk kɔn. You need to know this. Mi ciɛ ŋa̱c inɔ, go̱o̱r ɣöö bi rɔɔd lany Kuoth Nhial. Kɛ Kuoth Nhial ɛ jɛn bi cɔl bi lɛl imɔ, jɛn bi wä rial kä mɔ, bi tɛm mi ciɛ. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Amen. Kɛ yɛn nɛy tin kän kuɛn, go̱o̱r ɣöö bia guic ɛ guic. Kɛ ɣöö ba ɛ kuɛn i̱di kɛ bä kuɛn i̱ Kuoth ɛ te nhial i̱ ca bi yal. Ëë, diaal i̱ jɛn yal i̱ kɛ kui̱du. Yɛn. Yɛ guic ni guic. Duundɛ ɣöö cäŋ yɛ wä naŋ cɔɔcdu. Ca lat yɛ cäŋ dan ɣöö wä rɛy kuën mi ci jiɛn wal i̱ ciöt wac. Ɛ ci rɔ pal kiɛ ca i̱ ruet ci wä cäŋ. Kiɛ ca ji̱ thöp gua̱a̱ŋ ŋun mi lal kɛ nɛnɛ ca i̱ jiök i̱ wër walɛ. Ci wä rɛy rɛy nhial mi thil wä rac. Haleluya. Ci wä rɛy rɛy nhial di wä rac. La wee ni wä na lɔc. Ji̱n a ka̱n bun kɛ bɛ pɛn kiɛ cɛ bɛ pɛn ti. Mi ci pɛn kuën ni ŋuamɔ cɛ thɔk. Ni wä rac. Go̱r wä bi cɔc bi leli. Yɛ ti dɛ gua. Ba kuany ni. Ni ŋuan a dämɛ kaŋ kɛ min min di kuɔk wum kiɛn. Cop ni ji̱n wum min min. Ɛn ɛ ji̱n miɛn a wal la bä ko̱o̱k ni wi̱i̱ ni guam bä tɛth ni piny. Min min a cop ni ji̱n wum. Kä bi guam ni ji̱n. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Jɛnɛ. Kɛnɛ dan ni kan kuɛn tɔ. Cuɛ lɛ go̱r wä bikɛ kuɛn. Ɛn ɛ dan. Nɛy ti kän kuɛn, kä kän kuɛn, cuɛ lɛ go̱r wä bikɛ kuɛn, kä bakɛ kuɛn. Kä wä te dun nhial. Cɛ la ni wä cäŋ ci kuɛn bä walɛ. Kä wä te dun nhial lɔŋ walɛ wä kuɛn ala. Yɛn cia kuɛn yɛ tɛn. Tɔrɔ cikɛ kuɛn yɔk kɛ go̱o̱r. Haleluya. Kuɛn canɛ lat ilɛ ŋu ɛ mat wut ɛ kɛn ciek mi ca rɔ diɛ lɛli mi ca rɔ kuɛn jɛn kualɛ cɔl kuɛn. Ok, ruac in go̱o̱rä ba la thin ruac mi duŋ ti. Mɛ yɛn mɛ nhiam ci kuɛn nan yarɛ walɛ ɛ kuɛn mɛ kɔn ben gatdɛ. Ba kuɛn gulɛ walɛ. Kuɛn mɛ kɛ liɛw na la kɔn ben päl na gatdɛ bia ba wee a ko kuɛn. Ala. Jiath dee yɔ kɔth wi̱i̱dɛ nhial kɛn kɔn wä kɛ kal. Kuën diaal ni kɔn wä kɔn wi̱i̱ jiath. Ba na wä dee ni wi̱i̱ jiath ba wä wi̱i̱ jiath kɛ ku ben piny. La wa wä nhial gɔɔydɛ wa ben piny. A jɛn ni ku kuën ni yar in walɛ kɔ tämɛ bi kɔn ben ni gat. Yɔ i̱ gat ku ben bi rik iti ku tuɔk. Bi maar wä te thi̱n bi kal wi̱c. A wä baŋ ni. Du la bak ni pany na la bak ni ɣɔk yɛn i̱ ca i̱ rat thiec kɛ maar. Cä la bak ni ji̱ kɛ bak ji̱ bak. Ni yɛn maar thiec kɛ bak. Wala wa bak ni namɛ dɔ. Haleluya. Amen. Kä ni wä ca ru bɔ piny kɛ yɛn ci problem. Ma yɛn ti dɔk wä go̱o̱r ba rɔ dan thiec na. Kɛ cia ŋuɔ̱t ni mi ci ŋuɔ̱t dui̱r, ɛ? Mi ci ŋuɔ̱t dui̱r ba i̱ ŋuɔ̱t. A lar i̱ dui̱r ba. Cu wi̱i̱ nyam mi maar yɛn kiɛ wun maar yɛn wi̱i̱ yɛn a tuɔɔk cu kac wä kac yɛn wun position. Ba yɛ baŋ ni piny. Kɛ wä te yɛn piny ŋuɔ̱t. Kɛ cia ŋuɔ̱t lɛli. Cia töl, cia töl. Mi cia ŋuɔ̱t töl bɛ yɛ töl. Mi la Baibol ɛ wee ci kɔn ɛ piny ŋuɔ̱tni ɛ wee canɛ ciaŋ cuŋni jek. Mi canɛ ciaŋ cuŋni jek thilɛ ŋuɔ̱t ŋuk ɛ ŋa ɛ kɔn. But ma kɔn wa ji̱ dueer banɛ piny ŋut ɛ thil mi penɛ. Mi dɔlar in walɛ ci ŋuɔ̱t leny. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Jɛ kuri ci ni ciɛ kui̱ ji̱ kɛn dee wee jal na kɛ pa ŋä thilɛ mi go̱o̱r ŋuɔ̱t. Ikɛ wee te na kui̱ ciaŋ cuŋni, ciaŋ cuŋni mi ciɛ cak la ti rɛy ŋun. Yɛ thuɔ̱k ni piny, ni piny, ni piny, ni piny. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Pan mi lɛ ni ciaŋ cuŋni. Thilɛ ŋuɔ̱t ŋuk ɛ ji̱. Haleluya. Dee mi go̱o̱r ram mi dhɔm mi guamɛ dee mi ka̱n kɔn mi jɛ te kɔn dom dee yiëë. Tɛ mi a tok gat kɔ duɔl gat kɔ yɔm gili cɔal i̱ thuɔ̱k mi a tha̱a̱ thuɔ̱k. Ca joc tɛ mi a kual cua kulɛ joc kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Cuɛ na bi jɛ luak kɔ thil ca na puɔl pal na. Kɛ jälɛ baŋ a thil luɔt cuɛ man rɔ rɛy na. Jesus. Mi ji̱n mi ni cu than bɛ na cu than cu bɛ cɔŋ raar. Dɔl kɛ kɛ bɛ rɛy luak kɔ kɛ kɛ kɛ. Ni na ku pal na ku pal kɛ pal kɔ ni ca kɔn kɛ bɛ cɔŋ. Bɛ cɔŋ tɛ ram gɔnɛ. Thuɔ̱k gɔnɛ jɛ wanɛ luak bi gɔn. Min cia ŋa̱c ruac na thuɔ̱k wi̱c duɔ̱r jɛ. Kɛ ni pal cä pal lɛ kap. Kɛ thuɔ̱k pal. Jesus, te mi dɔ̱ŋ mi la. Jesus. Ci na kɔn na bä wä wä kɛ rɛy pal. Cɛ bi thuɔ̱k. Cɛ pal. Ci bol ni ka duni ka ciɛ pal ka. Ka ba wä lɛ di la kam jara. Ci na dɔr luak kɔ kɛ ŋa̱l. Kɛ jɔn. Ni kɛ bi bia kam la. Thuɔ̱k kɛ na bä gör yi. Cɛ wä. Cɛ wä gör wä mɔ nuŋ na pal. La mɔ na pal. Cɛ wä kɛ thuɔ̱k thuɔ̱k wä la. Cɛ wä yɛn ci luak kɔ. Thuɔ̱k yɛn na. Kuma rari jɛn kam nɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k cin wä pal kɔ. Thuɔ̱k ni yɛn kɛ bɔb yɛn la. Pal thuɔ̱k yɔ pal lɔ thuɔ̱k. Ciek na ni jal ni lɔ pal jal ni luaak ŋa̱t bɔl. Ŋa̱t bɔl wa ca juɛ bia wi̱ny yɛ thuɔ̱k yɛ. Thuɔ̱k bal wä jɛ. Thuɔ̱k bal luaak kɔ ni ŋa̱c na wä. Cɛ wä du yɛn thuɔ̱k ni wä ni ŋa̱c yɛn kui̱ yɛn kɔ. A ba wä kɛn kɔ nyɔk jɛm. Ala mi ci duel la di lɔ piny ŋun. Amen. Amen. Mi ci kɔn pälikä bi maar ti thi̱n ɛ kɛl. Rɛw ri mi rɔ diɛn ɣöö yɛn nyi̱t ti tin kal kuɛn yɛ la rɔy. A tämɛ la yɛn a car ɣöö yɛ kual kɛ ni yɛ mäni yɛn ma kual yɛn wuni. Ruac ɛmɛ go̱o̱r ɔ bɛ la kok kok. Word kuëlä ruɔt kɛ ni ɣöö ho̱nä. La ram la gua̱n duɔ̱ɔ̱rä kui̱c ɛŋa kui̱c ɛmɔ tuɔɔk. Ala thilɛ wut mi matdɛ kɛnɛ gua̱n ni wä kuan ya. Kä kɛn gal mat kɛnɛ mat. Yɛ wä kual kɛn wä ca ji̱ wä ruet gatdiɛn tämɛ ciɛ kual tetdɛ diɛn bä. Amen. Ciɛ kual tetdɛ diɛn yɛn jɛ wä. Ɛ jɛn kual a banɛ tekɛ wä di̱t mɔ. Jɛn kual a banɛ tekɛ wä yɛn a wuni ci dho̱l ɛ ku thula. Kuën bä la̱t ala wä lo̱k ni wä näk na rɔ ciɛ wä luɔt ni wä kuɛn ni ji̱. Ba bä jal liɛŋ a gɔaa. Ca kuɛn ni ji̱ lo̱k ni wä bi wec rɔ lɛli. Ɛn ɔ bä ŋum bi tuɔɔk. Ba yaŋ mi kuec kɛ cɔw dun ca bi la̱t. Kɛ ɣöö wuni diaal i̱ go̱o̱r ti bɔn tämɛ cäŋ ni ɣöö te cieŋ mi bok kɛnɛ mi kuac kui̱. Kɛ cä ya wä jiök jɛ bä wä no̱o̱ŋ ni yaŋ miak kä ma taar biɛ bä mat guamɛ jɛ ni ciɛn wä ma ɛ dhamɛn. Bi gua̱n di̱t tha̱a̱ŋkiɛn mi cuɔt piny kɛ ɣɔ̱k kɛ ɣöö kuën ci kuën ŋa ci kuën. Ba wä ɣɔ̱k thil ɣɔ̱k run ba inaŋ ciɛ muɔ̱ɔ̱r. Condition kɛl. Aleluya. A wut bä bä kän ci lɔcdɛ teti ci gua̱n nyi ci gua̱n nyaal ci lɔcdɛ teti gua̱n wunɛ ci lɔcdɛ teti ci lɔcdɛ tɛt kɛ kuën. Run bä wa inööŋ cäŋ ci ram mi ca nhɔk mi ca nhɔk ca nhɔk kɛ kuɛn kɛ ji̱ kua kuɛn ji̱ ɣöö i̱ ka jiɛc bɛlɛ ci kɛ ci waŋkiɛn mi bä tekɛ ŋa ci waŋ mi gɔaa bä bɛ nɛn kɛ. Ba i̱ ben cäŋ bä la ɣöö cäŋ kɛ ni la nɛy ti te mi lo̱k kɛn kɛ ji̱. A cä lo̱o̱ di nyuɔ̱th bä la kaw nɛnɛ thilɛ jɛ. Cikɛ nɛy diaal la iwal ni ɣɔt ɛmɔ. I̱ tha̱a̱ŋ a lɔ jɛ min jiɛk ɣöö kuën yɛ kuën kɛ gatdiɛn ciɛ lɛ ŋu ciɛ matdiɛn. Ni nyɛn a banɛ yɔ. Amen, aleluya. Tɔ̱tɔ̱ la wä te ni kuën mi kɔn te ni ŋut ni mi kɔn ben ni gatdiɛn. Wä wä thil ɣɔw. Gur wä bi na ba wä cä lo̱k ciɛ ruel. Tɔ diaal wä no̱o̱ŋ wä ti wä ti no̱o̱ŋ wä ti kɛ wä no̱o̱ŋ yɛ la ruec mi gɔaa lɔŋ. Cäŋ ni tha̱a̱ŋ mä cäŋ ni tha̱a̱ŋ nyier ya lar kuën ba la lar kuën cäŋ lar kä ba yut thok wä tɔ̱ nyi bɔ kän kuën cäŋ lar thok. Meri. Cäŋ ɛ ca lar kuëni ni. Ji̱ ɣöö tɔ̱ɔ̱c kɛn ni Joseph. Derɛ Mɛthia mɛn dap. Ci Baibol la, Baibol ɛ jɔk la. Jɔk tɔ̱ go̱o̱r ɣöö bi kulɛ lo̱ŋ gua̱a̱th kɛ mi nhiam. Ɛ wä nyal bɛ la nyam mi thil luny. Mi ca nyam mi thil lum, ba nyam mi ca lar kuën dhɔr ŋa? Dhɔr Juda. Kɛ bi ruac yɛ ca lat i̱ ba raan dap thok duëël Juda kɛ kula lɛ ŋu? Kɛ kula thɔk. Mi ka̱n lar kuën mɔ mëëdan bä Mɛri bä cɛ kään dee dap. Kä mi cɛ kään ciɛ virgin bä cɛ kään ciɛ dee lɛli cɛ dee dap. Aleluya. Amen. Amen. So kɛn ti̱ti̱ cu rɔ̱diɛn kɔn nhial cukɛ kulɛ wä rɔ. That mean luni ɣöö ci Baibol lat nɛnɛ. Ɛn gua̱a̱th dee dan ëë ca Mɛri lar kuëth kɛ jɛ, cukɛ kulɛ liɛp gööl kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ Joseph. A jɛn gua̱a̱th dee wä ben ni ŋa? Wä ben ni Kuɔth. Kuën la kɔn bä ni gaat kiɛ tin cikɛ kuën. Walɛ mi ji̱n nyal kä mi ka̱n kuën ɛ tɛ. Be careful wä bi kɔn ben ni gat, a kɔn ben ni kuën bi gat wä ben. Kɛ cɛ ni cuk Kritho. La kɔn ciɛŋ ni jiak bɛ kulɛ tɔ̱ nɔ. Ci kɔn bä ni bɛ jiak. Mi go̱o̱ri wä bi tekɛ ciek mi gɔaa kiɛ bi tekɛ cɔw mi gɔaa. Ji̱ lat ɛ tiak waŋ. Ŋa go̱o̱ri? Mi nhiam. Guic ciaŋ, guic ciaŋ wä cua rɔ̱dun dɔl kɛ wä ca wä te dukam. Kui̱ yɛ thɔk puɔn i̱ nyimanikun. Te ca rɔ̱dun dɔl kɛ wä guic yɛn wä. I̱ kämɔ. I̱ ma ca kuɛn i̱ wänɔ dɔ̱ŋ go̱o̱r i̱ jiɛn. Just a support. Okay? Wuni cakɛ dee nyɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r an kui̱ny rɔ diɛn. Mɛ nhiamdiɛn. Wut kiɛ nyal guic ciaŋ ŋäthdɛ. Kar wut yɛn ŋa̱th kɛnɛ pal kɛ guur. Haleluya. Ŋa̱th kɛnɛ pal kɛ muni. Ni ran mi la bi luak Kuɔth. Ciɛ ban ŋa̱th. Muc bä kɛnɛ ŋa̱th bä kɛ guur. Ŋa̱th ɛ. Haleluya. Kɛ rɛw kärɔɔdiɛn nyuɔth jɛ tɔ. Mɛ nhiam. Mɛ nhiam. Ɛ ruɔt. Ɛ ruɔt rɛy riŋni tin te di. Tin te di, tin cia wä, tin te raan thi̱n. Tɔ ciɛ wä tɔ jek jɛ tɔ. Cɛ bia luɛt luɛt piny. Bɛ tek dhil tekɛ ruɔt mi gɔaa rɛy kä tɔ ŋɔaŋ kɛ tɔ. Kɛ wä tin ŋɔaŋ kɛ naan tämɛ min kä naan kuɛ. Kui̱ kɛ lɔŋ kä tin bi na wä ŋɔ̱ŋ cäŋ in a kuɛn. Kä run tin runi kä ni kuɛn kɛn kan ji̱ kuɛn kui̱ kɛ kä run in bi wä run pek kui̱. Kä run in ŋuan ti kɛn riɛkiɛn run in go̱r kɛn ŋu go̱r kɛ ruɔt. Bi raan ŋa̱c ɛ gɔaa wä jɛ rɛy tëë kä ti ji̱ bi luak kɛ mi ji̱ ni bi jiɛn tämɛ. Ni ji̱ luak kɔn tämɛ kɛ ŋuɛn luak kɔn ca rɔ̱diɛn yar in tämɛ. Kɛ kɛ ruɔt in kɔn ni kɛ rut in kɔn ɛmɛn tämɛ kɛ wä ci raan buɔth rut in tämɛ. Ti raan jɛ jam lɔŋ ni tämɛ kam ni nath in tämɛ. Kä gua̱n näth mi di̱i̱t lät i̱ nyin Kuɔth ŋuan. Kä di yɛ jɛ ja̱a̱ŋ lɔɔk gua̱n täämɛ kɛ ɣöö ciɛ go̱o̱ri bɛ rɔɔdɛ luäŋ ɛ päl piny kä bɛ mi camɛ bɛ jek lɔɔk mɔ ca dɔp ɛ täämɛ nyier bɛ lɔk. So biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa la ɣöö ŋa̱th kä ran, ŋa̱th kä ran wun ɣöö ɛ ruɔk kɛ ɣöö ran bɛ dhil tekɛ ruɔk cucä rɛy tëëkädɛ. That is the faith. Faith is a conqueror. Mi liɛ kuɛn kä Baibol kɛ liw ji̱ ŋa̱th ɛ diaal. Mi nyuɔk kɛ kɛ nhiam ɛ ɣöö cikɛ ri kiɛn ji̱ kɛn lɛni. Nɔmɔ wä guic ɛ kä ran. Number two. A character ran. Character ala ciaŋ tëëkädɛ kɛnɛ ciaŋ kuɔthä mi ce̱tkɛ. Biɛ ŋa̱c ji̱ jɛn iŋa wan ŋa̱th. Ram mi guɛl ciaŋ kuɔthädɛ kɛnɛ lɛ ŋu kɛnɛ ciaŋdɛ lundɛ completely lundɛ wä cäŋ palä Kuɔth bɛ ciɛ lɛ ŋu ciɛ gua̱n ŋa̱th. Kɛnɛ wä ti they can show the peace. Okay. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Mi ciaŋ ŋäthdɛ kä nyi̱i̱di diaal ni mäni ŋa? Mäni wut ni kɛ nyi̱i̱di kɛ mi ciaŋ ŋäthdɛ ŋuan. Mi ciaŋ ŋäthdɛ ŋa̱cä. Mi ciaŋ wukɛ. Mi ciaŋ do̱riɛ. Mi ciaŋ do̱ri. Ciaŋ do̱ri wä di. Ŋäcni lɛ ŋu. Ŋäcni wä ram mɔ kɛ jɔr ŋu. Kä tämɛ kɛ tämɛ ma cɛ mi ci ɣɔw ku gak kɛ tämɛ. Kä nani kä wä dee ran kuɛn la ŋu ɛ jɔr. Okay. Ɛ cuɔ̱ŋ dee jɔr ku kuɛn duɔr kuɛn nyɔk a bat. Ciaŋ tëë kä diɛn. Gɔaa kɛ ji̱ kä ciaŋ kä nööŋdu kɛ nyi jurä. Gɔaa ciaŋdä bä ciaŋ tëëkädɛ gɔaa bä kä kɔn mi kɔn kui̱ kɔn ɛ walɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱ri tin te ro̱o̱l mi tämɛ cikɛ thil lɛ ŋu cikɛ thil cieŋ. Ca cieŋ yär ɛ nyier jur. Komi nyi jur nööŋ ɛn walɛ la ca tuɔɔk ni kä gaat ya dap nyam mi dan kɛn diaal la ka go̱rɛ dee kɛ li̱w kä dee kɛ tek rik. Kä dee kulɛ lɛl ŋu dee nhɔk ni jɛ. Kä jɛ ram mi lɔn dee te li̱w kɛ ŋa. Ŋäcni ɛ gɔaa ɛn ciaŋ mi ce̱tkɛ jɛn mɔ. Ŋäcni cultural background. Hallelujah. Kumɛ kɔn i̱ rial ŋuan tämɛ min jiɛr kɔn ŋuan tämɛ ni ciaŋ tëëk kɛ döör ɛ ɣöö kui̱ jiɛ. Ni jakɛ ji̱ jak bi ba̱c kɛ ŋa̱a̱ni ni kɔn ɛ ji̱ dɔɔr. You should have to know. Number three, ciaŋ tëëk ɛ ran la social background. Social background la ciaŋ tëëk ɛ ran go̱o̱r ɣöö biɛ ŋa̱c ɛ ran i̱ tiek dee wee ji̱. Yɛ la ruac mi ba lɔŋ. Cä yɛ la duɔɔr ran i̱ cä rɛ kɛ lɛŋ wä cä rɛ karɔ. Karɔ mi yɛ tuany nɛnɛ. Mi tëë mun wän bɛ tëë di. Ɛ thiak ɛlɔ̱ŋ ca tëëkɛ mi nini. Kä mi ciɛ jɛ bɔ tuany ni kɔ kui̱ si ɣɔm ni jɛ. Ɛ jɛn nyiöt ɛ bɔ. Ɛ jɛn liaadɛ. Jɛ ta̱a̱ tëëkɛ ran. Ji̱ lar nɛmɛ. Ala mi ci bi luäŋ rɛy tëëkä. Ala mi ci bi luäŋ rɛy tëëkɛ ran. Cuɛ lar ba wä gɔaa kä. Amen. Hallelujah. Amen. Mala kɔn wa däk ciɛ ma te mɛ social life. Ciɛ duŋ kuaŋ. Kuaŋ kɛ cäŋ thilɛ kɛ bɔ. Mi gɔaa social life. Bi dak ciɛ ni. Yɛn cɔm ni yɛn dak. Ni cia te tekɛ pɔk ni. Ma muɔc na riɛk a däk bä ciɛ wä te wuni America. Kä ciɛ wä te män ŋuam. Ciɛ nan bɔ. Ala ciaŋ tëëkɛ social life ran. Tëk ran puɔ̱nydɛ kä rɔm mi la tëkdɛ ɛ raan. Nunɔ jɛn yiëë raan ɔ kä jɛn jak raan kä gɔaa. So dämɛ la wa män Mɛrika mi diaal ni te rol ni ti ri kɛ män wuni kɔ̱kiɛn i̱ kɛ ŋuni. Tëëkɛ ram mi cäŋ bä Yecu Kritho ni nhial ɛn walɛ. Derɛ bä nyuɔ̱th na ram ɛ ciek Mɛrika mɛ kä cɔwda jɔr kɛ run 7 kɛnɛ run 3 kɛ run 10 kä dee jek ɛ cäŋ ni wut kɛnɛ tetdɛ mäc käpinɛ i̱ kɛ go̱o̱rɛ ni yɛ. Ni mɛ ma. I̱ cɛ thok rɛy. Yɛ la ruac mɛ. Wun wial i̱ lac. Cäŋ ɛ cɛ gaak. Kɛ Jithriɛl cɛ wec lam. Jɛn jäkä rɔ jɛn kärɔadɛ jɛn la lɛ ŋu. Jɛn dee kui̱ buɔth. Cäŋ ɛ ci wec cuuc kɛ buɔth kɛnɛ rɛw kɛ run da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ päth bäkɛl. Cu Kuoth Nhial wä ben i̱ Elijah. Cɛ Jɔ̱ɔ̱n go̱o̱r wä bi loc jɔk bi loc kä Israel. Kɛ ɣöö ɛn Kuoth Nhial bä nhial nyɔk ɛ jakä dɛm kä Israel. Kɛ ɣöö Israel ɛmɔ, latdɛ jɛ ji̱ Elijah, tëëkɛ nɛy ti bath dɔɔr bärɔw di ka̱r rɔ̱diɛn guɔ̱ŋ Kuoth ba. Hallelujah. Amen. Ca Jɔ̱ɔ̱n ɛ Israel ɛmɔ, ciɛ ji̱n kärɔadu kärɔa guɔ̱ŋ Kuoth ba lɔ nɛy ti bath dɔɔr bärɔw kani. Ka thi̱n ti kän ŋulɛ, ti kän Kuoth ba, kän kän lɛli, kän kän. Dee kɔn lat män diaal bikɛ jiɛk. Rɛydiɛn ɛ män ti gɔw ti go̱o̱n ɛ Jerusalem bikɛ tuk. Kä dee kɔn lat wuni diaal bikɛ jiɛk ti rɛydiɛn ɛ wuni ti gɔw. Dee kɔn lat gaat diaal bikɛ jiɛk rɛydiɛn ɛ gaat ti ba wä dhil nööŋ dɔr cie manikiɛn. Bi lɔc na thɛɛl kɛ kɛ. Adɛr. Hallelujah. Amen. But mi kän gua̱a̱th cop kɛ kui̱du ba ji̱ ŋa̱c ji̱ ji̱n ɛ nikä. La cie ci nɛy diaal cikɛ jiɛk. La cie ci ŋuan diaal cikɛ jiɛk. So kɛ kui̱c ɛmɔ wä bi ŋulɛ ala ciaŋ tëëk ɛ ran. Jɛ la ran ɛ nyuɔk. Social life ran example. Ji̱n mi lo̱k ram mi la ruac kɛ wak, mi la ran ɛ cɔl, la cɔl ran kɛ ŋɛny ba. La yiëë ku la wä kɛ lo̱k ni ciendun. Cäŋ lɛn ɛ tɛk kuak i̱ nyin ŋuan bä wut ɛmɔ. Kä jɛ ruacdɛ nɔmɔ ŋäcni bä wä nuäär. Bä wä li̱w kä ci lat bä wä luäŋ. Ko̱n ɛmɔ la ŋuan lɛn ɛ dä. Ko ala ran ala rɛy tëëkädu la mɛ jek i̱ bec kui̱du mɔ rɛy tëëkädu ɔ cärɛ buɔt. Buɔt mi ca dɔl. Ɛ cäŋ ɛmɔ thut dɔl buɔt. Dee yɛ jiök i̱ ci buɔt ɛmɔ. Kä ci thɔŋ rɛy. Hallelujah. Ala ran la buɔ̱ny a cɔl i̱ Smith. Ma la Smith kä ji̱ mɔ. Thilɛ ɣöö gua̱a̱ŋ wukä. Thilɛ ɣöö gua̱a̱ŋ wukä. La tëëdi la jɔc. Ŋäcni ɛ bä do̱r ignore. Hallelujah. Ŋäc yɛn ma la cɔl i̱, ŋäc yɛn ma la cɔl i̱ ma cieŋ pa̱a̱t. Ŋäc yɛn ma cieŋ pa̱a̱t kä ɣɔɔ. Ma cieŋ pa̱a̱t la kɔn liŋ nu, la kɔn liŋ ni kalam ɛ. Mi ci understand, bi kulɛ go̱r kalam bi. Ji̱n ŋäcni rɔ kɛ nhiam, ŋäcni rɔ kɛ nhiam yɛn na, ŋäcni tin thɔɔli, kä ŋäcni tin luäŋi. Ala rɛy kä tɔ ci luäŋ tɔ, kɛ kɛ ma yɛ wä däk tɔ ru. Ala rɛy kä tɔ ci luäŋ tɔ, kɛ kɛ bi ciek wä jak jiäk tɔ. Hallelujah. Amen. Kɛ cak ni mɛ däk. Ɛn ɛ yɔn ya liŋ kɔ ni. Ŋäcni rɔɔdu. Mi wi̱i̱ kɔk rɛɛk, ŋäci, mi naŋ ram mi la raan dee wec, mi naŋ yɛ kɛ thuk. Ɛn ŋäci yɛ la yɛn ɛ jäny ɛlɔ̱ŋ. Thuk dee la bɛc. Mi bɛc kɛ thuk dee. Kui̱c rɔɔdu. Bɛ la kɔn wä war di kɔn wä ni. Kä cɛ tɛn ni rɔɔdu. Kä bi mi la jɛ tɛn ni. Kɔn ŋuak dial ɣɔn go̱o̱r ŋuak tɛn ni. Mi ji̱ raa rɛɛk ɣöö mi ji̱ rɔɔdu wä ni ji̱n wä wi̱i̱ nɛn ni kɔn thɔr nɛn ni kɔn wä rɔɔdu. Mi ŋa ben ko̱r lɛl ŋu mi ji̱ rɔɔdu. Ni ji̱ wan kä mi ni kɛn kuën ni kui̱c kɛ rɔɔdu. Ni mi ŋa ba kuën ni cäŋ däär ma kuën kɛ cuk ben kɛ kɔɔk kɛ rɔɔdu ben kɛ thɔr biɛl kɛ ŋu na ba kuën ni cäŋ däär. Kɛ ji̱ kuën ni cäŋ däär kɛ kui̱c ji̱ kɛ rɔɔdu wä duŋ guam mɔ tëëkɛ ti ci bä luäŋ. Kɛ bɛ ci bä luäŋ tɔ ɛn bi bo̱o̱rɛ dan ba luäŋ. Ka lɔ wun. Kɛ bi bo̱o̱rɛ nan mi ci kuën ɛ thuɔ̱k mi ca woc inɛ rɔ cieŋ ɛ guic. Rɔ cieŋ bɛ la lɔ walɛ bɛ la thok ji̱ run bɛ la buay kɛ thiaŋ bɛ la wä cɔl kɛ run wä. Gɛr ɛn rɔɔdɛ ɛ different color. Hallelujah. Kɔrɔ bi rɔɔdu lɛ bi rɔɔdu ŋa̱c. Kɛ cot Yecu Kritho. Amen. A gak pɔlɔ dɔ̱diɛn. Mi ji̱n nyam mi la pek ni̱n rɛ. Mi la pek ni̱n, la pek ni̱n. Bi da̱k. Kuak kɛ ŋuan ɔ bi ji̱ tɔ̱ go̱o̱r kɛ lään. Kiɛ ci thok ɛn. Haleluya. Amen. La wa lat ɛ gua̱a̱r ti nyuan ti go̱o̱r wä bakɛ kuɛn. Guam mi tekɛ kuak bä te dhɔr mi di̱i̱t mi tekɛ wak. A thiec rɔɔdɛ bä wä luäŋ alän. Mi go̱o̱r wä bi thal kɛ kuän la kɔn ŋäc ni ɣalɛ di. Yɛ ɣalɛ mi ni̱n di. Kɛ ɣöö mi wä wa ɣalɛ mi tɔt kɛ wä wa kuän mi di̱i̱t bɛ da̱k. Amen. Amen. Ti diaal lät kä ŋa, lät kä raa. A dhɔr ba inaŋ thi̱n ɔ mi dhɔr kun mi lät mi la ti cuŋ a go̱o̱r ɛ cieŋ mi lät. Ba kɔn kɛɛl ni. Amen. Amen. So ŋäcni spiritual life. Ram lɛlɛ di ŋäcni. A Kuoth Nhial, Kuoth Nhial. Kɛ ciöt Jesus. Amen. Mi dɔ̱diɛn jɛ nɛ ciaŋ gɔ̱r dɛ. Ni ciaŋ gɔ̱r ran. Ciaŋ gɔ̱r ran ni di. Ɛn walɛ ci kɔn tekɛ riɛk. Cieŋ mi ci gɔ̱a̱r ran. Gat di. Cieŋ mi ci gɔ̱a̱r ran yɛn cieŋ mi kän gɔ̱a̱r. Bɛ ta̱a̱ ka̱m. Bɛ te mi no̱o̱ŋ ɛ cäŋ mi kän yɛn ɛ mat. Bɛ te nɛy ti go̱o̱r ɛ thok. Bɛ te nɛy ti ŋuan ni mat mi kɛ gat talpon. Yat ɛ talpon mɛ wäär. Te ŋut di, te ŋut di. Jälɛ kɛl nɛy ti go̱o̱r. Go̱o̱r ɛ jal bɛ thil lo̱n bä. Go̱o̱r ɛ bɛ te di̱t di. Tëëkɛ ciaŋ mi göl, tëëkɛ administration mi bɛc bɛc. That means cieŋ mi gɔ̱r. Go̱o̱r ɛ päl luac piny. Cɛ diw go̱o̱r. Mi ji̱n gua̱n diɛw cu cieŋ mi gua̱n go̱o̱r. Bɛc. Ya da̱ŋ ni cuŋni thia̱k bi wä dɔ̱ŋ ca ku thuŋ dhɔm ŋäc ku thuŋ tɛnɛ kä cɛ kä liŋ kä tɛnɛ mɛnɛ kä cuɛr la kual ma. Bi wä cɛ kä kä ti ŋuan. Cieŋ mi gɔ̱r la go̱r wä bɛ la independent, go̱r wä bɛ luar, go̱r la luar go̱r ɛlɔ̱ŋ. Mi ciɛ ji̱ ram mi dee guic di ram mi freedom. Cu cieŋ mi gɔ̱r bi wä. Mi wä mi diɛ nɛnɛ bɛ tiak. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Yɛn nyi̱n i̱ bɔt tin go̱o̱r ɣöö ba yɛ kuɛn ɛ gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r wut ɛ tëë riɛm mi di̱i̱t. Ram min ci thuɔ̱k lat ɛ gɔ̱a̱r wut ɛ. La cop ni yɛ fridge bi tɛ̈ wan bi wä luɔ̱ny. Mi ji̱n wi̱i̱ wä lat yɛn ɛn ala la ni ɛ määth ɛ la wä thɛl ɛ wä riɛk. Mi ciɛ tɛk guic ciɛ lat ni duŋ yio̱o̱n bä bä. Ci lɔc ɛ tɛk bä thɛl mi lat ɛ kɔn. Cop ni yɛ fridge ti kɛ dɛŋ guam. Mi ciɛ guic la ji̱n mi la diaal wal go̱o̱r ni kuän bä kɔn ni ja̱ro̱ŋ. Lɔc ni mi jɛ jiɛn. Wun bä bä mam mi yɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn mi pay ni. Mi wi̱i̱ wä däk bä bi wä cɛ ɣɔk kɛ thol bä. Wä jɛn ta̱a̱ kɛ kuak. Jɛ lɛ jal. Gɔ̱rɛ a kok lɔ mi ji̱n kok yɛ i̱ jɛn ro̱ŋ. Kɛ lɛ niɛn kä hotel wä tëë yɔk. Dööl kɛ kɛ ɣalɛ dee kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kɛ ka̱ŋ kä jiɛk. Kä diaal lɛ mɛ ɣöö bi wut mi gɔ̱r bi lɛ ni diaal mi sek. Diaal lɔ kä gɔ̱a̱r mi go̱o̱r gɔ̱r mi guic yɛ ciek lɔŋ i̱ gɔ̱a̱r yɛ jiök kɛn. Lam ni yɛ thuɔ̱k, ram ni kɛl ala ram, amen. Amen. Ɣɔk la naŋ ni kɛ maath, la naŋ ni kɛ thuɔ̱k waat mi kɛn ɛ wä maath mi go̱o̱r yɛ ruac lat ni yɛ ji̱. Kiɛ wä guic yɛ ji̱. The last point. Jiɛ jiɛ. Bi go̱o̱r wä bi cieŋ mi gua jɛ ŋu. Wee ran economic standard. Economic standard moc kɔn ŋäri kɛn wal. Number one, kɔn ŋäni diaal ti dämɛ ni diaal ŋuan dämɛ. Nyɛ ta̱a̱ di na jɛmɛ dämɛ dämɛ. Raan kɔn dɔɔŋ wun i̱ kɛ wä ti dɔɔŋ. Bi ji̱n wä bä kuɛn ni ta̱a̱ bi cäŋ ni rum kun cikɛ cak ci cak cuŋ ni kɛ. Rɛy tëëk kɛ yom ŋuan ni jɛn. Gɔaa ni wä bi wut bɛ leny ni ciek rum. Ala lulu jɛn ji̱n kɔrɛ ɛ bɛ yi wä yɛn ni di. Wa wut ɛ däk kɛ jɛn ji̱n wa ci. Tha na bɛ ŋuan bä mi ji̱n jɛ jɛn tɛmɛ lulu wä di yɛ jɛn tɛmɛ lulu ka kɔrɛ. Okay. Nyal mi dhɔriɛn. Cɛ da̱a̱m ni kä puc tok cieŋ. Tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ ɣal gam mi ti̱i̱. Tëë kɛ pi̱e̱ni wa̱a̱ri kɛ tekɛ ni kɛ, tekɛ ni gölä ni bua̱a̱diɛn. Kɛ ŋu kɛ ŋu camɛ ni kɔn tiɛ kuan ni lo̱k kɛ kuan ni camɛ ɛ nyal. No̱o̱ŋdu kɛ jɛ kɛ economy kɛ ti thi̱n go̱o̱r ɔ ti kɛ kɔn pa̱a̱r. Kɛ ciek mɛ kɛ jiɛ mɛ guamɛ. Really kɛnɛ gat cätkɛ. Gat la ya kuɔkɛ mi thil. Min cɛ ŋi̱ mi kɔlɛ la riɛ pan ɣöö ŋi̱i̱c ni gat kɛ mi ba jäkɛ. Cu gat ŋi̱i̱c kɛ mi tëëdi kɛ mi cɛ kɛ jɛ mi ji̱n guic mani ta̱a̱ Gambɛl tämɛ ca gat mɔ kɛ riɛk. A jɛn ɣöö bi yio̱w ti tɔt mi jäknɛ nööŋ ɛ puur run bi puur thil. Bi gat jiök ni ji̱ puur. Puur, puur, puur. Kɛ wä ji̱n ci ŋi̱i̱c kɛ mi tëëdi. Kä mi cɛ mi jɛ mi cɛ. The same thing to ma, to ciek. Hallelujah. Amen. Ciek ma bi yɛ ba ɛlɔŋ ala lɛ ben min cɛ i̱ ben jek thi̱n mi jɛ tuk dɛ bɔ ɛ jɛn cianɛ. La wɛkɛ jɛ kɛ. Ruec cieŋ lo̱o̱ lo̱o̱ gɛɛr ŋɔak rɔɔdiɛn. Bi nyuɔ̱ŋ ɛmɛ kä bɛ lɛ wä thilɛ yɛ thilɛ bi na ben ni nɛmɛnɛ. Cɛ i̱ mani. Yɛ wä ka̱n ni kä kuakiɛn ni kɔw jɛ nɛmɛ can tuɔl kɛ li̱eŋ kä wä nyamɔ ciɛ mani a raar. Ɛ dämanɛ jɛn a gua̱n ni jɛ la kuäär yɛn a ruu. Economy gɔ̱a̱r yɛn economy kɛ no̱o̱ŋ yɛ thi̱n go̱rɛ bikɛ fa̱a̱r kɛ bala. Hallelujah. Amen. Wi̱i̱ rɔɔdu mi wi̱cɛ wä no̱o̱ŋ standard mi di̱t kulɛ no̱o̱ŋ piny cɛ i̱ bi li̱m. Ba ya lɔ̱ŋ ni mi tɔt nɛnɛ ɣän bä la wä dhɔr ciɛ ma̱a̱rɛ. Cɛ bi cäŋ kudu bi cäŋ i̱ ma bi guɔ̱ɔ̱r i̱. Go̱o̱ri bia liŋ ca nyɛŋ adi. Bia duel nyɛŋ adi. Ya. Ciɛn dee ciɛn ciɛn tuɔɔk. Haleluya. Cä lɛ wä ri̱t la wut nɔ, yɛlɛ wä ri̱t. Haleluya. Amen. Ci gɔy kɛ kɛ, ba ci gɔy jɛn ciaŋ kuni. Gɔɔy ni ɣöö bia nyuak. Wä kɛ bɛl. Wä kɛ bɛl. Ɣöö mi ji̱n thi̱n ni kɛ ɣöö ŋa̱t. Cɛ lɛ. Ala standard. Standard duŋ kɔn mi bä go̱o̱r ɣöö banɛ guic ɣöö. Haleluya. Amen. Ji̱n nyak bä mi cikɛ ŋic ɛ tɔ diaal tɔ. Ŋu nhɔk wä ram mi kui̱ kɔn mi dɔmɔ kä ci lɔc wä lo̱ŋ päl piny. Ɛ cikɛ ŋic jɔk cie muɔɔr. Bi dhɔr yɛn nɔk yɛn an kɛ kɔn kɛ. Kä ji̱n wä ni ji̱n kä ti yɔɔt nɔ do̱kɛ. Kä ni duk kä mi yɔɔt bɔ. Kä kua ji̱ lɛ naŋ kä mi kulɛ rem ni tur. Biɛ ma liŋ ni. Kä mi ciɛ bä wä liŋ, mi ciɛ bä wä liŋ kä jɛn dhɔr ca inaŋ piny. Ŋu bi tuɔɔk ci dak. Kä mi wi̱i̱ dak luun ci ben piny rɛy rɛy nyal. Kä ram mi käny piny rɛy rɛy nyal nhial dhɔm tëk. Haleluya. Baibul känɛ ji̱ puɔth ɣöö ji̱n ni ji̱ kuɛn kɛ gua̱a̱m mi ken nhɔk thilɛ jɛ kä ŋuɔ̱t Baibul. Mi jiök raan ɛ ɣöö ram mɔ nɔ nɔ kuak kɛ thɔrɔ ci kɛn nɛmbɛ lɛn ɛ cil. It's fine for you. Thilɛ Baibul yɛ kɛ ji̱. Kuɛn bi decide ni ji̱n kɛ ɣöö bi wa accountable kä lɛ ŋu kä ri kɛ diaal. Kä cɛ dee cu Kritho. Amen. Ŋa̱cni economy dan. Mun dɔ̱diɛn jɛn. Rɛy economy kä. Tiɛk nyam mi dɔŋ mi dhɔriɛn. Ɛ? Thilɛ kɔk. Dɔ̱ŋ ba turu kulɛ ba nhɔk kä ji̱. Ni cäŋ ciɛ kuɛn ni run bi ɣöö ni ŋa̱n man diaal kɔɔr ni bi ɣöö ni cäŋ. Kɔ thilɛ kɛ luaŋ. Mi lo̱k yɛn ɔmɔ ji̱n wut ɛmɔ ɛ ciɛ ji̱n wut mi dee jɛ nhɔk bä bi ran nin. I̱ bi bä tekɛ dham ɔmɔ di̱i̱t ɛmɔ. Ɛ? Thɛk ni puɛl ɛ nyam ɔ thɛk wapɛ ciɛ man ɛmɔ naŋ thi̱n. Ma run mɛ bä moc kɛ riɛk kɛ wut tha̱a̱ŋ wun wan moc kɛ riɛk ɛ i̱ mɛ cä ɣɔw yuɔk piny. Tëëkɛ mi cɔl i̱ cɔk nuɔ̱ɔ̱ri lar kɛnɛ nyal ilɛ ŋu i̱ toc. Toc luɔt kɛ ni ɣöö ɛ mi la cam kɛ thi̱n. Cɛ lun ɣöö ɣɔw ti ki̱th i̱ ca kuɛnɛ i̱ cɛ yuɔk thuɔ̱k. Bi ciɛ man ni bikɛ bä rɔm kɛ rɔɔd kɛɛl ni jɛn ji̱ tekɛ luaŋ ɔ. Tha̱a̱ŋ wun i̱ nyin ŋuan dämɛ lun ɣöö dämɛ thul a kuɛnɛ bä lat ni jɛn. Lun ɣöö tëë kɛɛl kɛ ji̱. Mi guic yɛn nɔmɔ ciɛ bä lat bɛ bä na dham ni cu nyam mi te wi̱i̱ ŋa̱t kädiɛn cuɛ tuɔk kɛ ji̱. Kɔ jɛn run bɛ bä na cuɔ̱ŋdɛ bɛ bä mi̱th riɛŋɛ. Kä gaat mal lunɔ kan cuny. I̱ bi bä nɔ cieŋ kä go̱o̱r. Lunɔ run bi bä jaŋ yɛ kä cuär. I̱ bɛ kula jiɛn i̱ bɛ kula kuäl ni kɛ kä. Bɛ yɛ bä ni moc kɛ riɛk yɛn jɛ. Ram mi tekɛ riɛk ŋa ŋɔm. Mi ciɛ go̱o̱r i̱ bi muk thuli cieŋ mi dak dak kan. Lunɔ päl nyal. Kä cɛ jɛ cɔ Kritho. Mi ji̱n nyal bä. Mi ji̱ social life ran. Ɣöö ram mɔ ma tëëkɛ kuak ti nyin ŋuan ɔ kä dhɔr adak. Riet ɛ wut mi thuɔ̱k mi bikɛ wä tit in ciɛ maani kiɛ bä wä naŋ ni puɔ̱ny ni bɛ wä yak. Kɛ ram mi dɔ̱diɛn bä la i̱ wa yakɛ kɛ ŋäc jɛ dhɔrun. I̱ ci bi wä thi̱n kɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ca i̱ kuɛn dhɔr mi rɛp rɛp. Ci wä wuni diaal i̱ ŋuan ti te raan kɛ luaŋ la wä tekɛ lɛ ŋuɔ la wä te responsibility la wä cɛŋ ni yiɛ kuac. Kɛ la i̱ wa guic ɛ wä cɛ rɛ ni jek ji̱ ba. You need to know the life of person. Amen kɛ la la amen. Amen. Ti ti kɛ diaal kɛ la wä luny jɔk run ba kɔn mɛ muɔri kɛ ti lat kɔn kɛ ti dä. Ku kɔn kɛ faith dä kɔn diaal kuɛn. Kä mi ku kɔn kɛ faith dä mɛ kɔn dä ti ri kan kuɛn ti be careful. Kuɛn a thil mi puɔth ji̱ kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Kuɛn a thil mi puɔth ji̱ kuɛn cu thi̱n ciɛ cɛt cɛt. You need to plan it. Kɛ ɣöö ca leny ni kɛ diaal bikɛ kulɛ wä rut kɛ ɣöö ciɛ leny ni ciɛ plan. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Ci ŋi̱i̱c an thuɔ̱k kä family life kɛɛliw wä kɛ ni ŋu. Ŋam dee ni ta̱a̱ kui̱. Dee kɔn wä ci teaching dan. Tɛn dee kɔn wä kä thiecni. Tɛn thiec. La thiec du mi ca thiec yɔra. Cuɛ lɛ thiec gɔjɛ thiec du la kɛl ba lɔ yɛ kɛl. Kɔn thiec ni ben tëëkɛ comment mi dee mani bi. Ben kɔ kɔn mɛnɛ gat. Min dee ma thi̱n ɛ ɣöö nɛnɛ kä ta̱a̱ manä kɔn nɛ wan. Mi ca yi kuɛn kɛ wut go̱o̱r ni ciek. Kä ba nhɔk ɛ cie mani. Ɛ ɣöö mi ca yi kuɛn. La rɔ mi̱th kiɛ bi cie mɔr kɛn thil ruac kɛ. Ɣöö ca yi thil kä wut cɛ yi nhɔk. Mi ci wut da̱k wut la wut ci wut duɔ̱ɔ̱r la wut la lɛl i̱di la lam. Ba kiri ni mɛn tɛ kɛ ɣöö nyɛn kɛn go̱o̱r wun tɔ ca la go̱o̱r kɛ wuni. Thil jɛn ca na lam anɛ. Kɛn bi yɛ cieŋ kɛ jiäk kiɛ däk kiɛ ca yɛ lɔk. A jɛn go̱o̱rä dee yi dee ma thi̱n kɛ yi dee. Thank you. Ani ya ni ma. Canɛ wä thiecni, canɛ wä thiecni. Canɛ wä thiecni, bi thilɛ kɔn thiecni. Ku thiecni na thiec kam mi thiecni. Okay. Canɛ thiec mi liŋ jɛ rɔ. Wa jɔw mi liŋ jɛ. Min kula thiec thi̱n. Ca jɛ kä Baibol kɛ Safari kɛnɛ Ananias. Mëë ci kɛn mat wä thikɛ ka̱a̱diɛn bi kɛn ɛ kɔn. Mëë cɛ jɔɔc wä ci kɛn mat. Kɛn Safari kɛn cɔwdɛ kɛn ɛ ben gam. Go̱ri cuk cuɔl. Wä kɛn ɛ gam gumi cɛ gam ni yɛ dee li̱w. Mɛn mi lat cɔw ni kɛ. Kiɛ dee gam. Kɛ dee li̱w ni mɔ. Canɛ wä kam tɛ thiec. Kɔta tam da̱ŋ rɛy jɛ mi ci mi thilɛ kɔn thiecni cɛ thuɔ̱k banɛ wä kä comment. Okay. Ɛn pälikä kä wut, wi̱i̱ bi jɔɔc dee wut gɔaa kɛ tëëk pälikä. Mi dee pälikä lɛ dee, mɛ mi dee bär dee rɛ wut ni. Tɛ kɔɔr dee ti ram dee pälikä, ŋa̱r ɛ cɛ dee tɔŋ, lɔŋ kɛ daa ca bɔl wut ca pälikä, dee rɛ bɔɔc dee rɛ lɛ kiɛ dee rɛ bɔɔc dee rɛ. Wala mi dee ram pälikä dee rɛ wut ni dee kɛ wut ni. Wala mi ca nyɔk lar luŋ jɛ min dee ram dɔŋ lo̱k. Kiɛ cɛ lɔ ram dɔŋ dee jakä jiɛk. Ɛn ɛmɛni mi bi dee ram dɔŋ päl kɛ ɣöö guic jɛ a lɔ ram mi ci jiɛk. Mi cɛ jiɛk kɛ dee nuk. Bi ŋa̱t dee cɛ jiɛk bi kɛ ɣöö bi ɣöö ci ram bi jiɛk bi kɛ ɣöö bi jiɛk. Mi ɣöö mi jiɛk gɔaa dan lam. Ci jiɛk kɛ bi ɣöö mi dee lɔ kɔ. Mi ti kɛ dämuɔɔr mi däm cia däm dun liŋ. Kä dämuɔɔr mi dap yɛ kɛ, kä dämuɔɔr mi dap yɛ kɛ cä rɛy cɔw. Run mi ci cɔw ti jiɛ, dier wä kä dämuɔɔr. Kuay la mat thi̱n kɛ cär mi thilɛ jɛ kä tin ca lan ni wän, kä cin ti rɛy wi̱i̱ jɛ mi ca lan ni wän. Thilɛ mi ca liŋ. Tɛ dee raan däman luäk i̱di mi cɛ jiɛɛk kamä dunia ni jɛ. Kɛ ɣöö dämuɔɔr cä rɛy cɔw. Ɛn thiec jɛ kɛ kä min ca lan naan kɛ min ciek. Lar min ca lan min ca tuɔm ni mɛn. Kɛ ɣöö ca ciek ca jiök i̱ cɔw duut diri luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ. Cɛ kɔn la lät kɛ diaal. Ɛn mat ni mɛ thi̱n kɛ duŋ kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ dämaar. Mi ci tekɛ kɛ run da̱ŋ rɛw jiɛɛk kɛ ɣöö cäŋ duel gɔ̱r cɛ kɔr cɛ te kudɛ. Dämaar dee luäŋ a luäk i̱ di̱t i̱ kɛ ɣöö dɔ̱r rɔ dee luäŋ. Cieŋ dhɔrä. Ka ram mi ci tekɛ cieŋ. Wi̱i̱ la gurä ni jɛ. Cɛ tekɛ cieŋ, kä cɛ tekɛ cieŋ, kä cɛ dhɔrä cɛ luäŋ. Kualɛ man dhɔrä, dhɔrä. Kɛ ɣöö cɛ dhɔrä cɛ luäŋ kɛ mi kuoth jɛ luäŋ. Rɔɔdɛ ɣöö jɛn ɣän cɛn gɔaa cɛn bi luäŋ. Kä thil mi dɔ̱ŋ mi luäŋ kɛ lätni. Kä rɔɔdɛ mi däär ciën ɛ kulɛ luäk kɛ jɛ. Cɛ ɣän dee thuny ni jɛ kä ɣöö i̱ luäŋ rɔɔdu kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ kä cɛ bo̱o̱th ɛ lät. Ɛ jɛn thiecdɛ kɛ ɣöö dee raan däman dee rɛ luäk ji̱ di. Okay. Canɛ päl kɛ ɣöö di mi ci wä lueek raan bi raan bi kul wä lɔc ji̱ la bä tɛ̈r. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä jɛ riɛk in di̱t in nɔm kɔn problem wanɛ. Kä community Nuɔrä. Ni cɛ Nuɔrä ni cɛ kä ciek du jiɛk. La dämuɔr kiɛ gal kulɛ la jiɛc yɛ bɛ yi pɛ luek mi ciɛ la ca la yɛn nyieny. Ɛ kac kiɛ thuɔ̱k. Yes, kä tämɛ cɛ thil. Kä cieŋ Nuɔrä. Cɛ thil ɛ la ɣöö nɔmɔ cia mi lo̱ŋ jɛ ɛ ta̱a̱ jiööni. Kɛnɛ ta̱a̱ kä ɣöö i̱ ci duel bä cɛ di̱t. Rɛl mi dɔ̱diɛn ɛ ta̱a̱ gaŋ ɣöö gaŋ kɛ män. Kiɛ wuni gaŋ män ɣöö gaŋ kɛ män gaŋ kɛ wuni. But kɛ ta̱a̱ wäl mi ci yɛ ɣöö ca guiy ɛ la ɣöö tɛ yɛ mi bä. Yɛ mi pay nyam mi jɛ lat. Dee a mi di̱i̱t dee jiɛn cieŋ yɛn. Dee ɣöö ruac kɛ gat dee mɔ mi cɛ wä la rɛy ca dee rɛy lat ko̱r. Ko̱r jɛ jɛ min. Yani mi ci wä la ko̱r ca kä ram mi di̱i̱t ben ba nyɛ ci ko̱r. Mi ci bi wee i̱ ŋa̱r mi nyɛ ɣä jɛ i̱ kɛ wä go̱o̱r ni ciɛ gä. Kɛ wani mi ca wä mi ci wä go̱o̱r ran. Bi ran wä ŋa̱r ko̱r mi duɛ wä kɛ jɛ i̱ wä jɛ ni tɛk mi go̱o̱r wä kɛ kɔn dä mi go̱o̱r wä kɛ ciɛ kɛ dä. Ɛn wai mɔ dee nɛ kulɛ lɛl di. Ti ni kɛ jɛ ma nɛ kulɛ lɛl di. Okay. Okay. Ca lar gɔaa wä kun gɔaa wä dee dieth an dee kɛ nɛ cieŋ jɛ ni. But kä world of today, kɛ ɣöö dee cieŋ muɔɔr dee kɛ ni jiök nyaŋ ni ji̱ kuɛn kɛ ta̱a̱ naŋ kɛ tin. Muɔɔr dee ni jiɛn ɔ dee nyaŋ dee ni jiök ba i̱ kuɛn wut kɛ ta̱a̱ naŋ kɛ. Kä ti kɛ rɛw ti tuɔɔk. La rɛw ti kɛ ni jɛn yio̱w kɛ ni jɛn ŋi̱et. Ba thi̱n kä world of today. Dee raan te yio̱w wä dɔ̱ŋ te lɛl dee ci dee raan yio̱w. Panɛ ciɛ kan ni kɔn ni kɔn ni guur dɔ̱ŋ ti dɔ̱ŋ ni kɔn ti ni kɔn example kan. Kan ni kɔn da ni kɔn ni kɔn ni America. Ni kɔn ni kɔn ni Di ben kɛ ruɔ̱n mɛ dɔ̱ŋ di kɛ kuɛn. Thaar nyam pay kuɛn mi naŋ ca kam in cie muɔɔr cie man mi dɔ̱ŋ di dee rɛk bi kuɛn nyam. Di kɔn mɛ cie muɔɔr ba gat dɔ̱ŋ ba kuɔth tɛnɛ cɔt. Ko ba kuɛn mi cie wä ben kɛ ruɔ̱n dɔ̱diɛn nyɔk nyam ni tɔɔt di cɛ kuɛn mi na bɛ wä kuɛn mi dɔ̱diɛn ba thilɛ yɛ. Nyam dɔ̱ŋ bɛ wä mi cɛ nyɔk lo̱c jɔk diɔ̱ɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ dee bi kuɛn nyɔk ɛ nyɛrɛ tɔ̱n thilɛ mi ti kɛ rɔ̱diɛn lɛ. Ba ram mɔ tini jɛ ŋi̱i̱c yio̱w ba thilɛ ŋi̱i̱c. Kä dɔ̱ŋ di puɔth kä dee tuɔɔk ɣöö dee raan nyaar dee go̱o̱r cɔk. Kä ɣöö ba kuɛn. Kä thilɛ nyaar thilɛ cɔc kä thilɛ dho̱r cɔc. Gua̱th rɔ dee rɔ tuɔɔk. Kä wa i̱ ci rɔ dee go̱o̱r cieŋ kiɛ ci rɔ dee go̱o̱r nyal ala ji̱. Ku ti kɛ ŋa̱n ti piny cieŋ. Mi ca i̱ kur wi̱i̱ go̱o̱r mi dɔ̱ŋ ti mi keny car kɛ ti kɔn ŋa̱c. Kur rɔ tuɔɔk ɛn tɛɛ kɛ i̱ ban. Kɔn ti diaal ni banɛ jɛ kä banɛ jɛ put i̱. Rɔ tuɔɔk dee kɛ thɔɔl. Kɛ ɣöö dee gat dee wä jiök wä kuɛn i̱ nyam wä kɛ te. Kɛn i̱ cɔc kɛ dee nyal dee wä jiök wä ba i̱ kuɛn dee wä tëk. Rɔ ni rɔ dee kɔn. Mi canɛ thok dee kä luny kɛ ya kɔn kɛ wä kä just testament. Ciɛ jɛ. Hallelujah. Nɛ ti ca ji̱ guic ɛ kɛn. Mi dan kä dumi cɛ wä lɛt mi jiɛɛr. La ja cɔɔl i̱ bi ruac. Nyaar i̱ wä lɛt mi jiɛɛr bi cɔɔl bi ruac. Tɛ cɛ thil kɔkɔl. Tin ti kɔn yar tam bɛ mi ci gat du nɛn. Wee cieŋ mi di̱i̱t mi ti raar wee kuɛn. Ciɛ luök. Cieŋ mi di̱i̱t mi ci bɛ lɛ dap. Ɛ wä nööŋ lam dhɔrun. Ɛ wä nööŋ lam dhɔrun. Kɛ ɣöö ciek mɔ kɛ ciaŋ a tekɛ jɛ kɛ nɛw bɛ dap. Cä ŋäc nyɛ guɛc nyɛ dan. Bi la yi kɔn a liŋ tekɛ nyɛ guɛc. A jɛ wut kɛt dämän tämɛ. Bi gat mi tɔt bi nɛn gat mi guɔɔr mi dee mi a piööc ciɛ dɔɔr mɔ mi dee ciek lɛt ikä. Lɛt mi ciek i̱ ci luök. I̱ kɛ ti ram mi tëëk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ram mi wen nööŋ ci mɛ ruac Kuɔth i̱ guay ala pan. Wa nööŋ ni käth lap wa nööŋ ni yɛ ba kulɛ bi nööŋ dhɔru. Ku ram mi di̱i̱t mɔ mi wa kuɛn ɔ. I̱ yɔ ba bi däk a däk mi jiääk bi ji̱dɛ. A jɛ ni kɔ wiee kɛ gua̱a̱th mi bäär ci lam bɛ dhɔru. Kɛl ci kɔn luäk kɛ jɛ. Mɛ rɛwdɛ. Banɛ gaat kɔn nɛn la nyiee kɔn jiɛn kɛ wä gua̱a̱th mi jiääk. Ca kɔn lat mëëdan ya lat kɛ duŋ wanɛ ni wi̱c in gua̱a̱th. Bä ca wä nɛnɛ, i̱ nyier bɛl kɛ kɛ cuŋ kä ay wulɛ. Bä ka̱n kɛ kɛ buny kɛ yio̱w. Cä kulɛ wee nyier tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cä mɛ bɛl la kɛ mɛ. Ɛ wä ŋuɛnɛ dee kɛ kuɛnä, ci wä kuɛnä manɛ kiɛt. Ca kɛ pɛn. Ci ŋuɛnɛ kuec thilɛ, ci ŋuɛnɛ nyier kuec thilɛ ram bikɛ kuɛn. Ŋuɛnɛ bikɛ kuɛn kiɛt kɔ. Ɛ wä ci kuɔr luäk. A jɛ nɔŋ kɔn riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɛ ɛ ɣöö ci kɔn luäk. Ci kɔn guic ni duɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ jiäk ni duɔ̱ɔ̱r. Wä tɛm mi ta̱a̱ gat mi tɔt ciek gat mi tɔt rial kɔŋ a gua̱a̱ mi te ciek mi di̱i̱t mi wee kuɛ raar gua̱a̱ mi. Bä guic ni ŋu bä jiäk kɛ ciek ŋu. Bi man ɔ kɔr kɔŋ. Ɛ jɛ ɛn ɛmɔ ram bä kuɛn jɛ kɛn ɛmɔ ɛ käth. Wä kɔn wä nɛy nöŋ lam warɛ diɛt wa nöŋ gua̱a̱ mɛ. Ɛn i̱ kɔn mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi nyin kɔn gɔw luäk ni rɔ. Mi wä kɔn rɔ luäk. A jɛn bi ri kɔn diaal bi wä thuɔ̱k. Ciɛ di lat in tɛm kɛ diaal lam tëë kɔn na. Wä mi la lam mi jiääk tëë kɔn ru. Mi ji̱ gat mi duŋ tiit go̱o̱rɛ bi lat kɛ lɔcdu kɛɛliw. Cä lar ɣöö cu kuän kɛ ram ɔ ci ji̱ wä bi kuɛn kuɛnɛ. Duŋdu alɛ duŋdu kɛ tëkdu kɛɛliw ci mëë ti nyɛ guɛc. Alɛ nyɛ guɛcdu. Ɛn i̱ duɔ̱p ni rɔ jiɛn i̱ di lar ɛmɔ kɔmɛn. Nɛmɛ mi gɔaa lo̱ŋdu kɔn a lɛt ni mi ciaŋ. Dee dhɔran dee jɛ tɛth. Guɛcnɛ mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Ɛ mi jiääk mi dee ka̱l nööŋ kɛnɛ mi gɔaa mi dee nööŋ ni mi di̱i̱t. Kɛ cuɛ Yecu Kuäär mi. Haleluya. Ɛn ɛ kɔn mat mi tɔt mi ŋot. Dee thi̱n ni ka̱n kuɔn kä mi dee tin ka̱n kuɔn. Dee mi ti kuɔn dee la ram ka̱n kuɔn kä ka̱n kuɔn. Ram mi dee ka̱n kuɔn. Haleluya. Haleluya. Gɔaa min kuɔn dee ma dia̱a̱ŋ. Kɛ kui̱ kuɔn. Ala min lä kɔn rɔ dan kɛ ta̱a̱ mɛ. Ala go̱r ki bä nɛ kɛn go̱r dan ki kɛ. Ala go̱r mɛ tɛ ciek däm mi di̱t ni jɛn. Kä nyuur la thuɔ̱k mɛn tɛm. La ruɔ̱n i̱ go̱r jɛ go̱r pek run diɔ̱k. Run diɔ̱k. Ta̱a̱ kɛ thia̱k kä cie mani. Ta̱a̱ kɛ thia̱k kä cie mani. Ala kä run diɔ̱k rɔ̱ mi jiäk kɛnɛ dee jiɛ jiök wut mɔ jiɛ bi kuɔth. Kä mi jiäk dee jiɛ bi ci bi kuɔth. Mɔ kuan lar tɛn ram mi go̱o̱r kuɔth nɛ ci ba kuɔth kɛ cieŋ mi gɔaa kä go̱o̱r ba kuɔth kɛ wut mi gɔaa. Ji̱n tëë ni kɛ kiɛk kä cieŋ to̱o̱du kä bi tekɛ kiɛk kä cieŋ muɔɔr. Wut mɔ mi jiäk ba jiök jiɛ bi kuɔth. Kä mɔ wut kuɔth mi jiäk. Ɛ wä bia ni jɛ kɛ wanɛ. Bia rut kuɛn rut. Cɛ ri bia rut cɛ jɛ kɛ tɛn. Ala kuɔr ni buur kɛ. Kɛ kɛl mi a ca nɛ kɛ thok dan. Kuɛn kɛ thiaŋ. Kɛ run waŋ jɔ la, kɛ run waŋ kɛ thiaŋ kuɔr kɛ thiaŋ. La wä cɛ wä kɛ ma ka, cɛ wä kuɔr di thin. Kar mɔ dɔŋ kan a ben ram kit kɔn tɛ kɛ. Kɛ ma ka, kar ya thiaŋ. Cɛ ben cɛ cu kɛ ben ni cɛ kɔw kɛ ta̱a̱m ni. A jiöl nyan ni jɛn da̱a̱k ni. Nyam cɛ duɔc dhɔl in thiaŋ. Kɛ wɛr cɛ jiök ji̱n, mi ji̱n cɛ ni bi kuɛn nyam bärɛ ŋak, kɛ wɛr ni. Cɛ jiök duŋ duɔc jɔk. Cua jiɛn ni kɛ cuk cua duɔc jɔk. Wɛr ni cik mɔ, kɛn kɛ dɔm dhɔr. Kä kɛn ci wi̱c nyɔn ni jiɛk ji̱ rɔl mɛn wɛ jiɛk jiɛk. Mɛn diɛn ci bur mi tɔt diɛn cɛ ben nyɔk. Ina lu pal cɛn ŋäc. Cɛ jiö ma, la ni, cɛ jiö ma. Kar wala kɔn da yɛ Christian temple, kar wala jɔn kɔŋ dara ni mɛ mi ti ram kɔn da kɛ. Cɛ jiö ma ji̱ go̱o̱r nyal kɛ tin ma. Cuɛ nyal ma wä nööŋ. Ba nyal paŋ kan wut a diɛn kɛn ni daŋ jɔk. Cuɛ da. Ka cɔk ti. Cuɛ nyal ma diɛn mɛ cɛ wä nööŋ ta ka ji̱ rɔl mɛ di̱i̱t. Nööŋ cɛ jiö cɛn kɛ nyɔk dɔk. Mɛ lar kɔn go̱o̱r mani kɔn. Jɛ go̱o̱r mɔ, go̱o̱r, jɛ go̱o̱r mɔ. Deni kɛ kiɛr. Jɔn kɔn kɔn. Go̱o̱r. Ji̱n go̱o̱r bi, ji̱n, cäŋ ni muɔr kɛn guur. Di lar bi go̱o̱r bi bɛn na guur. Ɛn ba lar kɔn la wi̱c mɛ cä ben jɛ wan, ɛn cäŋ ni Kuoth nɔ. Ɛn ba Kuoth thiec, kɛ kui̱ gɔ̱a̱rä. Nyaadä kɛl mi di̱t ni jɛn. Ɛ jɛn ca kuɛn ɛ pa̱nyä. Ɛ tɛ nyaadä mi tɔt di thi̱n. Tɛ la dee biey mi tam go̱o̱r kuɔth. Nyam jɛ kuɔth. Mi ci wut ɛ go̱r. La jiök ɛ wut mi cɔal i̱ ŋuŋ go̱r ɛ kɛ gan mi ŋuŋ. Nyam ŋut ɛ kan kuɛn mɛn tɛ. Ci car car nyi kɛ kuɛn. Haleluya. Amen. Gaat kä bä. Dhɔk da̱a̱r wut gat kɛl university gat kɛl university dual wal. Ala ri ni kiɛn tin ti dhɔrä kɛn jal ti kuɛn ni dial. Kɛn mi ni kuɛn. Gat ri ni jɛ la jiök ɛ caŋ mi ti ɣɔk ran di kɛ kam mi ti la dhɔ bɛŋ caŋ kɛ di wul bɛ lar bä kɛ kuɛn. Ɛn wal bä ba kɔn ni mɛn ti biɛn luɔk ti kuɛn kä bä kuɛn ti. Bi ran kuɛn kɛ duɔk ŋa̱c. Amen. Ala mi mun kɔriɛ. Kuɛn ni da̱ŋ diɔk, kuɛn ni da̱ŋ rɛw. Jɛn jiɛk. Mi ci ram mi go̱o̱r kuɛn ɛ gɔaa, moc rɔ kɛ kiɛk kä cien to go̱o̱r kä du. A bi jiök. Ka rath tɛn, riet ca lar kuan, ŋi̱i̱cdan. Ar ben pek kɛ ni̱n ni. Kui̱c kuɛn cuɔt kɛ jɔt. Ina ya thiec ira. Ca nya ruet ki jɔw la la na ya ruet miss. Miss yi gɔm la wä la wä kɛ lem ya miss. Mɛ de nyɔk la kɔn kɔn yi, guan ki bin ni ni dɔl la gan. Tap kɔn ɛ gɔaa. La ka däŋ, mɛ la riet mɛn ca lar kɔn wä na. Gat jiäk ni bi ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p jiäk. Mɛn a diɛn gat duŋ gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n wi̱i̱ lɔɔk Kuɔth. Cu ben thi̱n mɛn a riɛk dan in ta̱ŋ mɛn ŋuc kɔn in cɔl muɔ̱ɔ̱n. Ɛn bä gua̱n lat ɛn dɔ̱ŋ ɛ dɔ̱ŋ bɛ. Jiäk bɛ jiɛn mɛn dan kɛ wi̱i̱ gua̱a̱k. Jɛ gaat pa̱ny cäŋ. Kuk mu lɔ jam, kuk lɔ wuni, tɛŋɛ. Ram mɛn ci yɛn kɛ liw mɛn ben tëk tëk dɛ. Ɛ ciek. Ala mëëdan mɛnɛ kɛ wi̱c mëëdan. Luk yɛn ciek mi nak a ka ɣɔɔl kɛ cɔwdɛ. Tekɛ lam mɛ wal. Ciek mi ti gaat. A jɛ la thɔk yɛn wut ɛn wut mɛn ta̱a̱ mi cɔk kä ci mi mar mar. Kä mar jɛ wi̱c nyam jɛ te ma lɛ kɛ yɛ. Ɛn mi ca gaat kɔn gua̱a̱r. Ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ lɛ cuɔ̱ŋ. La ɣɔr ni gua̱a̱r. Ta̱a̱ ɛn lat kɔn dan min ca lat kɔn kɛn gua̱a̱r. Inɛ nɛ ji̱n cu ri cuɔt ala di nyam na kir mi ca thi̱n ni ram kɛn. Ciɛ bɛ mi ca duɔl wä cɔwdɛ, ciɛ bi go̱r bɛ la ni cɔwdɛ. Bɛ cuɔt mi piɛm piny. Mi ba ti kuandun tɛn, tɛn, kä tɛn, tɛn. Bɛ tɛk kat mi cɔw duar mi wi̱i̱. Cɔw mi wi̱i̱ ni jɛn cɔwdun. Bɛ ji̱ ɣɔr. Ku yɔr yɔr kat mi ci lam ɣɔr. Jɛ ma bɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p lat ca lat ni mi te tuɔɔk rɛy mi ti cɔw di kɛ riɛk. Lat ni ka̱n duun cäŋ ni in ta̱a̱m bä. Mi go̱rɛ bi cɔw dɔk kɛ mɛn jɛn mɛn wala ran wala ran dɔk. Bia gak kɛ duel dun ci gat kun. Jɛn gak kɛ cam jɛn. Jɛn wun wun mi gak kɛ ciek jɛn gak kɛ ciek cam jɛn gak kɛ ciek. Jɛn go̱rɛ cam jɛn ni kɛ. Ɛn jɛn dee lat kɔn wä kiri. Tia guamɛ mɛ luɔc jɔ bia kɔmɛ ni kun coma. Kɔ banɛ cɔ wä tɔ kɔmɛ ni kun yɔ. Banɛ kɛ lat cɛ kɔ bɛ ji̱ testimony ni. Kɔ kɔn manɛ kulɛ ŋa̱c ŋi̱i̱c cɛ wä lɔcdä. Kä canɛ lat mi ran tëë ni ya moc ɛ testimony ti ba moc ɛ certificate. Certificate bɛ kulɛ jɔɔc ɛ tɛ̈. Kɔ mɛ te ran kɛl kɛn ciek den tämɛ bikɛ liɛŋ ci kɛn liɛŋ farm life. Go̱o̱r ni wä bikɛ mɔ guic kɛn mɔ la diw ni wen mɔ bi kɛn kulɛ lat bi kɛn lat. Kɔ mɔ luäŋ yɛn ɛn wen cɛ la jɛ lɛ na ruac thi̱n. Na cu ruac kä mɔ in duɔ̱p ci liɛŋ ji̱ mɔ. Kä mi ji̱n di̱ŋ rɔ te thi̱n ɔ bä bi duɔ̱p di lar kɛ kui̱ dhɔaru. Kɛ mi ni naŋ rɛw yɔ. Tin go̱o̱rä bä lo̱c wa di thɛk thiak, piɛt ya thiec guam mɛ a bä ba. Banɛ kɛ da̱a̱k rɛw min ci kɛ da̱a̱k. Ruac in lat kɛ lɔŋ cu Yecu cɔal. Cu ya gɛɛw nhiam na. Jɛ te riet ɛ kualɛ cɛɛni yɛ mi naan wee ca ciek jiök ji̱ lɛɛl ɛ di. Ji̱ pua̱a̱dɛ. Mi cäŋ cä lɛ cɔl ji̱ kɛ kɛl la nɛ bi. Wä nhiam na bi mɔ mi tëëkɛ mi ci nɛni wä jiäk mi ciek ci cɔw bi jɛ dee lɛl ciɛ mi da̱a̱ duŋ buɔrä mi derɛ lɛl mi guic mi ci nhɔk la ciɛ nhɔk. Kä go̱o̱r te nɛ diaal thi̱n biɛ lɛl ni biɛ luaak jɛ ruac la kɛn mɔ. Ku wä di cɔw bi jiök nɛ mɛ i̱ duer bɛ na ya. No, you must say. Weni gua̱th ciɛ ŋä duun. Ala cieŋ mi ca ni safara. Li̱w ni cäŋ. Mi ji̱n wi̱i̱ biɛ cɛ li̱w ni cäŋ. Kɛ wä di. Gua̱th ëë ruac kɛn thi̱n ëë lar kɛn ëë ban yio̱w tha̱a̱ŋkiɛn tɔ̱. A jɛn gua̱th mi go̱o̱r kɛ derɛ ŋula. Ni ɛ bɛ cɛ nhɔk ɛ wi̱ni mi bɔ a jɛn bɛ bä ŋuɔ̱t bɛ bä lɛl inɔ. Cɛ dee lɛ bä luɔ̱ŋ ɛ ŋut ɛ. Cɛ dee bä luɔ̱ŋ ɛ ga̱a̱k ɛ guam. Duŋ mi cikɛ tekɛ riak ci ni cäŋ la ya jiök ɛ gat ma. Kɔk ya lar ɛ luak. Cɛ nɛ ta̱a̱ tɛ safara ni wan ŋäc. Tɛ dɔ̱ŋ buk ruac jɛ banɛ nɛ ben thok nɛ nɛ rɛy luak. Run wä yio̱o̱k kun wä ben run. Bɛ wä bi luak kɔ la lɛ liɛp a luɔnɛ bi. La ŋa a lip a kuc ba lɛ thok a pay lip. Di cu riɛl luak nɔ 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 nɔ. Kɔn a gaat kɛ kɛ mi a la nhiam na bɛ. A thok kɛ cam nɔ bi nɛ rɔ tɔ ba. So guamɔ a ji̱n a kɔn cɔw duä. Luekɛ kɛ ma la duerɔ ka mi dun ni cam. Nhiam na guamɛ mi tëëkɛ mi cɛ bän jɔɔc mi tëëkɛ mi derɛ la mi ci rɔɔdɛ dee lo. Bä lɛ biɛl wec jɛ wiɔk ŋäc ni a jɛn yɛ wuɔc jɛ wac. Ɛn wuɔc jɛ jam. Yɛ wuɔc jɛ wä riaw. Mi ca jiök mi duni rɛ wä cim. Mi dial yɛ ŋɛɛny. Wuni dial a ŋɛɛny kɛ cäŋ ti kɛ cuɔ̱ŋ. Ni dial a ŋɛɛny kɛ cäŋ ti kɛ cuɔ̱ŋ mi ci cɔw bi loc. Ɛ guɔ̱ŋ kɛ ciek. Nɔmɔ kui̱ la wa päl ŋa, kui̱ la wa päl cɔw. Tëëkɛ wun mi luk luɔk, luk luɔk kä kuäär mi di̱i̱t mi bok. Go̱r ciɛ wä dee luɔk dak kä ci luɔk dak kä luk kɛ thi̱n kä te wut i̱ bɛ ni ɛn dɔ fiɛl. Wut jɔŋ ɛ dak kä ni ɛn dɔ fiɛl. Kä tɛn. Kä te bi kuäärä. Mɛn cɛ ŋuaŋä nɛ cɛ wee. Mɛn cɛ gui̱n nɛ diaal. Ba kɛc. Ba jɛn ɛ dak mi gɔaa. Kɛn ku ruac ɛ lat mi dan bɔ cu ciek bi bɔ. A tɛm mi ji̱ ram ji̱ mɛn tɛɛr yɛ kɛ tɛɛr ma ɛ ciek. But a ram mi bi duɔ̱ɔ̱ŋ kulɛ liep ɛlɔ̱ŋ da̱a̱ŋ a dee a wut. Cu wut ɛ go̱o̱r bɛ rial ɛ wee. Cuɛ cuɔrɛ yɛ muɔc ŋa̱t jɛn a tuɔk yɛ cu da̱a̱ yɛ muɔc ba. Kä mi wun a gɛn a lɛl. Ca yu lɛl a kua̱r kɛ da̱a̱ yɛ muɔc. Mɛ a kuac inɛ yɛ tuɔk inɛ cua kam ciek. Kɛ wee. Kɛ wee gɔr kɛ. Mi ku dɛk piny. Ci wut lok luɔk ku tɛn na, lok luɔk ku la tɛn na. Cɛ ŋa̱c inɛ mɛ ca lok lɔŋ a ciɛ. Mɛ i̱ pay wä thuɔ̱k na pay ni diɛn na cɔl wä na yio̱k ruath ma nak ɛ. Wa ruath nyäk. A ruath ni wa nyet ɛ window. Cuɛ na jiök ni wä nyet ɛ wa̱a̱. Wä ran jiök ma ri̱c ma nyet ɛ ma. Mɛ ci ran wä wä nɛn nɛn amɛ cɛ lɔŋ ri̱c. Cɛ tööl kä cɛ ri̱c. Kä ɣɔ̱c. Ŋa ŋa nɛ diaal ku nyan na jiök wuni. Cäŋ na diaal gak yɛn diaal i̱ ci ciɛk bɛ jiök. La jiök ciɛk cak diɛl ɛ wä ya cak nyet. Cɛ mɔ bi yɛn ɛn guamɛ nyin mi gɔŋ lɔŋ cɛ rɔ ri̱c cɛ rɔ tek. Ɛ? So a jɛ lat kɔn ɛn guamɛ wä mi tɛkɛ mi ci cun, mi tɛkɛ mi ci cun mi dee guar ni wä kära kumɛ. Kä kɔn diaal. Cu Yecu Kritho. Amen. Mi lo̱k wut, mi lo̱k wut ciɛ mɔɔri. Nɔ, wut mi lo̱k ɛ ŋuci in ciɛ. Ɛ? Di wut kulɛ lɛn. Wa la bɛ thiak bɛ nɔ. Amen. Amen. Kɛ nhiam. Tuɔk kɛ thok kä mɔ cɛ dee lo̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ wut ca gaŋ ni ti diaal. Ɛ? Tɔ dee pual pual dee pual dee nhɔk dee dieth thok. Tuɔk thok ni kɛ kɛ. Tuɔk thok ni bɔ, tuɔk muɔc bɔ kɛ nɛy ti nhɔk ɛ. Kɛ cɛ bi lo̱k ni nɛy diaal. Nɛy ti nhɔk ɔ bi tɔ bɔ. Tuɔk ni kɛ kɛ lɛ ŋu kɛ muɔc bɔ. Kä tuɔk ni tɔ ci puɔl ni kɛn tɔ ni kɛ thok. Ɛ kɛl. Mi ci ŋɔak kɛ thok bi cu ja lat bi i̱ ɛ ɣän. Lam ni yɛ wa lat bi ɛ ŋa mucɔ. Bɛ wä mi liŋ ji̱, bɛ wä mi liŋ ji̱, bɛ wä mi liŋ ji̱. Mi tiɛ mi cɛ lo̱k yɛ päl yɛ jiök ca duɔ̱k. Wut kɛl. Cɛ rɛy wä nööŋ ni yiëër kä ɛ tɛm ca rɛy ci rɛy dap. Cɛ ciek jiök rɛy jɛ mɛ thal. Kä mi lueek ji̱. Nyin kap ka bi muc ji̱ duɔ̱k kɔ. Cɛ jɔak bäŋdan kä thilɛ ni. Cɛ wä bäŋdan kä ma wi̱c jiɛ ma wä ma kɛ yum cɛ wä kɛ ŋa̱t inɛ mi dee bi thok ni rɛy. Cɛ ŋa̱t ni ɣän dee thok. Gi̱r näkä. Kä jɛn wun kap ka bul mɛ jiɛk. Cuɛ wä nyuur kä kɛ luak. Ciɛ kɛ thok ma ciɛ problem nɔra. Wɛ mi gɔrɛ tam mi jɛ thuk kɛ mi jɛ thuk ci tam. Gɔrɛ ma tɛ mi gɔrɛ ma cɛ ci mɛ lɛ la tɛ mɔny mɔny. Ala wä cɛ thuk cɛ mi dɛ man. Ci ciɛ ni dɛ ŋɔ bɛ ni kɛ pɛnɛ. Cɛ rɛy ŋuɛc. Ni ŋa̱t nyamar. Wut nyuur ɔ. Nyamar cɛ lɛ riɛr gurɛ gurɛ moc cuɔy gurɛ. Gurɛ cɛ liwä. Te ruɛy kä te ni cɛ cuɔl nyamar moc moc moc. La wut wut la cuɔl. Kɛ jɛ ni cieŋ muc ɛlɔŋ. Man mi ŋuan kɛ lɔcdɛ cɛ däk cuɔy cuɔy. Cuɔy rɔ kɔn jam kɛn jɔm ni cuɔy kɛ rɔɔdiɛn wiɛ thaal. Rac mi tɔt wiɛ ŋuany kiɛ wiɛ la thɛn. Cɛ kam ciɛ kɛ da̱a̱n. Yɛ mi ni wä ciɛ ba wä wä ri̱t rɔɔdɛ ni ni cu wut da̱a̱n wä. Ca wä nyaŋat nyaŋat. Ca wä mɛ wä lar i̱ ba ri̱t mɛ wä mi thi̱n yɔk kä li̱w. Cu ciɛ pɛt bɔ. Ɛ ciɛ kɛ lar i̱ cu ba. Ma mi la riɛk a ji̱ raan ŋäc nyin. Aleluya. Mi ti gar ma kulɔ biɛ cɛ tap bi thuɔk o ci min bɛl yɛ dɛ tap bɛ kɔ. Ciɛ kɛ ni cɛ käp rɛy. Käp mi gɔaa mi dee tha̱a̱ŋ ni rɔ wac mi dee dee. Mi ma käp gat dee käp wut. Cɛ bulɛ ni kän wut ni. Bɛ jiɛ duun ɛ wät ɛ gua̱a̱n ɛ la rɛy thaak. Cɛ kat ɛ dee lam kɔn bɛ ri yɛn pi̱i̱ pi̱i̱ wala pi̱i̱. Cɛ jiök i̱ dhɔran ɛnɛ kɛɛliw ɛ te mɛ wee ji̱n ji̱ la wut thi̱n ɔni ciɛ kui̱. Dhɔr mɛ mɛ ji̱n ji̱ la kiɛk ni ji̱n ni mëë ba̱a̱k ala na liŋ ji̱ la tuul wal cɛ ben jek bä mɛ ni mɛ ben. Dhɔr mɛ te mɛ la dhɔr mɛ te mɛ kä wuni diaal ni wun ji̱n ji̱ la lat kɛ mɛ. La ji̱n te mɛ mɛ kucä kucä te mɛ ji̱ kulɛ ben thil luɔt wal. Kä ji̱n curi kulɛ mɛ ji̱n ni ram mɛ ca ŋäth ila ila duŋda liɛm. Ciɛ ŋäc nath kɛ ji̱n. Waŋ da̱ŋ kɛ kään ɛn di kui̱c mi thok do̱r di kui̱c ji̱n ni kä. Ɛn di ci duŋ. Kuak dhɔran da̱ rɔɔdɛ lam kɛ kɛ. Ci näŋ ni ni. Wä mum de mi la rɛ wä kɛ. Wä mi la rɛ wä kɛ. Cuɛ ŋa̱t ŋuany mɔ. Ɛ? Ɛ, duun ŋuany mɔ nɛ jɔ. Ba dɔŋ kɛ nyin dhɔl. Haleluya. Amen. Kan duɔ̱ɔ̱c nyɔk pɛn. Ŋäc yɛn ta̱a̱ ciek mɔ cɛ duɔ̱ɔ̱c thok kä ŋäc a laat in bɛ lat kä tëë mi ɛ rial kä. So make sure that in wä wut mi thok duɔ̱ɔ̱r a tekɛ mi dɔ̱diɛn mi ci rial kä ŋäc ni. Thilɛ riɛk ni wut ni ciek jɛ la gua̱n kɔŋ. Mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r mɔ ŋak thok kä jɛ. That is fine. Duɔ̱ɔ̱r mɔ dee bi thok. Wut kɛl cɛ ŋa̱c i̱ ciek dee la lo̱k ɛ puɔ̱ny ciek du dhaat kɛ ɣöö nɛmɛ bä dee tuɔɔk bä kä ciek. Lo̱k ciek thok ŋuani. Wut kɛl cɛ ŋa̱c i̱ ciek dee la lo̱k ɛ thok ŋuani. Ca ciek wä jiök ca wut bia tal por ca jiök kɛn nak. Ɛ ji̱ man di̱t cɛ moc kɛ juɛc lam cuc mɔ kula man man. Cɛ jiök ca wee tämɛ ya tɔ̱ɔ̱c ni duel wal. A tɔ̱ɔ̱c duel wal. Ɔ kɛ ciek kɛ jɔk kɛ ciek kɛ jiök kɛ. Tɔ̱ nɔ rɛy thɔk jiɛn tɛ ram wä kɔn duel wal. Kä ŋa̱c cɛ jiök ɛ bi wan kɔn man wä jɛ. Cuk cɛ jiök wan guɔ̱k kɛ bä ŋuani. Cuk wä guɔ̱k kɛ bä ŋuani kɛn wä sɛ kɔn math kɛ wä kɛ kɔk kɛ ba wä gui̱n. Wan ba wä kɔk kɛ nɛmɛ yɔm mi ca kɛ kɔk la rɛ bä wee kɛ la wä. Ni ciɛk kɛ ca kɛ lɛ la ti rɛ wä yɔm bä wee nɛmɛ lɛ nɛmɛ lo̱c. Wee mi ŋuɔk tha̱a̱ŋ ŋuani wee mi ŋuɔk tha̱a̱ŋ ŋuani. Mi ciɛ ku bä rɛy thɔk biɛl ni nɛmɛ. Kɛ wä luɔk ŋa̱k luɔk ŋa̱k wä kɔn luɔk ŋa̱k wä gulɛ thɔk ɛ jɛ ɛ man ɛ nyaŋ ɛ la man. Cɔ mar yɛn te jɛ wä gulɛ ɛ kan a luɔk. Cu wä luɔk piny ti la wee i̱ ba lɛl la rɛw i̱ kɛ wä nyɔk i̱ ba lɛl la kɛt kɛ wä nyɔk jakä rɛw. Cu wä ba wä. Cä kɛl bi piny. Cä man bi wut ilɛ moc kɛ jɛ. Wut inyɔk jɔk ba na nɔm kulɛ lɔ. Ci wä. Ci wä loc bä kɔk mɛ da. Tëëkɛ mät mi lɛn kɔl wä gilɛ duel wä. Ɛ kä ca. Ma wä lɛn ɛ känɛ ma lɛn lɛn a lɛn wä nɛ mɛ ɛ ti kɛ kän a lɛn la naŋ nɛ mɛ nɛ. Mi ci cɔk rɛ kɔk biɛ la jɔk wä kɔn mama dɛ jɛ nɛ moc kɛ jɛ. Cuɛ mëë dan cuɛ ti. Cuɛ wai kä na lɔ. Cuɛ ŋɔak cuɛ lɛ nyɔk lɛ the same. Jɛn mëë ci wi̱cdɛ wä car cɛ wä wi̱c go̱o̱r wä bɛ wä jakä dɔ̱r. Mëë ca̱ŋ ma cuɛ wulɛ. Mëë cuɛ go̱o̱r i̱ bɛ nam. Tɔl tɔl ni min di̱t ni jɛn kä ti diaal ti ɛ ɣöö raan ŋi̱i̱c cu kän ni jɛ kɛ buɔ̱m kɛ ni rɔ la teacher. Kɛ biɛ ŋi̱i̱c thil ram ca dee ŋi̱i̱c mɛ ni wut bä ji̱n ciek ni ci rɔ jakä teacher bɛ yɛ ŋi̱i̱c bɛ wä ni kä ŋi̱i̱c wut. Mi ciek ŋɔak ci kɛ jak pal kɛ kɛn ciak. Ala luäk kɛn päl kä te kɛn kɛ. Ciek bä mi cä ya gaak ɛ ciɛ duec. Ɛ ciɛ duec. Tëë diɔ̱k ti bi bä wee rɛy. Kɛ dɔ̱ŋ kɛ lɔcdu waŋ cɛ nyiir. Tin bi bä wee lɔcdu mi nhiam ɛ wee cuɛ car rɛy dee yɛ däk. Wee jɛn ɛmɔ. Rɛw dɔ̱ŋ mi dee diɛn ni ɣöö cuɛ car i̱ kuakɛ ti la kämi jɛ i̱ bikɛ council. Tɔ̱rɔ̱ mi ni ɣöö cuɛ car. Cuɛ car i̱ ji̱n i̱ kuän kiɛ bieyni ku ti lakdɛ ti la lätdɛ kä ji̱ cuɛ lar bikɛ lɛli bikɛ kum. Kɔ bi cäŋ cia gak kä keni ti ri keni kɛ la dɔc in ciɛ ti ŋut in dä. Päl yɛ kä ciɛ lɛt in guam ciɛ päl kä ca lan wä ca rɔ bi luäk mi tëë mi wä jiäk. Duŋni ɣän wä ci raan luäk ɛ cäŋ cia guac thi̱n wä luäk ni kä nhök duŋ min wän ɛ ci ma wä bi ta̱a̱n nhök mi te ji̱ wä biɛ kath. Cɛ la kɔn ɛ na kɔn ɛ mɔn kɔn dee cuɔ̱ŋ kuän kɛ ɣöö bi lɔc raan jiäk. Nɔ mi ku kɔk ɛ lat mi naan ɣöö i̱ päl na bi kɛ jɛ ruac ɛmɛ ala cuɔ̱ŋ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ raan mi lätdɛ ni duer bi dhil jiɔam a lätdɛ ma läŋu ɛ gɛr. Ci lat dui̱rä ciɛ bi päl kɛ bi lɔc raan mɛ tëëdi bi jiɛn bi latdɛ mɛ tëëdi mɛ ɛ duer. Min bi da̱a̱k kärɔaadɛ ɛ ɣöö tëë guɔ̱m mi ci raan dee la duer thi̱n kɛnɛ gua̱a̱th dee yɛ wä la duer thi̱n. Kɛ sometime mi ji̱n lät raan duer ɛn gua̱a̱th mɔ cɛ yi̱ dee liŋ kä rɛy wec jɔc ciɛ ŋu rɛy wec jɔc ciɛ cal. Ŋäc yɛn ɛ. Aleluya. Amen. Yɛn thɔm tɛm ŋäc yɛ ram mi dɔ̱diɛn bä. Tëëk ram mi nɛn yɛ bä ni luäk di bä luäk ci kuäth ni ji̱. A dɔ̱r bi te ni ji̱ nɛ kä gurɛ ɣɔr ji̱. Wä mi naŋ ni ji̱ ram, wä mi naŋ ni ji̱ ram. Dɔ̱r bi ji̱ kä wä bä lɔŋ keny ni mɛ lɛt. Ci nɛ mɛ lɛt. Ni Yecu mëë dan ni ji̱ Juudh pɛli nɛ gurɛ nɛ rɛmɛ waŋ ni kɛ yiëë tiɛt nɛ kɛ yiëë gua̱l yɛn la rɔ ran cok. Aleluya. Kä ni liŋ a Bayböl. Yecu la walɛ la woc la jiɛn a däär bunä mi cɛ guic go̱o̱r kɛ näkdɛ kä ciɛ gua̱a̱th kä wä ba näk. Mi cɛ nɛ guic ni bɛ kɛ la pälɛ te lat bɛ. Rɔ la wä muc a gua̱a̱th tɔɔk rɔ thi̱n mi ca jɛ bal go̱o̱r kɛ bumɛ te. So everything take a right time. Aleluya. Amin. Aleluya. Däm muɔɔr mi cɛ jɔɔc wä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ jɔɔc ca ram mi. Kiɛ wadu. Kä duɔ̱ɔ̱p ca lat kɛ jɛ wadu ɛ dämuɔɔr ɛ nyimuɔɔr ɛ ŋa kɛ jɔɔc ji̱ jiäk. Duɔ̱ɔ̱p in diɛn di yɛ kun wä gɔɔy. Lat ɛmɛ bɛc. Mɛ bɛc kɛ jɛ kɛ dup da̱ŋ mɛ nhiam. Ɛ ɣöö nɛy ti ŋuan. La raan a go̱o̱r bɛ ram mi ca kä dap kɛɛl bɛ bäm. La ca go̱o̱r ɛ bɛ guic la ɣöö ɛ wumɛ derɛ lɛl. Cäŋ ɛ ji̱n lät yɛ ŋuak bä bɛ ŋot kɛ mi kuɛ ji̱ kuɛn kä ɣöö, ɛ ji̱ kuɛn kä ɣöö wumɛ derɛ lɛl. Kä cieŋ ɛ cieŋ dan kɛɛl cɛn ɛ kun wä jɛ lar mi dan bɛc dɔ̱r man dun mi lo̱ŋ ko̱r. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ nyin ŋäc ni ɣöö derɛ ko̱r derɛ lɛl i̱ derɛ tɛr kä thil ram mi dɔ̱diɛn mi tëëdi mi diak ka̱n. Riali dee kä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ jɛ. Rɛw dɔ̱ŋ mi dɔ̱diɛn ni ɣöö ɛn ram mɔ thilɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn mi tëëdi mi bia naŋ. So ŋuɔ̱tdɛ a raan puɔ̱nydu mi nhiam yɛn jɛnɛ. Mi ram mi wut. Mi ram mi wut mi ci kuɛn mi tekɛ gɔl kanɛ gɔl. Kanɛ ruic gɔalɛ ram mi gaatkɛ la dee nyin kɛ diaal ɛ tɔ̱ni. Ram min biɛ wä luäŋ puɔ̱nydɛ cikɛ yɛn ɛ ciekdɛ. Wä kɔn kɛn. Aleluya. Luni ɣöö ciekdɛ bɛ rɔɔdɛ wä thɛmi kɛ ɣöö bɛ go̱o̱ri bɛ cɔwdɛ bɛ wi̱cdɛ luɔc ji̱ di̱t kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ nhök mi derɛ la. Tëëkɛ wut mi tëëkɛ gat mi kɔn kuɛn. Kä jɛn ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kilɛth bä ŋuan cɛ gɔ̱r kä ŋuan. Cia pëël jɛn la wa da̱k ni kɛ math kɔn. Mani mëë cie mani jiök mi ci bi kuɛn kɛ ciek ca kä tëëk a di̱t ŋuan. Mi ci bi luɔ̱k piny bä wä kuɛn. Cieŋ ëë wä ca wä go̱o̱r nyal. Nyal la na dhɔ guic ala na guic ala na guic ala na guic gat wä yal ɛ kɔn la na guic ala na guic ala na guic. Guic jɛ gat mɔ ɛ kɔn ma bi päl ɛn ɛ kɔn kɛn gua̱a̱ tɔn. Ɛn mëë nɛy ti päl pial tɔ kɛɛl kɛ gat mɔni cɛ kɛn a ŋa̱c nyam mɛ cɛ ŋa̱c ran ma tɔ kɔn. Nyal kɛ jiök run bɛ bä lar ruac in jɔak ca ŋa̱c bi nyal bɛ lo̱ŋ ni na ca nyal jiök in dee mi dee nɛy lar in ram mi kuɛn ji̱ mɛ yɔ̱ŋ kɔn na mat. Nɛy rɔ tar i̱ diɛn nɛy jiök ram. Cakɔ jiök ɛ yɔ̱ŋ kɔn na mat ɛlɔ. Käp ni cuɔ̱ŋ ɛ kuɛn ji̱ kɛ kuay lɛ kɛ rɔ jiök. Man ni rɛy lo̱kdu kɛ na kä man ni rɛy lo̱kdu. Kɛ ku kɔn kiɛ kɛ tɔ̱. Na nɔ na ben na jiöni kɛ wee ya la rɛy yɔ̱ŋ kɔn a go̱o̱r kɛ. Ayu kuɛn mɛ i̱ kuɛn ɛ thɔk kɛ na jiök i̱ ruac i̱ go̱o̱r ba lar yɛ ciɛ man ni dhol mɛ yal kɔn. Ɛn wanɛ ka dit ta wä. Cɛ wee lar jɛ yɛ nhiamdun kɛ nhiamdɛ. Ci ni wä ka dit an ciɛ yɔ̱ŋ kɔn go̱o̱r kä ciɛ däk. Nɔ ta min bi tuɔɔk ta wat a ka dit ta jɛn wä bi kɔŋ a näk kɛn wä bɛ kɔŋ päl kɛ na. Kɔn cien mi te kɛɛl yɛ wut mi yɔ̱ŋ kɔŋ kä cien bi dak. A jɛn wä kɔŋ bɛ yuɔ math bi kɔŋ a näk ba lɔ moc kɛ cɔw cieŋ. Kɛn wä bɛ kɔŋ päl. Cäŋ a wä kɛ ben thiɛ wut jiök kä thilɛ mi lat kɔn a kɔŋ ma mi yɛ jɛn bi li̱w kɔŋ la wa no̱o̱ŋ ni yɛ duel puɔ̱ny. Cɛ jiök mi go̱o̱ri män bä wa no̱o̱ŋ ji̱ la ma no̱o̱ŋ bia bä tɔl yual ka bä tɔl kui̱ mɔ. Lɛ mi lɔcdu kɛ mɛ go̱o̱ri mɛ go̱o̱ri ni ɣöö cuc mi lɔcdu mɛ mɛ bi wä li̱w ɔ. Kɛ ɣöö cieŋ bi cɛ mɛ li̱w. Mɛ wut ɣöö nɛ yɛ kɛ pay nɛnɛ. Wä kɔn kɛn. Aleluya. Mɛ wut ɣöö nɛ yɛ kɛ pay nɛnɛ cuɛ wä ker kɛ wä dee rɛ nyal ker ji̱n go̱o̱r ni ɣöö bä li̱w. Nyal yɛn mɛ can lan wä. Yio̱k ba kɛ jak kɛ nyal nyal wä kam wä raan wä dial bɛ jiök kɛ ti. Bɛ a lo̱k ɛ ciɛ mama. Mëë cɛ wä car yɛ wä kɛ wär mɛ yɛ nyal jiök mi ɛ jɛn mɔ kɔŋ mɛ math ni yɛ ca math ni. Kuoth ɛ cɛ nhial. Cɛ pɛl yɛ wär ni kɛ te ni jɔk cɛ ŋɛ ni duel. Ma wal i̱ ben wä ni kɛ ni mɛt kɛ mi nyɔk. Kɛ kɔŋ mɛ pɛl. Ala ni du ala your decision. Jɛ la Kuoth a kɛ. So mi jɔɔc wadu mi ca ram mi ci kuɛn. Kan gaat kɛ kɛn ciekdɛ bi tekɛ yɛ, but ciekdɛ a tekɛ plan ɣöö jɛn bɛ cɔwdɛ bɛ gɛr di. Bɛ cɔwdɛ ti wes. Kɔ mi yɛn lɛ yɛn la yɛn bɛ wä mani yɛn bä kɔ diɛn ni jɛ la diɛn ni jɔɔr lɛ yɛn ni jɛ la lɛ wu. Okay, ram mi la ciekdɛ a ɣɔn a kɛ duɔm bɔ. Ram mi dɔ̱diɛn ni ti lo̱k luäk dee kulɛ luäk di. Yɛ rac ca lat guam di. Thil luäk ɛ jɛn däkɔn. Ɣɔn mi la cuɔ̱ŋ min go̱o̱r a ba lat walɛ kɛ rɛw kɛ ram mi go̱o̱r kɛ ba luäk. Number one, cäŋ ni Baibol cɛ naath jiök mi ca raan luäk ɛ nɛy da̱ŋ rɛw kɛnɛ jɔk cɛ wä mi cɛ nyan palä yɛ ce̱tkɛ lɛ ŋu ce̱tkɛ jɔk. Ɛ ɣöö ram mi lo̱k luäk mi nhiam kɛ min bi tuɔɔk. Ɛ ɣöö ram mi lo̱k luäk cua cieŋ kɛ. Mi ji̱ kɛ responsible kɛ jɛ mɔ jiök ni wä cieŋ ni kɛ cian. Cieŋ ni wä te ti ŋɔŋ jɛ ki jek a bɛcdiɛn mi wä luny ni puɔ̱ny jɛ jɔk kɛ jɛ bɛ yi bɛ luny. Bɛ kɔn kɛn dä. Hallelujah. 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 Number two. Cu nyin kɛ ti jiäk cuɛ ɣɔr thi̱n. Kɔn ni ti ŋuan walɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋuan ŋuan kɛ riɛk walɛ. Ɣɔr kɛ riɛk. Ala jalab tëë mi cɔal i̱ Marom Kalthan. Ha? Marom Kalthan ni jalab ram mi tëë di. Ha? Ram mi jalab mi li̱w kɛ riɛk jɛ. Ba ci wä ɛ wi̱c. Mɛ dan ci nuɔ̱ɔ̱r bɔ mi tëë riɛk mi ci wä jɛ mi la ji̱n. La la rɔ ɛ. Tɛlɛ tɛlɛ ŋam. A cɔl mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca ko̱r dee lɛni. Nɔmɔ la na jakä kä dual ji̱n cu ram mi lo̱k luäkdu. Ni kɔrɔ dan gua̱dä. Ram mi lo̱k luäkdu rɛy ri̱ŋni kɛ cuɛ ɣɔr. Ikɛ ɣöö i̱ wadä kä lo̱k luäkdu. Lundä päl ni ri kɛ tɔ̱ tekɛ jɛ tɔ̱. Kɛ wä jɛn cɛ luäk du cɛ lɛli. Cɛ luäk. Ɛ dee mɛn la riɛk ɛ dee raan ɛ wä bɛ luäk du luäk ni ɛ wä dee guamɔ ni ɛ län dee kɛ ŋa̱t ɛ jɛn puɔ̱r kɛ rɔɔdu i̱ wi̱i̱ ɔɔr. Kä min kulɛ ɣɔr ɛ bä cɛ ŋäc ji̱ lɛ ŋu i̱ duel. So what kind of this? Kɛn ilar kɔ nhial mi ram mi bak ɛ lo̱ri zi. Cɛ kɛ jiök ram mi ci mi jiɛk lat gat mi thil luth kɛ na kɛ dieth kɛ kɛ na kɛ community. A kap wä ba wä bök ni di kɔn tuɔm nhiam yɔr kɛ ŋa̱ni. Ci ŋa̱ni nɔmɔ yɔr ka ti jakä jak bal kɛ mi dan bä dhɔl yɔr dak gat jiök i̱ bi lam. Wecɛ mɛ mi wee wä tekɛ wä mɔ tuɔɔk ji̱ waŋ bukɛ cäŋ. Kä mi ciɛ lar bɛ dhil li̱w. Kä wä nhɔk wecɛ nɔmɔ bi gar kɔkiɛn bikɛ teti bikɛ lɔ dual wala kɔn ɣɔr kɔn mi jiɛk. Raan war kɛ jɛ kä thilɛ mi luäk ɛna. Luni wä nɛ mɛ no̱ŋ kɔn no̱ŋ kɔn mi ti. So mɛn dɔ̱diɛn jɛ nɛ mi ca raan kuɔk ɛ buɔ̱m. Ɛ kui̱ kui̱ ɛŋu ba lɛl ɛ walɛ rɔ jɛ lat i̱ yɛ. Yaŋ mi a puɔt mi a puɔt mi a puɔt mi a puɔt mi cɛ loc lɔ dop kiɛ cɛ dep lɔ put kiɛ cɛ loc lɔ töl mi cɛ bɛl wä cam kiɛ cɛ yaŋ mi kiɛ cɛ winy kiɛ yaŋ dɔ̱diɛn wä na loc. Ŋäc yɛn ala gak na la kui̱ mi la kui̱ yɛ yɛ wä di. Ni wä ca puɔt. Hallelujah. Rɔ yɛ lat yɛ ma puɔt ni yɛ ku duɔl wa döth kɛ problem du yɛ ku döth ji̱ ca loc bi thuŋ. Rɔ yɛ lat yɛ nɛ. Kuoth Nhial thilɛ kuën mi jiɛk mi go̱o̱r. Kä Kuoth Nhial thilɛ dak mi go̱o̱r. Okay? Ala kɔn i̱ dial kɔn lɛ ji̱ luaak Kuɔth kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ ci gɔaa. Cuanɛ gaat cuanɛ kɛ lɛl nɛmɛ banɛ nyuuni rɔɔdan ɣöö ɛ na ci kuën kɛ lɛ mu. Ɛ? Kɛ interest. Tämɛ bä yɛn bɛ lɛl ɣöö banɛ lɛl yɛ jɛ ba nyɔŋ ɔdɔŋ ciɛ ŋa̱c jɔk ɣöö kuɛn a rɔ bä kɛ pieth bɔk dɛ. Nyɛ kuany yɛn a gaat kä rɔɔdiɛn a ka̱r raan kuɔk. A ka̱r raan kuɔk ɔ tämɛ ɛn ŋäc yɛ kuɛn ŋä raan kɛ pieth bɔk. Ɛ? Kä te mi ji̱n kui̱ ji̱ thurɛ ran ɛn cä ga̱a̱c mëë cä wä kä Uganda. Tɛ gua̱a̱r ŋa̱c ɛmɛ dan kä bɛl bɔk. Ma ci rɔ̱diɛn thur ni kä pieth bɔk, ci rɔ̱diɛn ɛn cä nɛn ni kɛ cikɛ tiɛth ɛ cuɛt. Cika nyeri na däk. Cɛ ni wa cop kä Uganda kɛ ja̱a̱ŋ kɛ luɔr ji̱ la kɔn ni kui̱ pan ni wa rɔ nɛrɛ kuay ni ni. Cua kɛ wä nɛrɛ thur mi tekɛ pieth bɔk kɛ pan kɛ ji̱ thur. Cua kɛ wä nɛrɛ la wä puɔ̱nydiɛn ni kulɛ tekɛ kɛ guamɛ jɛn gul te ni thi̱n. Puɔ̱ny pieth bɔk ɛ gul a gul. Cɛ wɛ. Yɛn cɛytan wala yɛn. Yɛn nyaŋ a kɔn lar ka lar mal kɛ mi pi̱t ɛ wek kɔn. Cɛ kɛ jiɔk kä ŋu ca rɔ mi kɛ double face. Te yɛn kɛ thur mi dɔ̱diɛn kɛ peth bɔk raar guam kɛ media. Kä ci jɛ thur mi te yɛ guam. Ɛŋu go̱r yɛn kɛ media. Ba bi gulɛ ben ɛ göl. Ɛn cua kɛ challenge ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛ nyiri ti ci luak kɔ. Cä kɛ jiök cä gɔaa. Ma walɛ bäŋ Facebook is not good. Riw ran dial kɔn nɛy dial ti dämɛ. Cäŋ ran ca ŋic wa ŋic a bɛc alɔŋ a Facebook min cɛ rɔ moc a ti kɔŋ cɛ rɔ lɛl cɛ rɔ dɛn ti cɛ rɔ. Jɔk a bi nɔ nɛ ŋic a raar ɛ different nɛ Facebook. Ŋu go̱o̱r wä Facebook is good. Okay. Canɛ mi di̱i̱t can piny. Media. Däk a tha̱a̱ŋ kun däk wun yɛr a tha̱a̱ŋ kun kɛ cɔw. Mi ji̱n ciek. Mani ji̱n ma mi ji̱n gat nyal mi go̱r wä bi gɔaa luni ŋu cieŋ ni jakä jɛ lɔŋ. Baŋ baŋ bi rɔ lɛ bi kä. Ran mi ci ram mi ca kuɛl kiɛ ji̱n nyaŋ ŋa̱c kɔn ji̱ kɔn cua ji̱ luak ŋu ca ji̱ thur guam mi ci tekɛ purpose. Cɛ dama pal kɔn dama dee ji̱ thur. Dɔŋ mi ɛ guap birthday ɛ dee ji̱ thur. Mi guap ram lo̱o̱ mi ɛ dee ji̱ thur. Baŋ baŋ ma baŋ baŋ ci kɔn mi ji̱n wi̱i̱ thara ɛ kä ba yɔ thur ni. Kä ŋun wa go̱o̱r ni ŋun go̱o̱r ni. Media ti ni spirit dɔŋ yɛ yɛ lar ni mɛ. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny ma la Kuoth fɔra. Luk ni ŋi̱dhu ma cak lat kä media ko lät yɛ kɛ ŋi̱dhu ba yɛ luk yɛ. Ala ri jɛ ci dama kä ci Baibol na jɛ ba yɛ bia luk kɛ tin te wuni rɛ cär yɛ kun mi te kä media jɛ mi te cär dum ba luk yɛ daka. Cu ya guic in ciɛ guic. Ala kuën kuath kɛ buɔ̱mä mi nhiam yɛ jɛ. Ji̱ ram mi mɔmɔ ba kuɔk kɛ buɔ̱mɔ. Ha? Lo̱kɛ. Gua̱n ni lo̱k du jɛ ken yɛ nhɔk kɛ cäŋ bi kuac kɛ na kä ɣöö biɛ nhɔk bi kulɛ wä da̱k. Mi ciɛ nhɔk kä guur ni jiök nyamɛ kuɛn mi ciɛ nhɔk yɛ kuɛn ala ciek du. Bi wi̱c ɛ wä däk run ŋuɔ̱t kɛ diaal kuɛn yɛ wi̱i̱ ŋa. Gɔaa ni lo̱k du kɛ jɛ kɛ kɛn yɛn ɛ kuɛn. Kä mi ji̱ nyal bɔ instead wä bi kulɛ wä pɛl wut ɛ mi kɛ piny bi kulɛ wä tekɛ cɔw mi la yɛ wa tɔɔc ni ɛn dhɔr mi bi rɔ kulɛ wä kualɛ ya kɔn kuɛn. Lo̱kɛ kɛ kɛn ni bi ni kuɛn. Ni ŋɛn a bandä. Na mɔ jɛn guɔth ti kɛ cuɔ̱ŋ thin ɛmɔ ni ɛ Kuoth. Kuoth nhɔkɛ jɛ bi te rac Kuoth cɛ lar ɣöö luth bɔɔr kɛn guur kɛ wä ba ji̱ kuɔk kuën kɛ buɔ̱m. No, mi ciɛ nhɔk bi ruac diɛl liŋ. Mi ciɛ nhɔk bi ruac diɛl liŋ. Cuɛ lɛ wä däk kɛ ciɛ liŋ. Lo̱kɛ ɛ kɛn teti kɛn kɔl liŋ. Kɔ jɛn bi te ɣöör ɔ bɔ bɛ tekɛ nɛy ti cu kui̱du ti la̱t kɛ jɛ bä a gat ca kok a ca kun nyaŋ. Ku wä bi na kulɛ ci̱t i̱ ɣä ba yɛ wä ɣä i̱ run ma nɛy diɛ war ji̱ mëëdan bi wä gua̱c kɛ ji̱. Cäŋ wi̱i̱ wä däŋ ni yɛ thuɔ̱k tha̱a̱ŋ nath ŋuan dee la ɣɔ̱k kɔn nööŋ ni cäŋ a bi nööŋ a bi thok na la ben cuɔm nööŋ wulɛ bä bä lɛ. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Thank you. Kɛ kui̱c mɔ kuanɛ kɛ wä la lɛɛr kuanɛ kɛ wä wec kɛ tëëk dan kɛ wä mɔ kuanɛ jal kɛ jɛ kɛɛl kɛ wä banɛ pal yɔk kɛ do̱r kɔn, gua̱ndan, pastor no, kuaŋ wä kɛ nhiam. Gua̱ndan ci wä kɔr kɛ kɔrɛ bä go̱r ji̱ testimony. Hallelujah. Kɛ kɔrɛ bä go̱r ji̱ testimony. Gɔaa, ci kɔn nyin gɔaa liŋ. Mi dee mathin kɛ rɛw kärɔ̱diɛn. Ala rɛw ti dee mathin. Jɛn family in ca ŋi̱i̱c life kä kɔn. Ti tëëk mi bɛr mi dɔ̱ŋ mi cia dee luaŋ ŋäcni. Ko ca lar bi na cieŋ gɔaa kɛ ciek kɛn wut ani jɛn. So ala wut bɛ ca ɛn ca provide ko mi cäŋ tëëk mɛn jɛn a rɔw ni thuɔ̱k. Ɛn ni jɛn tëëk na ko wa wut cäŋ tëëk mɛ wa cäŋ tëëk mɛn jɛn a rɔw dun wa ciek. Di wa ca provide kɛ cɔw kɛl ni jɛ luɔtdɛ. Okay, kä mi kuay lɛ kuɔk ko cieŋ ni gɔaa. Kɛ ram mi dee kuɔn kɛ mɛn ni jɛn a rɛw bi ɛ lot di yɛn lɛl di tɛ. So nɔmɔ ɛ lat mi bum bum mɛth. A lat yɛ guanɛ. A lat mɛn. Ɛ lat yɛ guanɛ a bɛn gua. Kam gua. Ɛ ŋi̱i̱c bä ta̱a̱ŋ weth bä. Lo dee ran kɛ ca lat na ran. Ti ram mi cɛ ɛn ti ran kun ŋäc ɛn ŋa̱c ɛ nhɔk ciek dɛ. Thuɔk thuɔk cɛn kac ni. La dhɔk ɛ gua cɛn jaw thiec ɛn dämɛ i̱ bi dak kɔam ɛ wee i̱ cɛn bi dak jɛ kɛ thuɔk. Ɛn ŋa̱c. Ala kɛ kual kɛ do̱n ŋa̱c ɛ jɛn mɔ ŋa̱c jɛ bɔ kɔam bɔ di kɛ kuɔn kɛ wä puc. Cɛ ram bɛ la nɛ i̱ cɔk dämɛ la dhɔk ɛ i̱ cɛ bi kuɔn jam. Ɛn thilɛ kɛ yɛn ya lɔn. Ala rɛ jɛ mi tɔr ya wanɛ lo ɛn la mi tɔr mɔ. Bi la naŋ kɛ jɛ. Kɛ ro bɛ cia ram ja kɔam wut. Ɛ rɛk ɛ ɣɔn duel gɔ̱rɛ ala kɔn ciana kɛ lo ɛ kɛn. Ala thil wun mi gul ɛ ta̱a̱dɛ wɛthɛr ɛ kawa ɛ ŋa̱ ɛ kɛn. Ala mɛn ciek ala mɛn dee ku la̱t ɛ komi ca ɛ kuɛn di mɛn di cop jɛ ta̱a̱dɛ ala mɛn bi lät raadu tɔ̱ ko bi lät bi dɛk. Wut ɛ ala na ci kɛ nhiam mɛn cɛ kuɛn wal lo dee bi kɛn ti ŋuan la ji̱n dee bi kuɛn bɛ ɛn i̱ thuɔk ni ɛn mɛ dee. Ni ɛn buam ji̱ mi jäkä mɛ cä ti kuɛn nyam bɛ kɛ lat kɛ kɛn ni nhɔk ji̱ bi cuɔ kɛ ca jɛ. Kuɔmɛ jɛ ni bi ɛ thari mi ca dam na mi bi ra thin kuɛn bä jakä. Duro mi ti bi cieŋ a gɔaa. Duro bi cuɔ mi bi lɔk. A jɛ ala ciek ɛ wut mi ɛ kuɔn ɛ ciek dɔ̱diɛn nyɔk. Ala bɛ cianu mi wal kɛ ni cian ciek mi duro. Ala wut ca nhɔk ni mi wal kɛ ma gɔaa mi wal. Ala bi gɔaa lɔŋ jɛ ciek mi wal pɛl. Loro bɛ tɛkɛ wal. Cɛn ca nyɛ run jara loro bɛ nioŋ nyam tɔk ni. La mu loro mi ci cieŋ wa cɛn. Cɛn yal kɔaŋ cɛn tɛkɛ mɛn wal. Cia ŋa̱c cɛ mɛ diw la bɛ gɔaa cɛ kuɔmä gol bɛ kɛ lɛk. Cieŋ kɛ cia mɛ gɔaa. Mi bä mɛn ti jɛ daŋ lɛ tɔn loro mi dɔŋ daŋ lɛk jɛ kɔ ba nɔ. Ran ti diɛn ca bi kuɔn wut. Ko tëëk mɛn diɛk ala cia ni mɛ guam loro mɛn dial ya kuɔn wal ni dɛk. Loro lɛ bi sɛr ki diɛn. Ala ni mi kam jɛ ba ko cua diɛn ko wut tëëk mɛn ko tëëk mɛn ŋuan. Don't worry, ko thin. Yo cia ni gua gua. Mi cia ni gua loro mɛn ni ti ni am loro ko ti jɔk dɛk ala wut. Ɛ yɛ. Ala wut ɛn kɔra ko yɛn mi la ro yɛ ke dɔm. Wut kɛ lew yɛ ko nɛ. Cia ni gua mi cieŋ jɛ. Mi lɔ bɛ cia ni gɛ. Okay, mi cieŋ jɛ. Ti nyamɛ. Ala bɛ cieŋ bɛ jɔ kar. Ran mi cia ni mɛ. Ɛ ta. Ma. Wa. A dor. Ba lɔ tɔ jɔ ni wan. Dor ti mute di. Ti cieŋ ti kɔn de lɛ ti lu do ti. Cia ko cieŋ nyamɛ tɛ lɛ. Tɛ kua la pa ni kɔn kua ni na do. Kɛ lɔ mɛ kɔn bi ni na. Do jɛ. Jɛ ni ma ti. Puc ram mi kuay ti yɔk bi la bi di luɔc kɛ na. Ku ciek tuɔɔk ti ci kɔn ŋi̱i̱c kɛ pap na lo na cɔw na thil mi tekɛ mɛny kɛ wi̱c ciek kɛ ci min ti la na. Kɛ ran diɛn ya ba nööŋ mɔ ciek a ba. Ran diɛn ba nööŋ kɔr duɔr bɛ tɛk lo duɔr mɔ la ka ya thil. Lo na ma a wä lo diɛn ba ba wä ne. Lo ni ni nɔk lo ju kɛ le wä kɔ diɛn. Lo jɛn gɛy mɛ kula mɛ ŋuan yɛn kɛ ŋuan. Haleluya. Ci ben ben jɛ mɛ guam lɔcɛ tëëkɛ ji̱ America cɛ thiec ni guam. Kɔn kɛn. Tëë ji̱ America mi liat tekɛ thiec ni guam. Ji̱ America yɛ lɔcɛ kɛ riet mi a cia lat. Haleluya. Ti mɛ kɛ guam kɛ riet pay, kɔaŋ a lat dämɛ wee ca wut for bai kɛ. Mani jɛ nan wee kɛ ni ja kui̱ dɛ kui̱. Haleluya. Biblically, thilɛ bäth mi ciɛ lar i̱ wut kuɛn. Haleluya. Wä kɔn kɛ. Ma duni kɛ liw. Liŋ kɛn ji̱, liŋ kɛn. Liŋ kɛn. Biɛt yɛn ɛ dɛ kɔ. Thilɛ Baibol mi ciɛ lat i̱ bi wut kuɛn kɛ man ti nyin ŋuan kɛ ɣöö rɛy cak ca cak ni wut kɛl. Ciɛ kɛl. Duŋni ɣöö cäŋ ɛ ci na jiɛn nhiam Kuɔth rɛy kakä kä Eden. Ɛ ce̱tkɛ min ci Baibol ɛ lat i̱ ci kɛn diaal duel kä pɛn kɛ cɛ kɛ gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Ca plan Kuɔth yɛ nhiam, ca lɛli, ca bäl, ca däk. Mëë ci raan ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ ben cäŋ kɛ ciaaŋdɛ, tëëkɛ cär ti ci Kuoth Nhial kɛ bä pa̱r raan. Kɛ cär ti ci Kuoth Nhial kɛ bä pa̱r raan tɔ̱, te kuën mään ti ŋuan tëë rɛy yɛ. Haleluya. Amen. So kɛn cär ti ci Kuoth Nhial kɛ bä pa̱r raan tɔ̱, kuën mään ti ŋuan tëë rɛy yɛ. That mean kɛn Kuoth Nhial kuën mään ti ŋuan, kɛn ɛ bɛ restrict, kɛn ɛ bɛ lɛl la judgment. Mi lar jɛ ɣöö mi wi̱i̱ kuɛn kɛ män da̱ŋ rɛw kɛnɛ diɔ̱k i̱ ci mi wä Jerusalem. Lundɔ mi lar yɛ thi̱n jɛ nɛ ɛ wä kuɛn män ti nyin ŋuan. Lundɔ mi ci kɛ kuɛn ŋuan administration diɛn mi wee ji̱ dhal. Duɔ̱p yieenädiɛn, duɔ̱p mi̱ethdiɛn, duɔ̱p ciɛŋädiɛn mi wee ji̱ dhal bɛ i̱ nöŋ dueer. Kɛ dueer ɛ tɔ̱ ba i̱ pen wä nhial. Aleluya. Amen. Ku dee rɛk kä ɣöö ci kä kuɛn. Duŋni ɣöö thilɛ duer mi bi ji̱ pen wä Jerusalem kɛ kuɛndiɛn. Duŋni ɣöö nyuɔ̱ndu rɛydiɛn bɛ ji̱ wä nöŋ dueer. Bi wä ji̱ nöŋ dueer run ba kä kuɛn wi̱i̱ ŋa? Ba kä kuɛn wi̱i̱. Pärɛ ɣöö kuɛn ciɛ kɛl. Kuɛn ciɛ kɛl ci jɛn mi naŋ Jerusalem. A wä ji̱ kuɛn ni ciɛ kɛl ca bi kuɛn ji̱ i̱ cäŋ ci lɛ nyuään rɛy tëëkɛ nɔmɔ ni kam bi yɛn ciɛ kɛl. Ni di ŋuan dämɛ lun män kɛl kɛl däkɛ kä tëë ji̱ män da̱ŋ dhieec kä ci män kiɛ däk. Ciɛ kɔr rɔy. Aleluya. Ɛn ni nɛmɛ ba̱ny ni jɛ jɔk. Ba̱ny ni jɛ jɔk. Rɛy tëëkɛ dan. Wanɛ kɛ wä nhiam. Kɛ yiëë ram kɛl kɛnɛ yiëë nɛɛni da̱ŋ wäl päärɛ kä läŋu kä ŋi̱thu. Riey mi naŋ ni geer kɛnɛ ram kɛl. Ŋuɔkɛ ni yiëërɛ kɛl ɔ kä wëë kui̱. Kä riey mi tekɛ nɛy da̱ŋ wäl. Ŋuɔkɛ ni yiëërɛ kɛl ɔ kä wëë kui̱. Riey ci yiëë kä kɛ naŋ rɛw ɔ ba dhil a rɛy tëëdi. Kɔn diaal jiɛn kɔn rɛy tëëkɛ nɛmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä kɔn ni tëëk Jerusalem. Lunɔ forgot about wä mändi kɛnɛ mändi. Lunɔ duɔ̱ɔ̱p ɛ lät ciɛŋ cuŋni dumɔ rɛy mään ɛ tɔ̱ kɛnɛ rɛy ciek kɛl ɛmɔ. Ɛ jɛn bia wä duerɔ kä jɛn bia cuɛ. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Amen. Aleluya. Amen. So jɛ riet in diɛ loc ɛmɔ kɛ kui̱dun. Kɛ riet in la kɔn. Ala lay. Lay kɛɛliw ni kä ɛn ba bä lual cuŋ nhiamdun ɛ. Rɛy tëëkädä mi ci Kuoth ala rɛy tëëkädä ni wal diɛw ɛ jɛ ɛ cak mi ɛ cak ni ɛ kɛ jɛ. Lan ciɛ rɔ mi ciɛn bi luäŋ ciɛ rɔ da both ɛ kɛ jɛ. Mi ciɛn bi luäŋ, mi ciɛn bi luäŋ kɛ läni. Ɛ? Ca ni ni wi̱nɛ ni mɛ kɛ dee buthi. Cɛ dämɛ yɛn nyin Nuääri ti̱ti̱ ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱k kɛ yɛn Nuääri kä cɔwkun kɛ Nuääri kä gua̱nikun kɛ Nuääri kä manikun kɛ Nuääri. Ŋäc yɛn ɛ kuɛn cäŋ da̱rɛ mɛ man ɛ kuɛn mään da̱ŋ rɛw kɛnɛ diɔ̱k. Ŋäc nɔmɔ ciɛ mi dee raan lath wi̱i̱dɛ la yɛ di. Kɛ ɣöö ŋäc raan ɛ ciɛ mi dee raan luäŋ ɛ lät mi lät i̱ ji̱n dɔ̱a̱r mi tëë nyith i̱ duɔ̱ɔ̱r. I̱ ɣän i̱ dee i̱ ɣöö i̱ cɔwdɛ cɛ bi kuɛn ɛ dee yɛ lɛ la principle kui̱ ŋɔak lɔ. Kɛ whether wa i̱ kuɛn kɛ nhiam. Ba kɛ kuɛn kɔɔr. Ba yɛ kuɛn kɛ jɔk. Lunɔ ba jɔk bi nyɔk mɔ jɔk. Lunɔ ɛ naŋ thil nɔmɔ. Ci mi dee raan ɛ lath wi̱i̱dɛ ɛ bɛ lath mi cɛ bi luäŋ. Dhɔr ɛmɛ bi ɛ luäŋ ɛ lätdɛ. Ɛ ba liŋ. Ɛ bɛ cuɔl. Wut ɛmɔ lɔcdɛ ni göl. Bɛ tɛni jɛn kä ruaadɛ ŋäm ŋua̱a̱. Aleluya. Ŋäm mi lath. Ŋäm mi lath te dee du. Ɛ? Kɛnɛ ruacdu. Ɣöö di ruac di rɛy nɛɛni ti ŋuan bi cuɔ̱ŋdu luäŋ kɛ jek kɛ di rɔ gaŋ di kɛ system ɛ ca latdɔ. Kɛ ɣöö ɛn dhɔrɔ tëëkɛ system. Kɛnɛ wä bä ruacdɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Okay. Aka ku ben di ban wa. Ha? Ɔ piny ɔ kaja. Ya, bu kɔc a ban di ti bɛy. A di cɛ pan ti wa. Kɛn bä dee mani mi ti. Dɔ̱ŋ dee bi gɔk ti wä ruac. Ka wiarɛ. Dee jula ti. Ni yimɛ, yɛ lɛ ka tɔk, ɛn wä ni wä. Nɛ jɛ ci ni da̱ŋ ŋuan gɔ̱r in tämɛ. Kä mɛ te diɛn kam yɛ. Kä tum ni jɛ mɛ ni. Ni, ani kɛ nɛ wɛl diɔk. Ni jɛ dɔ̱diɛn. Mɛ dɛ wut. Nɛ jɛ ciɛ guɔ̱ɔ̱r. Gɔaa. Ɛn, mɛ thiecä. Thiecä kɛ ɣöö nɛ, thiecä kɛ ɣöö mi ci mɛ cɛ wä lɔcdä. Cɛ wä lɔcdä. Mɛ cɛ wä lɔcdä kɛ jɛ. Bok mɛ. Mɛ yɛ kɛ jɛ, te mɛ ti kɛ, te mɛ ti kam yɛ. Nɛ yɛ kɛ jɛ. Te mɛ ti kɛ kam yɛ. Ɛ ti dun bar. Yɛn ɛ kɛn ɛ jɛ dɔ̱ tɛ a ti yɛn ɛ ti kɛn ɛ mi jɛ bɛ ni. Bok mɛ mi tëë di. Mɛ ti liŋ. Kuën kɛ jɛ. Di mɛ ti liŋ. Dɔ̱ŋ nɛ wä ci mi dɔ̱ ti ti dee ŋuɔ̱t kɛ ni. Mal yɛn. Gee jɛ dee kula kɛ jɛ kɛ dee kula wä dee nɛ. Kula ni jɛ wä dee kɔ. Kɛ tuŋ di dee kɔ. Mi nɔ kɛ jɛ ci mi jɛ bɛ liŋ. Ɛn kɔk pec ɛmɛ. Kɛ bɛ kul wä tiɛmi. Kɛ mi ci ŋi̱i̱c kɔk. Kɛ bi luny bi ɛ kuɛn. I̱ mi ca lac bi ɛ kul liŋ thi̱n. Kɛ lueeki bi ɛ kul ŋa̱c. Ɔ ɣän. Mɛn cä lar ɛ yɛ cä liŋ ɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ. A cɔk lɔcdä. Kɔn nɛy ti diaal ti ni kä mi nɛmɛ. Diɛw jɛ. Thilɛ gat rial ma ji̱ na̱thi̱n. Rial ma ji̱ ŋu? Kɛnɛ jɛ kä ga̱a̱c rial ga̱a̱c ni. A kɔn ni jɛ ga̱a̱c ni kɛnɛ nyaŋ dɔ̱ŋ. Kɛ ram mi ti kɛ gua̱n rial ga̱a̱c ni. Ram mi dap kɛ rial ga̱a̱c, ram mi ti rɛ kam yɛ. Kä kuec i̱. Ram mi dap kɛ ri̱c ja̱ŋ, ram mi ti rɛ kam yɛ. Cakɛ rɛ ŋa̱c rɛ. Ɛn ti ka kɔn na ram jɔk. Ɛn ni kɛ kɔn na jɔk dap kɛ ri̱c ja̱ŋ ni. Yɛn ɛ yɛ diaal yɛn ɛ diɛw jɛ ɛn yɛn gat gat ɛn kɛn ɛ nyaŋ lɛŋ. A tämɛ nɛmɛ. Kä buɔl ɛ tämɛ. Kɔn gat yi jam kɛ lɛŋ. Ca yɛn ɛ dɛ kɔn ɛ kɔn ɛ kɔn. Ca bɛ liŋ, ca liŋ. Kä ni te run jɛn ŋuan ni te wi̱c. Ɛ tämɛ nɛmɛ kuɔn ni dan kɛn kuɔn tämɛ kɛ kɛn. Ɛn. Ni dan. A yɛ kuɔn ɛ. Kuën kɛ kuën mi gɔaa mi kä lɔcdä kɛn bi kɛ kuën. Kuën ɛn bɛc ɛn kɛ gɔaa mi gɔaa. Ɛn tämɛ nɛmɛ mi dan ta̱rɛ jɔak kä a dor. Kä kuën in tekɛ mi dan kuay ni mi ŋuan kä leny kɔn. Ta̱kɛ kuay ti kulɛ ti jɛn batɛ. Ti ruac gɔaa. Ɛn jɛn a mamuri. Kä la ta̱a̱ kɛ kuay nyin wala ta̱a̱ ta̱a̱ ni. Kä la cien dee kuɛn kɛ wa̱a̱. Kä la mi nɔ Kuoth ɛ bä kuɛn kɛ cien da̱a̱. Kä la mi nɔ Kuoth ɛ bä la̱t la̱t. Ɛn cua la ri. Ɛn yɛ kuɛn. Ta̱a̱ kɔ ki nyin ŋuan, ki nyin ŋuan. Kä ta̱a̱ kɛ gan maar wuni kɛ kɔɔr. Kä ma cua kuɛn lɔ. Kɛ cua kuɛn. La ciök ɛn ɛ ji̱n ni ba nyar wä dee gan muɔɔr. Kä wä jɔw a wä gan kuɛn. Jɔw a kɔn gan wä jɔw. Kä bɛ ɣän. Ciɛ ɣän mi lɛ ni kɛl mi ba̱a̱ idɛ. Nyam mi go̱o̱rɛ. Ci gua̱n lar kuël. Dɔ̱ŋ la jɔɔc. Kä jɛ liɛm a go̱o̱r. Ɛ täämɛ ni bä ci wee ci Kuoth. Bi nhɔk jɛ, bi nhɔk jɛ, bi lat lat. Nyama dak. Nyama dak. A cɛ kuɛn, ɛn nyama, go̱o̱r jɛ bi lat lat kɛ jɛ. Jɛ nyam bä kuɛn. Jɛ nyam bä kuɛn. Ai. Bi nhɔk jɛ. A kuɛn ɛmɔ dak. Täämɛ nɛ ni ti kɔn nɛ di kɛn tin kuɛn ruac ti kɛ kɛ nhial. Ran a jiök kuɛn nhial rɛ bä jiök kɛn pan a jiök kuɛn. Kui̱c ɛmɛn rɛy rɛ. Ɣän. Cuɔt di thi̱n, cuɔt di thi̱n. Mëë ci nɛy lɛt kɛ luɔk. Lɛt kɛ luɔk Kuɔth. Ɣän cua mac thi̱n. Te wä nɔ yuɔk kɔk kɛ diaal cikɛ thuk. Wä cin män ci wä mac jɔk kiɛ. Cu rok kiɛ cu dak kɔk kɔk kɔk. Cua cɔl wä ben ɣaa di̱t kɛ guɔ̱m. Kä bi kɔk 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 cu kuɔn ɔn dak. Mëë kuɔn ɔn dak a cu gat wä dɔ̱diɛn cu lɔ wä thi̱n. Damn. Mëë cɛ lɔ wä thi̱n a. Ɣän cua cop. Kä kuɔn ji̱ kɛ ca kuɔn. Kä ŋuar mi lɛ ni kɛn mi ɣɛn den cɛ ji̱ nɛ nɛ ca nyal kuɔn. Nyal jɛ lɔ dak kä kän kuɔn kä rɔ lɔ dak. Kä ji̱ kä ci duuri. Duuri mi lɔ Kuɔth ɛn bɛ dak ni. Nyal ni cɛ di. Jɛn bä ta̱a̱ kiɛk ti ciɛ mani. Nɛrɛ ti nɛ kɛ ɛ bay bä ŋa̱. Ɛn guamɔ ni ci kɛn guic yan. Nyal ci ben tämɛ nɛmɛ ci kɛ kɛl cuɔp kan kɛ duɔl. La duɔl wee yiëë jɛ jɛ. Duɔl tëë bi luɔk kɔ. Guamɛ duɔl yiëë. Guamɛ ben kɛ ben kar. Kɛ ben kudɛ. Kɛ jɛ ji̱. Ɛn a ciɛn a go̱o̱r bä kuɛn wa. Ciɛn a go̱o̱r ni. Bä nyal kual, ciɛn a go̱o̱r bä nyal ruec. Ɛn ta̱a̱ luɔk. Ɛn go̱o̱r wä bä na luɔk kɔ dhan. Ji̱n mi ci ben a, because te ci kɛ ram kɛn dama. That is, mëë cua te cua lɔŋ. Tämɛ nɛmɛ, mëë wä thi̱n Kuɔth, mëë wä te thi̱n, mëë wä te thi̱n. Cu kuɛn mɔ dak, a ca buɔt, a ca bul a buɔt. Cu kuɛn mɔ dak. Tämɛ nɛmɛ, ɣän kan ɛ kam kam. Kä nɛmɛ jɛn nyam kɛl mɔ jɛn kɛl a rɛw nɛmɛ bä bi̱i̱ kuɛn kä bä nɛ bi̱i̱ la piny. Nyam cɛ kuɛn. Amen. Nyam a bi̱i̱ ba nɛ. Nyɛ tɛn mi rɔ jiɛn. Nyɛ nyam muc na pi̱w. Nyɛ nyam muc na pi̱w. Okay. Ɛn bä gurɛ, ja thil ci rɛ kɛ. Kɔn kɛl tɔŋ mi. Kɔn nɛy ti gɔw. Ti gɔw, ciek ti gɔw alo. Ciek mɔ, ciek a pal ni ma idam mɔ jiek. Gaat wecda diaal, thilɛ ŋuɛ̈tni. Nööŋ jɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th pa̱cɛ. Kɛ ɣöö jɛn. Cɛ bi gɔaa bäny. Kɛn gua̱a̱th tɔ̱ni. Tekɛ thi̱n. Kä puɔ̱nydɛ mi ci raan ben. Kä kɛn nɛy tɔ̱ la thäni jɛn kɛ cieŋ däär. Thätɛ kɛ ŋuɛ̈tni dɔ̱ɔ̱k. Kä ti nyiee mani tiɛn tekɛ thi̱n. A gua̱a̱th kɛ mɛn nɛy. Ɛn ciɛn di̱i̱t. Tëëk mi tɔ̱ diɛn dee te ka̱m ka̱m kɛ ciɛn di̱i̱t. Ɛn mi ca bar. Cɛ ti ji̱ Kuoth Nhial kɛ ɣöö nhɔk ji̱. Mi nhɔk ji̱ kui̱c kɛ ɣöö ci ni mat. Ɛn a ti. Ɛn cɛ ti. Ɛn a ti ca thul tɛm ca mi ni wee ti. Tɛm ni mɛ. Ciɛ kɛ mɔ gɔaa nɔ. Kɔn mɛ kɔn wi̱i̱ mɛ tɛm. Ni tin kɔn ca kuɛn kä mɛr kä mɛ te di kä mɛ. Mal yɛn. Ni cɔw yɛn dee wec ɛ tɛmɛ ni mɛr kä mɛ. Kä mɛ te di kä mɛ kä yɛn. Kä dhɔl diaal ti dhɔl duel gɔr ti ren. Dhɔl ti ben duel gɔr mɛr kä dul kam nhial. Wärkɛ wä. Wärkɛ wä. Ya, wärkɛ wä. Sure, it's true. Seriously? Nyuur kudu. Kiɛ dee luɔc la cɔw. Mi tëëkɛ ram mi go̱o̱ri i̱ yi jiök ci. Täämɛ ni mɛ ni la gɛ i̱ jiök yi cɔw. Mi ji̱ mi gɔaa nɔ. Mi tëëkɛ ram mi kɛn bɔk mi jek. A jek. A jek kɛ ɣöö yɔ mi tëëkɛ mi ci dee bä lɔcdu. Biɛ kuɛn kɛ ɣöö kɛn gua̱th diaal tɔ̱ tëëkɛ thi̱n. Biɛ kuɛn. Kɔn täämɛ ni mɛ ni ɣöö nɛnɛ ɛn ni cɔl mi dɔɔr. Gat luɔt. Ɛn ci lɔcdä tɛm. Ta̱a̱ ni jiɛk. Täämɛ ni mɛ. Ɛn amɛ. Kä mɔ nan cɛ kuac cɛ ben kä te mat ni te te te. La do tɔn na. Kuac cɛ kuac na. Thank you. Tëëkɛ ram te testimony. Okay. Testimony, 2 minutes. Nɛmɛ jɛn banɛ kulɛ ŋäc mi ɣöö canɛ liɛŋ. Haleluya. Amen. Kɛ nɛy dan te nɛy kɛɛl. So kɛ kɔrɛ yɔ ban. Bä ruac ɛlɔ̱ŋ mi ban. Inɔ cuɛ ti nɛ ti muɔ̱n ɛlɔ̱ŋ kä wi̱i̱ ɛ kɛn dal ni kɛ. La kɛn mär kä ti kɛn bä nɛ nɛ mɔ mi rɔl kɛ ma jɛn gua̱a̱r nɛ. Ciɛ gua̱a̱r la do̱ri ni kɛ cu ciɛ kɛ jiɛ wä kä nyaadɛ mi thilɛ yiëë kuɔth guur lɔcdi di biɛ ci jiɛ la nɛ. Kä rɛy ti kä dɛ kiɛ gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n. Cuɔ ji̱ lo̱ rɛy. Tɛ ciek kɛl mi ci rɔ jiɛc dee kula jɛn ti mɔ pan. Bi dee lar i̱ ɣöö duëë nɛ kɛl mi cɔal i̱ kɛ jiɛk ɛn ɛn mi cuɔ̱ŋ nhiamdun ɛn kɛ. Kä da̱ŋ wi̱i̱ yɛn ɛ la ɣöö ɛn gat mi tɔt ɛn. Wayɛ ca kuɔn thi̱n kiɛ rɛy ran gua̱a̱ tëë ram kɛl da̱ŋ ma da̱ŋ kiɛ gua̱a̱. Piɛt kudɛ. Dap kɛ kudɛ kä piɛt kudɛ. Ɛnɔ bɛ mɛ jɛ jiɛn tɔ wä Uganda. Ca go̱o̱r ni wä ni diɛ kɔ. Ni kɛ rɛy ti kä te gua̱a̱r ni ti jɛ. Gua̱a̱r ti yiëë ti jiɛn. Kä ram mi nɛ yɛ bɛ jɛ lo̱ŋ lo̱ŋ rɛy cieŋädɛ. Kɛnɛ nɛ lɛl bi cuɔ̱k ta̱a̱ kɛ gur gur kädä gur mi dho̱l. Gur mi gur nɛ dho̱l. Kɛ la gur mi kualɛ ni ɔ mi gur dho̱l ɛ nyaal. Ca lɛ kuɛn. Cɛ dɔk. Kä tukdɛ mamadä kɛ. Jiɛn ɛ guayɛ jiɛn ɛ thi̱n wa jiɛn ɛ ria̱. Ca ji̱ gal jiɛn ɛ wee. Bi lɔ kuɔn nhiam. Bi jɛ ben ɛ ca bi kuɛn ɛ guayɛ. Ɛn ciɛ ni ca lɛ jiɛn ɛ ria̱. Ɛn mi ciɛ rɛ. Kɛ gua̱a̱th mɛn ca naŋ, ca nɛ naŋ ni ci gua̱a̱th ci yiëëdɛ ci jiɛɛn. Ci nɛ ɣä ma thia̱a̱ŋ ca naŋ kä ma thia̱a̱ŋ. Ca nɛ naŋ ciɛ nɛ ɣä da̱k. Ca nɛ naŋ ni wun ca ni ca bo̱o̱r kä jɛn ciɛŋ nɛ mɛ. Ɛnɔ mëë cɛ tuɔɔk ɣöö ciɛ nɛ nyaal guiɛ ɣöö dee kun ɣöö bun duel bä ɣöö thilɛ gua̱a̱th. Ɛ ciɛ tuŋ nyaal. Ci maar gat in kual jiök jɛ i̱ ci ŋuan lia̱a̱. Inɔ a dho̱l. Cɛ jiɛɛn cɛ luk ni wal cɛ rɔ wä thokdan cɛ ben. Ni cɛ ben ɔni. Cɛ wä la dee nɛ naŋ gua̱a̱th ti gua̱n ti thi̱n. Kä bä ti bä wä. Ca jiök i̱ ɣöö dee ci nɛy dee naŋ. Kɛ ɣöö gua̱n naŋ ni ɣöö bɛ rɔm ɛ kɔn i̱ wal kɛ ɣöö gar ji̱ kudɛ. Ci nɛy dee naŋ gua̱n rɔm gua̱n dan kɔn thi̱n. Ɛn bä dual. Gua̱n yɛ rɔm gua̱n dan kɔn thi̱n cɛ kɔn rɔm gɔ̱ rɔm kɔn gɛrɛ. Dee kɔn cak dee kɔn ŋa̱c dee ciɛ mɛn da. Ci kɔn. Kɛ cu dämaar kucɛ lo̱k cuɛ wi̱i̱. Cɛ wä kan cam te. Cu nɛɛri kä cu kɛn a lo̱k. Cɛ nyiman a mëë da̱a̱n lar ɛ wi̱i̱ a gumɛ luuth. Kä bɛ nɛy luuth kuɛn. Kä tɔr ma. A ci wut. Cu kɛn wä kɛ dee wut ma guur kɛn kɛn. Cu dee mar kɛ wut kɛ mi guur ɔ gua̱n. Mɛ cuɛ wut kɛ mi guur ɔ gua̱n. Cu kɛn a lo̱k dee ben. Gua̱n. Cua kɔ wut. Mɛ cuɛ tuɔk cua wut cua kɛ lo̱k cɛn a guur ɔ dee kuɛn wut mi. Ku da̱ŋ wi̱i̱ dee lɛ wä ti gua̱a̱ ta̱a̱ gua̱a̱ yɛ cieŋ jiɛth kä cieŋ ti go̱o̱r ɣä dee kuɛn gua̱a̱ ti dieth kä cieŋ ti la cieŋ gua̱a̱r kɛ go̱o̱r ɣä da̱ŋ dee gɔ̱r gua̱a̱ dee wä ti. Cua lo̱k ɛn cua dee duny ji̱ la dua̱c kɛ tɛɛr. Cu nɛ ɣä la kual kɔn nyan cɛ wä nyan bɛn dieth. Cɛ nyan kual kɔn. Tëëkɛ ciek gua̱a̱r dɔ̱ŋ mi ca kual cu nɛ jiɛn mi cua wä lɔ̱ŋ kɛ kut. Cu nɛ rɔ la wä kual. Lo̱k yɛ la gua̱n mɔ tɔrɔ nɔmɔ la lo̱k ɛ lo̱k kulɛ lɛk lo̱k lo̱k lo̱k. Ɛn kui̱c ɛmɛ kui̱ kɛn cɛ kua̱t kɛn kɛ mɛ. Pat kɛ ni kui̱c ɛmɛ kɛ kui̱c ɛmɛ kɛ kulɔ kua̱t. Kɛ than ɛ dee kui̱ kɛn. Cu nɛ yɛn cu nɛ wä ci nɛ wä ni ca thol kui̱ ɛmɛ ciɛ mɔ. Cu wi̱cdɛ cu mɔ. Cua te kä Mathiaŋ. Mɛ cua te kä Mathiaŋ cua wä kan ciɛ nɛ dee. Ciɛ wä. Kä jɔɔc ɛ ɣöö jɛ la gat kɛn ɣöö. Kɛ kuɛn ɛ kɛ pɛn ɛ kä ruaadɛ kuɛn ɛ kɔn mɛn da̱ŋ diɔ̱k. Kä la ciek ɛ tɔɔk thi̱n ɣöö. Ɛ gua̱a̱mɛni cu nyiɛŋni kä cukɛ rɔɔdiɛn go̱o̱r cɔw cukɛ dap. Lɛ nɔ kudiɛn ciɛ dɔ̱ŋ ciɛ kä män dee wä guɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ dee lɔ nɔ moc ɛ cɔw wä ci mi cikɛ rɔɔdiɛn moc cɔw wä. Ɛn wä dɔ̱ŋ dee kɛ loc dhɔr ciɛ mari dee kɛ ni wä nɛɛr yɛn daw thuk cieŋ na kɛ ciekda. Ci kɛn cɛ tuɔɔk kɛ tu second cua bi kuɛn. Kuan mi ca bi kuɛn ni. Kɛ 17 cua bi kuɛn. Cua bi kuɛn, cua bi kuɛn, kuɛn ci rɔɔd ni. Mɛn te ci nɛy ti kɛn kɔn ɛ wudh ɣän kä tëë dee wec ɛmɛn. Tëë kɛ mi kua̱r kɛ na kɛ mëë tuɔɔk kɛ ɣöö i̱ ba na. Ram mi di cɔɔl wi̱c. gua̱a̱r ya ti̱m kä ti diaal. Ci a gɔ̱r yɔ mi thil jɛ ba gɔ̱r thil jɛ. Mi tëë thi̱n ba gɔ̱r tëë thi̱n. A cua gɔ̱r thil jɛ. A gua̱a̱r mɛn cu yieen Jubɛ dɛɛr ɛlɔ̱ŋ duel gua̱a̱r mɛn kuɔlɛ ciɛ bɛ li̱w. Kä ci nɛ rɔɔd a lo̱k ɛ kup kä cɛn a go̱o̱r ɛ wä dɔ̱ŋ dɛɛr a wä duel nɛ. Ɛ dɔ̱ŋ dɛɛr a li̱w nyɔk cieŋ mi ci nɛ rɔɔd lo̱k ɛ lo̱k. Go̱o̱r ɣöö dee tëk kuɛn ca bi lo̱c cɔl mut puur mi la ran cɔal ŋak i̱ ɛ mut puur. Mɛ la tëë thi̱n kän. Kä tëë ciëŋ dee ɛn a pa̱a̱n lo̱ŋ ko̱ a ci tëë mi jiäk a juey dee jiäk a bäk a cäŋ ci nɛɛda. Ko̱ cɛ bi li̱w. Gua̱a̱mɛni. Cua kuɛn ɛn mëë ca guic ɛ ni thɛmɛ lɛt ɛ kä ti nɛɛrɛ thiëë raar. Thɛmɛ lɛt ɛ kä. Cua lut cua lut kɛ cieŋ. Lut gua̱a̱r ti thiëë tëë thiëë ca cieŋ gua̱a̱r ci thɛl lut dam ci kɛn mi la mi lut gua̱a̱r. Ci nɛ cieŋ nɛ. Cua lut gua̱a̱r mi cieŋ ɛn mëë ca guic ciɛ la thɛmɛ lɛt ɛ kä. Ca go̱o̱r dee la. Ti nɛɛrɛ tëë thi̱n. Ɛmɔ yɛ ben kä kuɔth thi̱n la jɛn gua̱a̱r cɛn nɛɛrɛ. Mëë ci nɛ ben kä la ɣöö guɛcä ɣöö la ɣän. Wut ɛmɔni la thäm bɛ lo̱ŋ. Ca kui̱c ɣöö lɛl ɛ nyɔk ɛ da̱ŋ nyɔk ŋot ɛ ba kɛp kuɔr ɛ mi cual kɛ mi muɔ̱n ɛmɛ jiɛk ɛ lo̱ŋ ɛ lo̱ŋ. La ciɛ bɛc wäth kuɔn mi bɛc wäth jiɛn ɛn diaal lo̱ŋ ɛ lo̱ŋ ɛ lo̱ŋ. Kiɛ mi nyuur i̱ lar jɛ ɣöö ŋak mɛni ɛ kɛ ji̱n ɛn i̱ ciɛ kɛy mi ŋi̱i̱c la ti̱i̱r wa̱a̱ wa̱a̱. Kɛ kɛy da̱a̱n i̱ ti̱i̱r gua̱a̱r. Ɛn i̱ kɛy ɛn i̱ ŋuan kɛ dɔ̱ŋ ci dɔ̱ŋ kɛ yɛn wä kuɔ̱c yɛn dɔ̱ŋ ci nyuur i̱ ji̱n ɛn i̱ cikɛ kɛy. Kuɔ̱c nuɔ̱ɔ̱n la bɛc ɛ lo̱ŋ. Ɛ raan a lar ci lo̱ŋ ɛn ɛ ɛn i̱ ŋak kuɔn ɛn i̱ nyier kɛ dee lo̱ŋ dee lo̱ŋ nɛnɛ. Dee lo̱ŋ kɛ lam ɛ lo̱ŋ kuɔn kuɔn ɛn la wä ɛn nyaar ɛ lo̱ŋ ka̱n ɛ kɔn kuɔn i̱ wa. Ji̱ ram ca kuɔn ciɛ ri̱t. La ciɛ ci bi luɔ̱k ko ca ko ji̱. La mi lar jɛ ɣöö i̱ tɔ̱ nɛ thol cua kap bi ciök dɔ̱ŋ dee ram mi ŋäcɛ. Thol cua kap bi ciök ɔ dee luɔ̱k ci luɔ̱k la ciɛ cɛ dee luɔ̱k ko ɛr kɛ. Kan mi lar kɛ cɛ kɛl tɔ̱ nɛ ba luɔ̱k. Lar ɔ dee bi go̱o̱r lar kun kiri. Tëë wä mi ca kua̱r kä ci gua̱a̱r jɛ di̱t bä lo̱k. Kun nhial lo̱k lar ɔ dee bi kua̱r. Lar ɛmɔ ni lo̱k cop ɛ ciɛ man ɛmɔ kuɔ cɛn ɛ go̱o̱r ɛ wä dɔ̱ŋ dee jɔɔc i̱ ɣöö mi cä rɔɔd bi jiɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn i̱ cɛ bi tuc kɛ. Ti guɔ̱ɔ̱r bi ti kɛn thi̱n kɛn ni kɛ tuk dee na pal ɛn a cɛn ɛ yiëŋ ni wun mi tëë duɔ̱ɔ̱r wut ɛ kuɛn ɛn ɛ tëë kɛ duɔ̱ɔ̱r. La wä riɛm. Ɛn a pal a jɛ kɛ ni can kɛ can mɔni bɛ can bɛ ɔ kɛ ni kɛ. Ba jɛ ni jɛ la kɛ thilɛ man. Tɛ ni gua̱n tëë tëë kä rɛy ciɛŋ diɛn kɛn ciɛŋ gua̱n diɛn cikɛ rɔ diɛn lɔ. Tëë kɛ ciɛŋ gua̱n. Ciɛŋ gua̱n mɔni nɔk ɛ. Ni kɛ cuɔp bɛ ciɛŋ ni kɛ ci ni rɔ ran. Yɛ cu tuɔɔk kä ɣöö la ji̱ ɣöö di kuɔn di yɛ tuɔɔk kɛ kɛ. Kä la nyɛ ɣöö kɛ. Kuɔn ci dee tuɔɔk kɛ kɛ cuɛ cu liŋ la cu kɛ cuɛ cu jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Tɛ mi lat ɛ kä cua rɔ di cu jiɛk lat. Ala ɣöö mëë cä rɔ di jiɛk lat ɛ mëë cu nɛn rɔ jiök ji̱n nyɛ la ɣöö ji̱n lat ŋä. Ji̱n ɛ bi dak la wä cä nɛɛrɛ nɔmɔ mi cial ci jial lat kä duɔrɛ ni ca kɔn thiec ca jiök wä kɔn. Mëë cuɛ nɛɛrɛ cuɛ thiec cua jiök ɛ thilɛ duɔrɛ ni yan kä them ni jɛ cua moc kɛ ki̱n wɛl. Cuɛ jiök ji̱n ti wä cin. Ŋa̱rɛ rɛn tɔ̱tɔ̱ ji̱ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɔmɔ kän ku ben kɛ ji̱ jiök bi wiɛɛn. Kä gua̱a̱mɛ ni kɛ jɛn gua̱a̱ lat kɛ ruacdɛ mɛn cɛ ka̱m kuak la wä kɔn i̱ ti däk. Mëë ku rɔth wee bee kiɛ muc ca lar i̱ ɣöö gat i̱ jɛ la muc ɛni. Mëë ku wee bee. Gat man ni ŋuan kiɛ ciɛ man ni ŋuan ti kɛn a go̱r i̱ dee lat. Ri̱c ni kɛ cuk ɛ wa min ben la jɛn. Bɛ bi lar kɛ tëëd ɛ ɣöö cɛ lat bi nɛy kulɛ bi ŋɛth ɣöö ci nɛy bi ŋɛth jiɛn ɛn kɔn. Kiɛ ɣöö ruac nɛn kɔn cua cäŋ mɔ jɛn cäŋ wa jɛ gat ɛni. Cua gat ni tɔ̱ lɛ cua jɛ. Kɛ jɛn cäŋ mɔ cua guic ɛ la mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ raan ɛ thiec. Ciɛ ma tëëkɛ wɛl mi dɔ̱ŋ dee gat ɛmɔ dee ka̱m raar. Kɛn ɛ cä wä thi̱n. Ɛn ɛ wä kä ruac ɛmɔni. Thilɛ wɛl kɛ nyan ɛn mi cial ni wec. Nɛ piul nɛ gat thɔl. Bɛ miɛc, bɛ miɛc, bɛ miɛc. Ala wä dee gat ɛmɔni dee ka̱m raar. Ɛn bɛ cuɛ wä bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ ciɛ kɛl i̱ ciɛ nɛn tëë thi̱n. Cä wä Kuoth duŋ nhɔk ɛ yɛ la dee ɛ lɛl thɔl kɛ wɛɛr in mɛ. Kɛn mëë guɛcä Kuoth kɛ jɛ ɛn a guic dee rɔɔdä ŋa̱k bɛ nyan ɛn ɛmɔ thilɛ gua̱n. Kä thilɛ man kiɛ rɛy dieth kä dee man mi nhiam can min bi min kual dap ani ma. Jiɛn ni cɛ gat cɛ dee lɔ kä tëë kɛ kur mi bi kä dee dun kan kɛ guɔ̱m. Ca guiy wä bi nyaal ni nɔmɔ ni bɛ lɔ lɔ ca Kuoth Nhial dun loc jɛ thi̱n lɛ bɛ kɔc. Cɛ dee loc thi̱n cɛ thi̱n cɛ wä dee nyok kɛ thok cuɛ kɔc. Ca loc kɛ thok thi̱n. Mëë cua gat mëë cua gat cua ji̱ cɔl tha̱a̱ŋ rɛl kɛ cɛ dee dak cɛ li̱c. ciaŋ cuɛ ku jiääk a. Mi ciaŋ cɛ ku jiääk cɛ bɛc, cɛ bɛc ɛ lo̱ŋ. Jɛn tëëkɛ nɛɛrɛ mi la moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ti nɛ cu mal man ciɛ nɛɛrɛ ti gua̱n bɛ yɔ cu kui̱c kɛ ku jiɛn yɔ wä ni ba. Cu nɛɛrɛ wä gaat tɔ̱. Cu kɛ rɔm. Ci ba kɛ wä loc wä gua̱a̱ bar mɔ bi luny ɛ gua̱a̱. Kä ruɔ̱n ɛmɔ. Ruɔ̱n ɛmɔ ba caŋ wä ni mar thi̱n. Caŋ kuän nɛnɛ. Ba kuän ni jiɛn ni pay ba kɛl tuɔɔk yɛn ni kɛ tuc wee. Ɛ mar mɛ tɔ̱ jɛ mɛ. Cäŋ ɛmɔ, cäŋ ɛmɔ lath ɛ wi̱i̱dɛ mi ci rɔɔd gul ca jiäk muɔ̱ɔ̱n ɛ ci tëk. Mëë ca guic ɛ ɣöö töörɛ nɛ i̱ li̱w gaat gua̱a̱m mi ca jiäk ɣöö ci mal in ɣöö töörɛ nɛ i̱ ba thiec bi kɛ wä dee lɛ thiec ni ɛmɔ. Kumɛ lɔ cä wä ni ɛ thiec ɛ ba bɛc ni wal ca kɔn thiec. Bä wä thiec cä wä thiec ca gaat ca kɛ luny. Mi ca gaat ca kɛ lo̱o̱ŋ mɔ cäŋ mi luäkɛ. Rɛy guɔ̱ɔ̱r tëëkɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ka̱n rɔ kɛ dhɔl kɛ kɛɛr mɔ. La gaat ti ŋuan la gaat rɔ kä ka̱n kiɛ mɔ lɛ kɛn ka kɔk. Ŋut ɛ ji̱ la ro̱ŋdiɛn. Cuak ti cieŋ la wä cieŋ mi ca ka̱mɛ nɛɛn mɔ cɛ luäkɛ jɛ. Ɛn mi kui̱ yɛn i̱ cuŋ mɛ ca thal ma kɔak kä ka̱n mi thal kɔak ni gua̱a̱ ti dieth ti thi̱n kä kua̱c ɛ latdɛ. Thatdɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɔak. Ca ŋer mɛ duut ɛ wä mi ci piny ɛ ruel. Ba kɔak. Bi nɛy kuän bi nɛy ji̱ thi̱n. Cä tëëk kä kɔak. Ɛn ca guic la ci jek cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Mëë cɛ ben ni ŋa̱n ɔ dɔ̱ŋ mi cɛ luɔc jɔak duël gɔ̱rä kɛ gɔ̱rä dee wi̱cɛ mɛ dee a thiec yɛ i̱ ŋu ti yɛ mɔnä. Bi cuɛ cuɔp ɛn cuɛ tuɔ̱ŋ ni ɔ dɔ̱ŋ dee nɛy ti kɔ̱ŋ dee kɛ nööŋ cieŋ. Kä puɔc ɛ gɔ̱ dee nɛy ti kɔ̱ŋ dee kɛn jiɛn cieŋ cua jiɛn cua kɛ ɔ dee kuan cua kɛ dee mi cak kɛn. Ɛ jɛn ciaŋ mɔ thi̱n a thuɔ̱k ɛ ma̱th kɛ jɛ mɔni. Cuɛ jiɛn cuɛ wä kulɛ thil cuɛ wä ciaŋ. Ciaŋ ni duɔ̱ɔ̱r mi dee a thuɔ̱k. Gua̱n dee kɛ ji̱ kɔ̱ŋ thilɛ mi ciaŋ. Cä duɔ̱t cɛ kpak ca cä gua̱n kɔk bi̱i̱ni. Kɛ ji̱ kɔ̱ŋ thilɛ mi ciaŋ kɛn ɛ la. Cua gua̱n cua duɔ̱t cua kpak cua gua̱n cua kɔk bi̱i̱ni kɛ cua kɛ naŋ. Mɛ cuɛ cu yiëë bi cukɛ dee lɛ lo̱ŋ kɛ tëë kɛ bɛc mɔni. Gua̱a̱mɔni kɛ ji̱ wä dee kiɛ thop lɛ guur mi dee lɛ wac. Thilɛ gua̱a̱k kä thop. Ni cikɛ thil dee ku rɔ thop. Ɛ gua̱a̱mɔni mi ci nɛy ti thi̱n cua rɔ rɔ lamɛ dɔ̱ŋ cä wä Kuoth Nhial mi nhɔk ɛ yɛ ka ku cuk ɛmɔ. Ci nɛy bi dak ɛ nyal. Mi nhɔk Kuoth kɛ jɛn wɛɛr kɛ jɛn thiaŋ mɔni. Ka can biɛt. Can biɛt. Kɛ kɔn mɛn mi di kɔn mɛn dee dɔ̱ŋ dee raan ni ŋa̱c cieŋ dee ben kɛ jɛ kiɛ cieŋ kɛ dee ben. Ca jiök ni dee wok kɛ cɛ jiök mi dee bi ji̱ dee cie dee. Ca jiök bi yɛn dee ŋa̱c. Cuɛ jiɛn cuɛ wä dhɔr. Wä dhɔr ben jɛ wä. Cɛ rɔ dee mɔ cum cɛ kuɔ. Cɛ jiök ci dɔk ca jiök cɛ kɛ kɛ ni dɔk mi ciɛ dɔk dee. Di yɛ lel di. Cɛ jiök ëë, ca jiök di yɛ ŋa̱c di cɛ wee kualɛ bi thi̱n i̱. Guamɛ ni ji̱ rɛy wä tɔ̱ɔ̱c duëël. Mi rɛy wä tɔ̱ɔ̱c ni ku lo̱c riɛm mi di̱i̱t cuɛ ben kɛ. Mi thɛk dak. Lo̱c riɛm mi di̱i̱t cuɛ ben tɔ̱ɔ̱c nɛy kä ma däbä. Kä gat ɛ tëë ni ta̱a̱ ni tuuc duɔ̱ɔ̱r ɛ tëë ni. Mi cuɛ ben ɛnɛ ɛn cualɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ tɔ̱ɔ̱c cuɛ ni. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci gat ɛ cuɛ cuɛ ni ci rɛy cuɛ dɛ guamɛ. Ɛ riɛm mi lo̱c ni. Kɛ gua̱a̱m cä ki̱i̱r ni cä kabari camɛ. Camɛ ni cä wut. Kɛ luɔ̱ny jɔk ni la duni ca, duni ca. Cä puɔ̱ny kɛ gɛ. Cua ki̱i̱r cɛ jiök ba ɛn a jiök. Ciɛ ni ɛ duun walɛ ni. Ala nɛy ti kɔ̱ŋ guic kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ cä dhɔk ti ɛ jɔ̱ɔ̱r ni. I̱ kamɛ ni garar. Inɔ mi ca thiec ni raan ni ruɔ̱t ɛ cɛ wä cɛ ruɔ̱t. Mi ruɔ̱t ɛ dee ku ŋa̱c yɛn ni kuarɛ cä ben ma jɔ̱ɔ̱r jiɛc kuarɛ. Nɛy ti kɔ̱ŋ cukɛ te kä ɣöö i̱ dɔ̱ŋ ruëëdä. Raan ɛ kam mi ni jɔ̱ɔ̱n ɛ a wa kɔɔrä. Gua̱a̱n ɛ kap ɛ ni a patan. Patan ɛ kap kɛ can ni naak ɛ jɛ. Kä cɛ bɛc. Ci duundɛ cakɛ bɛc pa̱ny la ŋa̱c ni jɛ ɣöö ja̱ ben kɛ ci mi kä puɔ̱ny ci dee kui̱c. Cuɛ tuɔɔk kɛ la ɣɔni. Ni cua wä thɛl cua jiök i̱ cɛ ruɔ̱n ci ben i̱ jiök duɔ̱ɔ̱p yɛn a ben. Cu ma nɛn ya ben Gambɛl cuɛ ben luɔk cuɛ ben a ruɔ̱n. Cuɛ ji̱ luaak kɔ la tuɔɔk kɛ. La ɣöö lo̱c riɛm la bä ba. Gua̱a̱ ni nɛ cu nɛr nɛ mɔ ni cuɛ ti ku ɣöö la naŋ duun wa. Mi cuɛ kɛn ani nɛ ni cuɛ rɔɔdɛ biɛt cɛ rɔɔdɛ cɛ naŋ duun. Mɛ cuɛ tuɔɔk kɛ yam cä kɔn la ni wal cua wä go̱o̱r kä gua̱n ɛ ɣöö biɛ kam yam kɛ kuoth thɛlɛ du. Mani warɛ cieŋ ni mɛ wal cua pi̱t ŋuan jath ni kɛ la ɣöö dun ni kek. Cua wä dak thil mi ca wä kam. Ti däman kuɔl wä kuɛn ti. Ti ba kuɔl a jiök kɛ ji̱ ni wä kɛ cɛy-tan dee ji̱ ŋuɛt cä wee. A ca bi ŋuɛt gua̱n a bä ni kan moc kɛ ya. Ca ni kuɛn kɔ da̱ŋ dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dee wä nyuɔth ni rɔɔdɛ bä. Cɛn wä la dun ni lɛ la pan kɛ pan mi nyun kɔŋ ciɛ pan mi. Gua̱a̱ni cä ben duel wa. Yaŋ wa thiecä ni cua duec thi̱n. Bi duec mi di̱i̱t ni da̱ŋ rɛw. Cua ben cua rɛy di di̱i̱t mɛn ba wi̱c mɛn. Thilɛ raan mi dɔ̱ŋ kualɛ nyuɔ̱r jɛ inak mɛn ni dieth ni kɛ ti riɛl. Duel ta̱a̱ kɛ wal. Wa mɛ cɛ cɔɔc i̱ duel mɛ ci ni mɛ ci ku. Cua mal in cua yɔr i̱ kum cari. Ala nyan ci ni kum cua yɔr i̱ kum. Cua cɔr cua yɔr i̱ cua moc kɛ yɔr. Jɛ naŋ duun la ti ni jɛ. Cua rɔ di bi jɛ. Mɛn pa̱a̱n ni kɛ pay wal kɛ kɛ wi̱c mɛn. Kɛn ku dhɔaarä tëë thi̱n lo̱k ni kuɔn. Kuɔ dee a kuɔn ni dee a kɔn mial. Kɛn kui̱ ni wä dɔ̱ŋ dee a moc kɛ duɔɔk bä duɔɔk gat a tëë ni gua̱a̱ mi ruac. La wä ma bat a ja̱a̱n ni. Ma bat a ja̱a̱n ni. Inɔ ba jiök i̱ ɣöö guuri ja̱a̱n thi̱n. I̱ yɛ ci kulɛ wä dɔ̱ŋ dee gua̱n yɔ̱ɔ̱r i̱ bi wä dɔ̱ŋ dee kɛ rɔɔdiɛn i̱ li̱w. Ca kuɔn i̱ ca kɔn. Ɛn ci gua̱n, ɛn gua̱n, ɛn gua̱n ciaari ciö manɛ rɔɔd. Mɛn tɛn ci nɛ ruac. Ba ti̱i̱ dun la ka̱n. Ko ɛn thɛl cɛ thɛl duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ mi guic ɛ go̱o̱r kɛ ma tëë tëë kɛ. Duɔ̱ɔ̱r ram mi thɛl duɔ̱ɔ̱r la jɛ a lëk. La dhɔɔr ram tëë duɔ̱ɔ̱r. Mëë ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱r mëë nɔk. Kɛ ta̱a̱ cɛ nɔk. Lɛr mi rɔɔdɛ kɛ gua̱a̱m i̱ kɛn ŋa̱t a kulɛ tëë lua̱ŋ i̱. Tëë gurɛ mi te kɔɔrɛ tɛy jɛ duel gɔrɛ yɛ pɛl. Ko yi cɛn ci kɛ jiɛn. Tëë kɛ gal bä ŋuan jɛ gua̱a̱r tëë pɛl wun te baar. Kɛnɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ dee kulɛ ɣɔl lua̱ŋ kɛ lɛr kä jɛ go̱r kɛ ci cɔw kä ci kɛ cuc jiɛn. Ɛn dee dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ la ti kɛ dee thil pekɛ nɛ dee riɛk mac. Ci tëë dee ni da̱ŋ rɛw ci cɔw da̱ŋ rɛw. Dɔ̱ŋ dee la wä ni kä diɔ̱ɔ̱diɛn dɔ̱ŋ bä wä dee guuny bi cɛn ɛnɛ. Bia kulɛ pal kulɛ gaal kulɛ tɔ̱ŋ bikɛ rɔ̱diɛn nɔ. Kä bi juey mani bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɛ go̱o̱r cä thäm mani. Cɛ rɔɔdɛ jɛ kuɔth thäm mi bä lo̱r wa. Bia pal kuɔth dɔ̱ŋ rɔ cɛ lɔ wä nyɔk kuɔth ka̱ŋ la ka̱ŋ. Kuɔth mi jɛ kuɔth dɔ̱ŋ dee jɛ ba rɔɔdɛ jɛ jɛ kuɔth. Kuɔth dɔ̱ŋ cɛn pal cɛn bi buɔth kuɔth dɔ̱ŋ dee wä dɛ bɛ dee bän. Kä gaar bi gua̱a̱m mi cuc ɛn thaap bä jɛ ram mi ti bi kɛ. Kä ci kal ci kuän ci cuc. Jɛ dɔ̱ŋ dee ci yɛ mɔni ci lɔcdɛ tɛth la ɣöö ta̱a̱ puɔ̱n mi tëëk kä kulɛ thil i̱ bia liŋ thi̱n. Amen. La ɣöö bia jɛ la ɣöö tin ti lɔcdɛ kɛn dee lar kɛ pan ti kɛn dee tuɔɔk kɛ tuk. Kä bia pal puɔ̱n kɛ mal ɛn ɛ jiɛ moc kɛ duɔl kɛ ji̱ lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ kɛ duŋ kɛn ɛ moc bä dɔ̱ŋ ci lo̱c riɛm bä dɔ̱ŋ cɛ dee thok. Kɛ cɛ bi thuɔ̱k kɛ ɣöö cɛ ɛ moc kɛ duɔl. Ji̱ ba kɔ ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ. Mi kɛ yɛn ji̱ jiäkni la kɛ yɛn ji̱ Illuminati kɔn cuth kɛ. Kɛn ci kɛ yɛn ji̱ Illuminati kä dɔ̱ŋ bi kɔn cuth kɛ ram dɔ̱ŋ ji̱ kä da̱a̱n kɔn bɛ ciötdä bɛ cu ga̱r piny ɛn ci jal ɛn yɛ lam ya. Dɔ̱ŋ bɛ ɛn ɛ wä ji̱ thi̱n. Ji̱ ci lɔcdɛ tɛth. Babel. Tëëkɛ ram mi jɛ ni derɛ nyam derɛ luäk. Okay. Jɛ ni kua contact. Ɔdɛ contact. Bɛ nyam bɛ luäk. Ɔdɛ nyam contact. Ma ko jɛ ka ni. Cɔl i̱ Nyɛnoor, Mary Nyɛnoor Cieŋ. Ŋa̱cɛ. Ya ŋa̱cɛ. Ciɛ Joshua. Atai kä nɛy ti kɔn te kä live, te kɛ ram mi ci kɔn lɔc thiaŋ kɛ rɔy pay lat nyimandan. Ni ɣöö cɛ lar gɔm tɛ kä live ni ɣöö bɛ tetdɛ bɛ mat kä luɔ̱k nyam mɔ kɛ kui̱ ben. Mɔ nyɛ kɔn in ti nyuur ti bɔ. Jɛn can ni nɛn. Ya, cia bä ba cɛ luɔt thok. Ci ka nɛɛr ɔ. Babal. Okay, okay. Okay, okay. Mi tëëkɛ ram mi dɔ̱diɛn mi te lɔcdɛ go̱o̱r dee nyam mi lo̱k a kuä contact. Ba ciötkun bä kɛ gɔ̱r te yɛn i̱ diaal te cia rɔ lat di bia nyam mi lo̱k. Nyanda Gatkuoth. Mary Nyinor. Kɛ Nyarot Majok Nyuany. Kɛ Nyabuay Yosop. Kɛ Mubarak, Mubarak Paul Gak. Kɛ Nyalam, Nyalam Tɔŋ Yik. Man kuɛn cay. Ciɛ man ka thia̱a̱ŋ bar thɔŋ mi ala thia̱a̱ŋ kɛn kɛ cay ni diɛw jɛ ŋäc kɔn kɔn diɛw. Ma ca kuɛn, ma ca man kuɛn cay ɔ ala ci cay diɛn cɛ gak kɛ gat mi wut gat wut ɛmɔ. Ka ŋɔk gak ka naŋ cian bɛ jɛ lɔ. Kä nyɛn bumɛ lo̱ŋ rɛɛ duɔ̱ɔ̱r rɛɛ duɔ̱ɔ̱r rɛɛ duɔ̱ɔ̱r rɛɛ ka̱n kɛ buɔ̱m. Kä la dee lɛl. Mɛni mëë ci mandiɛn cɛ ben cieŋ ko̱o̱n ɛnɛ ci gua̱ndiɛn min kɛ cɛ jiɛn ca nyamɛ ca gua̱n nyamɛ cɛ mandiɛn cɛ ben kuɛn. Ma mi ci ciaŋ mi ciɛn ɛmɔ mi cɛ ben tuɔɔk ci Kuɔth. Tëë guic ɛ ɣöö nɛnɛ nɛmɛ ɛ cɛytɛn. Cɛytɛn ɛn yak kuɔth man ciɛ Christian. Man ciɛ Christian. Tëë raar. An nyamɛ tɔt ɛmɛ tëë kä ruac ruac ɛ jɛ mɛ ŋäc kɔn ɛ tëë ruac ɛ raar kui̱ Kuoth. Jɛn puɔ̱nydɛ kui̱ Kuoth. Bɛ Kuoth ben jiäk Christian ta̱a̱ puɔl ɛ wanɛ. A jɛn a kuɛl a lar lɛ na dɔl nɛy ti la mɔn lɛ ka dɔl kä nɛy tin kɔn lɛ ɛ biɛn jɛ Illuminati. Kɔn diaal kɔn nɛy diaal a la Christian in tɛmɛ. Tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ tɛmɛ kä ji̱ kɛny ku ben kui̱c ɛmɛn. Tëë ram dee a lar Christian ka kuɔl Illuminati. Tëë ram dee a lar ɛ pɛr a thora. Mɛn yɛ käp, mɛn yɛ käp, mɛn yɛ käp, malɛ kɛ wan. Ŋäc kɔn ɛ cɛ dee mi lɛ lɛ. Kä kɔn ŋäc kɔn ɛ wä nɛnɛ. Kä nɛmɛ. La tuɔɔk kä na. Tuɔɔk ɛ la wä ŋäc banɛ ŋäc ɛ wä nɛnɛ. Kɛn kɛ kɛn wä nɛ cɛ ciaŋ wi̱i̱ wä. Nɔ a wi̱dan cɛ yi̱n jɛ lo̱ŋ kä. Kä kɛn dee tuɔɔk nyam tɔɔt ɛmɛ. Bä story dɛ bä wä kam ciew. Bä ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ŋu tuɔɔk kä jɛ. Kä ji̱n in bɛ buɔ̱n jɛ bɛ jɛ di wä jɛ buɔ̱n jɛ cɛ. Tɔ kui̱c ɛmɔ ɛn yɛ liak cɛ cɛ lɛ ben jakä rɔ mɛ wanɛ mɛ. Kä cɛ ben ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ i̱ wä tuɔɔk. Thank you. Tɛ a kuɔn wut mɛ kɛ riet kɛl banɛ ci kɔc kɔn näk ɛlɔ̱ŋ kä banɛ pal bä. Hallelujah. Hallelujah. Very good. Thank you. La tëëk mi tekɛ päth jɔk lɔcdɛ mi la ɛn ɣöö dee lar ɛn ɣöö ya däk ɛ yɛ tëëk ɛ bär ɛ kɔn. Bɛ lɔc ni cäŋ. La bä ciɛ jɛn ɔ palɛ jɛn ɔ bä cäŋ ni jɔk. Cä wa jɔk ni pay ni wan ba lar. Min jiath rɔɔdɔ ni ni ca lat kɛ cä kɔn pan. La tin ca lat ŋa̱t dee lar ɔ kɛnɛ riɛl ɛ diɛɛdɛ. Kɛnɛ go̱o̱r ja̱a̱n ɛ dee wa lar ɛ wa dee lat kɛnɛ yɛ. Kɔ yɛ ca lat pan. Cɛ rɛ mi lat yɛ kui̱dä la lam yɛ ca lat pan. Ta̱a̱ kɛ nya̱a̱ lat dee ni ruac pan. Riet ɛ bä lar ɛ riet ɛ cär dee riet ɛ ca lar ɛ. Ca ni ca. Ni ca kɔn ɛ jɛ dee ni dee ni. Ni dee ni na dee kui̱ na kui̱ na kui̱ na kui̱ na. Ni ca lar ɛ riet ni ca lar ɛ dee. Jɛn bä thiec ɛ bä. Ala dhɔr a tëë kɛ lam. Ŋu la na bɔr kin ciɛ guar ŋu la di dun ni mɛn kɔ. Ŋu la mi guar. Haleluya. Jɛ la mi guar. Kä wee ci rɔɔdu riɛc kɔ la di bɔr kɔ. Jɛ la ja̱a̱ŋ a cɔɔr mi la jɛ ni tuuri kɔ. Ca ja̱a̱ŋ a jɛ la ti ni tuuri kɔ ci bɔr la. Jɛ bɛ mi bä duɔl la rɔ yɔ mi jiɛk kiɛ guar. Jɛ la jɛ kam. Wi̱i̱ni ti wä yɛn thi̱n ɔ. Wut ɛnan ci duɔl lar i̱ cɔalɛ di ji̱n ji̱ i̱ cɔalɛ Peter Padɔ. Yɔ, ciöt ɛmɛ yɔ di thi̱n ruac jiɛn ca lat Peter Padɔ, ruac ba ca lat Peter Padɔ. Yɔ lat rɔ. Nɛy ti ŋuan ram ɛ dee ŋa̱c ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ni kä jiɛɛkä la nya̱a̱ kiɛ. Ruac jiac rɔ rɔ te dhɔran kɛ lam. Wa tëëk ɛmɛn diɔ̱k. Wa tëëk ɛmɛn diɔ̱k ciɛ kɛ nhiam. La lar kɛ tëëk ram mi la kui̱n kɛ ciɛ gɔlä cɛ kui̱n kɛ ciɛ kiɛn nɛr kɛ. Rɛwdɛ cɛ maar cɛ kuɛn. Nyɔk cɛ däman mi dɔ̱diɛn. Mi ci li̱w cɛ nyɔk kuɛn ciɛ kɛ dɔ̱diɛn cɛ rɛ mi kɛ mɛn ɛ cu dieth kɛ jɛ kɛ la diaal. Min kula lam jɛnɛ ni. Ala cieŋ di̱t ni nyärkɛ. Ala wut ɔ. Ni kä cieŋ nhiam tëë nyiee bi̱i̱. Bä ciötkun gɔ̱r yɛn diaal yɛn i̱ ti ci rɔ lar. La ci cieŋ jɛ lɔ kä. Mɛr Puɔ̱c Luak. James Tut. Tëë bɛ nyam kɛl. Tëë bɛ wut bɛ ŋuan. Ŋuan bä kɛn wut bɛ rɔ kɛ kui̱ mandiɛn. Cɛ rɛ mi di̱t ni ɣän. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi te rɛɛdä. Ala yien cieŋ bɛ jɛ tin ka lat bɛ jɛ lɔŋ duŋ a kɔn tɔŋ duŋ thok. Pec kɛ nɛ pɛn ni gɔr. Ɔ mɛ rɛ kɛ rɔ. Nikɛ gɔn ni dak kɛ nathɛ. Nikɛ yiri diri. Ɛ? Yiri diri. Tëëkɛ ram mi. La nyiri di diaal a tɔ̱ kɛ di ni man di cɛ dhɔra. Aleluya. Yɛn ŋa yɛ. Cɛ rɛ kɛ duŋ nyam bɛ bak piny duŋ nyam bɛ lɔŋ. Duŋ na ŋuanɛ. La ciɛ kɛ nyam mɔ. Ɛ bi ŋun. Ba confirm mi jɛ ni wal ki jɛ ni tiak. Kamɛ ji̱ ta kiɛ bi ŋun. Ɛ cɛ rɔ bi jak kɛ tɛ. Bala mɛ cɛ liwä. Ɛn cä kuën cä tok. Cä kuën ɛ kɛ diɔ̱k. Cä di cä kuën ɛ ba. Yɛ tiɛŋ ɛ bä. La tiɛŋ bä lɔ nyɔk cɛ jak daa ruac a päl a latdɛ. La jɔc ciɛ dee ruën nyal bä ta̱a̱ dɔ̱ŋ lɔrä ni kɛ kuath dhar. Ni kɛ mi ni ni̱i̱m. Jɛn ɛ warɛ cɛ di̱k lɔ ma ta̱a̱ run wä la tɛɛr. Ti cɛ duŋ ɔ duŋ wal. Ɛ kual a gɔr kɛ duŋ ri. Ɛ guam ɔ kɛ na ciɛ kɛ guam bɛr mɔ. Ɛ tam ni na ran ni yi kɛ ŋɔ Peter ɛ ti ci ra. Duel kɔm mani duel kɔrɔ. Ɛn mɛ cä kuɛnä kɛ ciek kɛ nhiam. Riet mɔ kan mɛ liɛm mi ci nyaar wet ɛn la lo̱k ni jɛ. Ca lo̱k kɛ jam mi cɛ wet. Mi ca lar a mi cäŋ cäŋ dee lar tɛ dee lar ni mi naan ŋɔ cäŋ dee lar ni kop kɛ liw. Dee rar kulɔ ŋa̱c i̱ lo̱k ɔnɛ i̱ lo̱k ɔnɛ. But ɛ tɛ mi tɔt mi bi kuany kɛ ɔ bi ɣöö i̱ nyaarɛ ti kuɔk kɛ dee. But cɛ wä ca mi kɛn ɛ wut ɛ wä. Ɛ tuɔk kuany kɛ yi̱ tɛm cɛ lɛ ki̱n la naŋ di ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ca yɛ go̱r. Ca lo̱k. Ca jɛ ca mi kuɛn ɛ ram mi go̱r. Ni mi pɛn go̱r dɔ̱ŋ kɔ biɛ go̱r go̱r. Ca jɛ wä dee go̱r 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 go̱r. Ca cu pɛn. Ci nɛy rɔ jɛ kɛ jɔw ɛn mi naan rɔ jɛ duk. Ci nɛy wä cä. Ci nɛy gua̱a̱th ci mat ci nyal ci ruet. Ci nyal rɔ kual kɛ wun mi dɔ̱ŋ. I̱ jɛ rɔ nɔk kɛ kɛn rɔ nɔk cɛ rɔ kual kɛ guɔ̱ɔ̱rɔ. Cɛ cu palä. Cɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r guɔ̱ɔ̱rɔ. Ɛ jɛ ri̱th ɛn nɔmɔ. Mi ca ruet kä cɛ nɔk cɛ kɛ dee ci jiök. Ci ŋa̱n cɛ bi. Cɛ cu wä cɛ cu pɛn wä jɛ ŋa̱rä. Ɛ tɛmɛ mi cä wä ben kuɛn kɛ kuɛn in dɔ̱diɛn ni. Cäŋ. Dhɔaar kuɛn in na thiek cä ben kuɛn in kuɛn cäŋ. Nyam tɔɔt mi diɛɛl ni. Bɛ jɛ bɛ ro̱o̱l muc wanɛ mɛ. Ca jal lɔ thiat dee wä ca jal lɔ. Ca kuɛn ca lɔ dee mɛ in wä jɔk cä jal lɔ kan kuɛn nyuur in lɔ in cä jɛ wä cɛ wä in. Ca lɔ jɛ cä jɛ kuɛn. Bi kɔn loc kini rɔ pal. Ci gua̱n a lo̱k. Ca dɔ̱ŋ dhɔr yɛ kɛn kuän ci nyɔn. Mi kɔn nyuur ɛn kɛ ruat yɛ kɔn nyiee maar kɛ ka jak di kuän ŋu la nyɔn kɛ. Kä li̱w gaat kun ŋu. Nyiee maar di rɔ kɔn na na. Ci rɔ kɔn wan ŋu mëë da. Tɛmɛ mɛ li̱w gaat kɔ. Jɛn ɛn ŋu kan a kirɛ. Ŋu la na kirɛ. Kan a lak kɛ gua̱a̱. Yɛn mi cia bi nyuur yɛn ka kä diaal bia wä ni cäŋ. Ni cɛ jɔl mi ni kä mal ɔ. Ci raan mi te ciek ci raan mi te kat ni mi di di tɔn. Ci wä jiɛn ci wä wi̱i̱ ba wä kɛ kiɛrɛ wa kirɛ. Ɛn cä yaŋ yɛ kɛ tɔdɛ ala yɛ kɛ tɔn la yaŋ yaŋ. Ka wä tɛ ku ji̱ la wä dɔ. Kä ram mi ji̱ yaŋ yɛ kɛ tɔn. Kɛ mɛ nɔmɔ wä kan ŋa̱t kɛ lak ba cɔl i̱ di̱t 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 ni kɛ. Di̱t kɛ ba ruac dɔ̱ŋ bɛ kol ɛ cɛ bɛ kuɛn bɛ bä ba dɔ̱ŋ bɛ kol ɛ kɛ nyam bɛ dap bɛ tɛ̈ dap bɛ tɛ̈. Ni ti a gua di ka gɔr ni ti. Ni ca kol ɛ ba ka ni duɔl kɛ damar mɛ. Damar mɛ jiö mɛ na. Bɛ dap gua lak gua lak. Kä jiö ŋu wä ma. Ni cɛ wä ni ca lɛ duɔl kɛ lak gua lak. Ca liŋ ni dan kä maar, maar kä ni ni ca lɛ ma dee kiɛ. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p tɛm ku la gua̱a̱. Ca wä tɛm la kɛ jɛn, cɛ mi li thi̱n, jɛn pal a wä thɛl a dee. Ca wä cɛ mi li thi̱n bä jiɛn. Cɛ mi li la duelɛ, la kɛ. Cɛ pa kɛ gak. Pal a wä dee duel a tɔ, ca jɛ cɛ tɔ. Nyɛ maar bi jɛ jɛn a. Bɛ ca lar ma lar, ca lar ma lar. Cɛ duel kɛ diaal a jɛ lar. Cɛ wä duel kuɔth, cɛ na wä thek kɛ dɔ̱ŋ dee duel ca jɛ lɔr. Kɛ gur kan la ba kulɛ jɔw ji̱ cia wɛ. Ba cu di̱t rɔ, cu di̱t rɔ ya ba mɛ moc ɛ ciɛk. Ba mɛ moc ɛ ciɛk, kä gaat tek kɛ tek. Jɛn tɛk duɔ̱n bo̱r nɔmɔ. Cua lat kɛ lat di̱t ni. Ji̱ duel kuɔth ni mɛ ba lɛ nɛ. Ca jɛ kurɛ jɛ ba mɛ jaŋ kɛ jɛ. Kä ba yam ba mɛ jɛ kui̱c cuɛ jɛ kiɛ ca. Ca jɛ mɛ rɔ lɛ nɛ. Ca rɔ lɛ kɛ yam. Ka lɛl inɛnɛ, la lɛl ithin. Cua kul miak thin kɛ tetdä da̱rä wunɛ. Kä yaŋ la yaŋ ɛn. Kɛ wä piny nɛnɛ ci yaŋ mɔ ci liw. Bakädɛ. Ka kual, kual kɛ nyaal. Bakädɛ la bakä mɛ la nuɔr jal la lɛ kɛ ruɔl. Kiɛ bakä. Ka kual kɛ nyaal mɛ kula ciɛ dɛ tɛ. Ɛ dee pal a nyal ɔ, ca lut ɛ lat ɛ gɔaa. Tëë dee cu diɛɛr, kɛnɛ ca jɛn, cu maar. Gal maar mɔ ŋäc ci piny ba. Ala bak dee min lat ɛ ŋɔak ɛ thiaŋ kun a run ɔ. Cua wä cɔl. Ca ben ciɛ luɔk, ca wä mɛ ci lɛl ɛ jiaŋ. Banɛ lɛ jɛn dieth mɔ, jɛn dieth ni, jɛn kuɛn mɔɔrɔ. Jɛn kuɛn mal, jɛn kuɛn mal nyet diaal. Mi la kɛ jɛ ci dee rɛ jɔɔ. Ɛ jɛn ɛ problem. Ɛ wä thɛl riɛm. Ɛ tɛmɛ, dämaarɛ mɔ tëë kɛ mɛn ti tɔk kɛ mɛn bärɔw. Ɛ kɛn ciɛ kɛn ti cäŋ mɛn tɛ. Ala, cuɛ kuɛn ɛ kuɛn ɛ nhiam. Cä li̱w, cä li̱w a kɔc. Kuɛn a kɔn ti ben kɛ kuɛn thar pa̱a̱m. Kuɛn a rɛw rɛw kuɛn da̱ŋ wec kuɛn da̱ŋ ŋuan. Ben kɛ kuɛn thar pa̱a̱m. Ti la wä kuɛn ni cieŋ wä te ni cɔalɛ. Ba duec duec di cɛn wa. Yɔ wee ci problem ma wi̱n a wä ba cɔl. Ba ji̱ wä la rɛw rɛw dan na. Wee ci gak duel gak duel ci dɛr ma wä ra cɔl. Ala ji̱n ji̱ duel kɔc bikɛ cɔl. Kä man. Jathin kä maar cɛ thi̱n. Man nyiet.